Кхиберш хьан чу болуш, Дала мукъ лахь, хьан гуш суртаца дукхахболу спикерш гуш бу суна. Кхиберш хьан чу болуш, иншаллахӀ, дӀадуьйладала мегар ду вай. Вала хийташ. Дика хир ду, иншаллахӀ, дӀайолае. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Таханлера эфир вай оцу гӀазкхийн ФСБ-но вайна тӀехӀоттийна йолу кхин цхьа структура, кхин цхьа орган, вайна тӀехь олалла дан, вай оцу олалле дига, вай динан кхетам хила иза, къоман кхетам хила иза, иза шайн куьйга кӀел эца, цара беш болу болх хьабоьллуш, вай цунах лардалархьама, вайна уьш муьлш бу довзархьама хьур ю вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха оха чохь тахана дин агӀор спикерш бу вай, тӀаккха царна юкъера хӀума девзаш берш бу вай, тӀаккха истори агӀор къамел дийр дерг ду, массо а агӀор иза, шадерг иза хьадостур долуш, шадерг и хьа а даьстина, вай кхетар долуш, вайна девзар долуш. ТӀаккха вистхила йиш йоцуш, шена дош ала лууш верг, цуьнга бот, система бот тӀе язъян йиш хир ю цуьнан, шена дӀаала лууш дерг, шена цхьа шен аргумент хилахь, иза а вай дуьйцучунца догӀуш доцуш, цхьа шен кхетам болуш хӀума хилахь, вай хьайоьшур ю, жоп лур ду, вай хене хьаьжжина, Дала мукъ лахь. Вуьшта вистхила йиш верг шен куьг айдина, Дала мукъ лахь, хӀара основной дерг дӀадаьлчи, тӀаккха я цхьа дӀайоьдуш цхьа пункт хуьлу вай, цу юкъе шена цхьа тӀетоха хӀума дерг, Дала мукъ лахь, цигахь вистхила аьтто хилар бу вай. ТӀаккха и куьйгаш хьал Ансар, дӀа вайна ван а. Телефон туьйра мех цунна цуьнга, дӀахаьттачух тера цо. Телефон ца тоьхнера, хьийзаш лаьцна связь. Дика хезаш вуй сайн? Ву. И шайн канал хӀума рекламировать де, куьйгаш айбаш беш вуй, бист хир боцуш, цаьрга дехар дара, иза ца ийдар, тӀаккха шайн нормально йолу канал тӀера чу а довлий, шайн ала делахь ала а олуш, ладогӀа делахь ла а дугӀуш, дистхилар. Шу каналаш дика хила а тарло, пайда бохьуш хила а тарло, амма и шадерг проверить дан, иза иштта ду дац хьежа а вай хан яц, вай аьтто бац, вай и лело хӀумма а йиш яц тахана окху эфирехь дац, вай дӀахьош йолу эфирехь. ТӀаккха, иншаллахӀ, вай и таханлера оцу Нохчийчохь, эр ду-кх вай, Нохчийчохь, вуьшта оцу Россияхь муфтият бохуш долу хӀума. Иза баккъала а дон бусулба динца йогӀуш ю я яц? Бусулба дин дӀахьоьхуш ю нахана, дине кхойкхуш ю я яц? Вуьшта цо тахана нахана юкъахь болу сингаттам, нахана юкъахь болу Ӏовжам, цунна леррина церан передача хуьлу иза, церан беш болу болх хуьлу иза, иштта ю я яц аьлла, иншаллахӀ, шена муха го дуьйцуш дуьххьара, иншаллахӀ, Сайд-Ӏели вистхилийтур ву вай. Сайд-Ӏели, вистхила вай. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Делахь, динан урхалла дӀахьош болу нах пачхьалкх чохь а, уьш муххале нехан динан сагатдеш, нах дине кхойкхуш, Делан дин даржадеш, Дела цхьаъ варе кхойкхуш, динах вухуш долу хӀуманашах нах ларбеш, уьш цунах юхатухуш, къиношах нах юхатухуш, нахана юкъахьа даьржина долу, яьржина йолу боьхалла, цунах нах ларбеш, нахана юкъахь болуш болу лазамаш буьйцуш, нехан дегнаш сагатдеш долу хӀума иза хьахдеш, нахаца Ӏеба еш бара-кх уьш. Наха церан уггар хьалха церан хила езаш йолу Ӏалашо хӀун яра, Дала Къуръан чохь хьахийна йолу дин урхалла карахь йолуш болу нах буй, церан Ӏалашо хӀун хила езаш ю? الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله аьлла-кх Дала цу нахах. Делан дин дӀакхачош берш бу уьш, Делан дин, Дала вахьдорсийна долу жайнеш дӀакхачош бу уьш, цунах кхера а кхераш, Делах кхера а кхераш. Кремлах кхера а кхераш кхачош бац уьш, Делах кхера а кхераш кхачош бу. ولا يخشون أحدا إلا الله, Дала цундела тӀечӀагӀдеш боху, Дела воцчух кхечух цхьанна хӀуманах кхераш бац уьш. Я нахах кхераш бац уьш, я мостагӀах кхераш бац уьш, я шайн къеллах кхераш бац уьш, я наха шайн цхьаъ аларх кхераш бац уьш, وكفى بالله حسيبا. И цундела, вайн ма-хаъара, цара Дала вайн вахьдорсийна жайна ду, ворхӀ стигалан тӀера вахьдорсийна жайна ду нахе дӀакхачаде аьлла. Делан къамел ду иза, Делан калам ду иза. Ткъа вай коьрта Ӏалашо хӀун ю, и дӀакхачадар ю. Дин урхалла тӀехь лаьтташ болчу нехан хила езаш ю иза. Амма уьш дӀакхачош буй, Делан калам дуй цара дӀакхачош дерг? Я Кремльца вахьдорсийна приказ ду цара дӀакхачош дерг? Тахана билгал ма дай иза. Цундела тахана Дала шайна тӀедорсийна хила долу аманат, لتبيننه للناس ولا تكتمونه аьлла, АллахӀ Дала ша дош дехкинера, дин урхаллах болуш болу, шул хьал дӀабахана хила болчу нахера. Ша цаьрга даккхане дош ма дехкинера, аша кхаччане дӀакхачор ма ду аьлла. Нахера дӀа а хьулдийр ма дац аша аьлла. Нахах къайла а кхуьйхьур ма дац аша аьлла, бакъдерг. Амма فنبذوه وراء ظهورهم боху АллахӀ Дала. Шайн букъа тӀехьа дӀакхуьссина дӀадахийтира цара иза. И дайдина боху ду иза. КӀеззиг болуш болу мах, Дала мах а хьахбина цу чохь. КӀеззиг болуш болу мехах шайн букъа тӀехьа дӀакхуьсси цара иза. Букъ тоьхна боху ду иза. Букъ туьйхи цара Дала ша дехкина хила долу дашах, дашан букъ тоьхна, и дӀа а кхуьссина, уьш юха а бевлла, дохи цара шайн аманат боху АллахӀ Дала. Къуръан чу хьахбина бу уьш. Шика пекках борк белла берш бу уьш. И шика пекках боркла дукхачу хьолахьа и борклаш болу дайна АллахӀ Дала хьахдина и бахьана дуй. Иза уьш борклаш бу аьлла. Цундела тахана вайн гуш дерг хӀун ду? Нахаца мел бала болуш бу, масалан, дин урхалла ю аьлла, хьалха яьлла, цӀахь йолуш йолу, масалан, орган. Мел бала болуш бу уьш, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца, нехан лазамашца, нехан хаттаршца, нахана юкъахь лелаш йолу кхелланашца, мел бала болуш, мелла нахана орц бевлла уьш, масалан, кхелаш юкъахь, масалан, нехан лазамаш луьсташ, церан гӀуллакхе хьожуш, церан бохам луьсташ, я царна гӀо деш, я дин дуьйцур дац вай, дин дӀакхачор дуьйцур дац вай. Иза, и ша мел дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, леладина ду иза. Дин цо дӀакхачош хилла, къоман цо сагатдеш хилла, нехан лазамашца иза Ӏаш хилла, нахана юкъахь лелаш дерг цо дуьйцуш хилла. А тахана иза гуш дуй вайн цаьрга аьлча? Иза гуш доций, муьлхха волуш волу Нохчийчу, Нохчийчу Ӏаш валахь иза, я аренца Ӏаш валахь иза, цара и Ӏалашо кхочушъеш йоций гуш ду. Церан Ӏалашо хӀун ю? Церан Ӏалашо оцу низамо бохург дан, оцу низамо вахьдорсийна дерг кхочушдан, иза чӀагӀдан, иза дӀататта. Ткъа цундела и ша цара беш болу болх цӀенна аьлла, Кремль чуьра дӀадохуш долу приказ, иза чекхдаккха, церан болх базбан, царна дуьхьал дохуш долу хӀума сацдан, и Ӏалашо ю церан, и Ӏалашо ю, и Ӏалашо билгала ю. Цундела уьш шаьш а хууш а бу, шаьш муьлхачу тобанна юкъахь бу, шаьш лелош дерг хӀун ду хууш а бу. ТӀаккха иза массо а хенахь ма-хиллара, Ӏедалла церан амар кхочушдеш, цара аьлларг чекхдоккхуш, иза нахана, и нах латтабеш, и муха дийцча а вайна ма хаьара, и дин урхаллехь болуш болу нах, хӀора кӀирнахь адамаца зӀенехь ма бу уьш, мел кӀезга а царна лаахь а ца лаахь, царна шайна лаахь а ца лаахь, оцу кӀирнахь цхьа Ӏоза мукъане нахаца вовшахкхета безаш бу-кх уьш. ТӀаккха иза Ӏедална а ма хаьа иза. Цундела оцу Ӏедало шен болх чекхбоккху-кх цаьрга олу. Уьш церан яц шуна Ӏалашо, рузбан дийнахь нахана дин дӀакхачадан. Иза цу Нохчийчохь Ӏаш волу мел волу сагана а хаьа шуна. Тахана дӀо цхьана гӀазот ду бохуш, кхидерг ду бохуш, цхьа адаман сагатдеш, массарна а девзаш долу. И цара дуьйцуш, хьан дуьйцуш лаьттача, массарна а цара дуьйцуш дерг харц дерг дуй хууш, хӀуманаш дуьйцуш Ӏаш бу уьш тахана. И шайн Ӏелано аьлларг чекхдаккхархьама. Цундела царна шайна а хаьа, шаьш муьлхачу могӀарехь бу. ТӀаккха оцу нохчийн къоманна а хаьа, алхьамдулиллахӀ, и хаьа, и вайн билгал а ду тахана, оцу нохчийн къоманна а хаьа, и нах герз кера а лаьцна лелаш йолу, оцу хӀуманашел суьрка а оьшуш боций, оцу Ӏедал хьалха беш болу балхана тӀехь. Кремлера хьан хилар иза элира-кх ахь, Ӏали, Сайд-Ӏали. И Кремлера хьан хилар, и шадерг цаьргара хьадохуш хилар ду. ХӀинца хьо тарих чу хьаьжча, нохчийн къоман истори хьаьжча, Муслим. Масала, и Нохчийчохь и мохк дӀалаьцна болу нах, церан, цара и муфтият бохуш долу хӀума оцу къоман юккъе деана, цу белхалой и къоман юккъе беана, цу хенахь дуьйна уьш хӀун лелош хилла уьш, масала, хӀинца керла хӀума ду иза, я хьалхе дуьйна хьадохуш хӀума ду иза, цу хенахь хилла молланаш, масала, оцу муфтият чу бохуш хилла бу бохуш берш. Я цара дуьйна кхоьллина йолу и муфтияташ, цара вайна цхьа дика дахьаш хилла те и, я вай Ӏехош хилла те цу хенахь, хӀинца а цунах лаца яла, Муслим. Ансар, ас тӀаккха и мелла исторический экскурс йо ас, хӀунда аьлча иза чӀогӀа довза дезаш ду, и муфтият бохуш долу хӀума Россехь хӀинца. Оцу Сайд-Ӏелас масал далира-кх, и бусалба динехь и муха хила дезаш ду, хьан Россехь йолу муфтият, иза муха йина ю, цунна орамаш мичара ду, и мичара хьадохьуш хӀума ду, тӀаккха и цунна Ӏалашо хӀун ю, задача хӀун ю цу муфтиятехь. Цундела иштта цхьа бегла экскурс йо ас, вежарий, хӀума вайна кхетийта ца хуьлу, ци традиционный ислам бохуш дерг, российский муфтият бохуш дерг, и хӀун бохург ду аьлла. ХӀинца, масала, 16 веке юхадахча, и Иван Грозный вайн массарна вуьйцуш вевзаш ву, цуьнан да ву Василий. Вот цуьнан ден тӀера дӀадолуш ду, и московский государство юй, хӀара гӀазкхий, оьрсийн пачхьалкх эр ду-кх вай, иза бусалба нахана бале ялар. И муха дӀадолуш ду, цуьнан ден тӀера дӀадолуш ду уьш, эцу Казанский хин йолу ханство юй, цаьрца тӀемаш дӀахуш. ТӀаккха и Казанский ханство цул хьалха хилла Волжский Булгари хилла ю, примерно эцу районашкахь, ца гӀо, в глубине сегодняшней России хуьлуш ю шуна, вежарий. И Волжский Булгари, иза кхин аббасидский халифат йолчу хенахь, иман диллина, аббасидский халифат царна шен юкъаметтигаш йолуш, то есть халифанца ван аббасидашна муьтӀахь болуш хилла бу уьш, 10 веке дуьйна дахь иман диллина бу уьш. То есть хӀокху территории России 10 векехь в глубине хӀинца хӀара тахана йолу и Башкортостанний, хӀара Казахстанний, хӀун ю Казахстан, значит, Татарстанний, цу меттигашкахь хилла ю-кх и Волжский Булгари. Уьш цу хенахь дуьйна дахь бусалба динехь чӀагӀъелла дӀахӀоьттина пачхьалкх хир ю, иза хӀаллакйина монголаш чу баьхкинчу хенахь. Со хӀун ала гӀерташ, уьш орамашкахь дуьйна дахь бусалбанех латташ ду хӀара, вай коьрта чу хьалаца дезаш дерг хӀун ду, и тахана эцу карти тӀе хьаьжча, эцу Казанера, эцу Астрахане кхаччалц, эцу хи царна вахьа йогӀуш йолу республикаш или территориш эр ду-кх вай. Уьш бусалбанех латташ хилла ду уьш. ТӀаккха уьш бусалбанегара хьадаккха болабелла, эцу Иван Грозный да ву, и цул тӀаьхьа и Иван Грозный ву, вайн ма-хаъара, Казань йоккхуш, цул тӀаьхьа Астрахане хьан чу гӀортабелла, и 16 веке дӀадоладелла долу хӀума, и 17 векехь уже башкираш хӀаллакбан болийна цара. Иза башкираш а царна къарцалуш дукха лийтина бу царехь, и бусалба нах, иман диллина хилла бу башкираш а. И 17, 18 векехь, эцу бӀешарахь эр ду-кх вай, и башкираш латар тӀехь уьш кхин къарра а ца белла. Кхин царна дан дан хӀума а ца, хӀинца 18 век вай дуьйцуш хуьлу вай, масала, хӀинца начале 18 века онда восстаниш хилла ю Башкирехь. Именно христианизация ю, вежарий. Уьш цу башкиршан, татаршан тӀера дӀайолийна ю цара. Масала, хӀара муфтият дийца волавелча, уьш цкъа нуьцкъала хьа завоевать дина цара, цул тӀаьхьа уьш керст бан ма бези цара, и керст бан гӀерташ, середина 17 века активно болх лелийна бу-кх цара, цу Россица ца гӀой. Цу хенахь дуьйна дӀа. ТӀаккха эцу бӀешарахь уьш кхин шайх христианизировать ца балбелча, и уже к 18 веку, хӀинца, масала, эцу начале 18 века, эцу Башкирехь юхане гӀаттамаш хуьлуш, уьш царех дуьхьал летачу хенахь восстаниш еш. И вайна хууш ду-кх, эцу Башкирера хӀокху Кавказе цхьацца кхаьчна хилла цу хенахь вежарий. И 1708 год ду-кх. И 11 шо ду шуна Пётр Первый кху Кавказе вара. Цу хенахь нохчаша хьала а гӀойтина, эцу башкирша царна как бы поддерживать деш, эцу Кизлярехь хилла йолу Терский крепость ю, тахана йолу Ханкала санна, цхьана бӀешарахь лаьтташ хилла, 30 эзар население йолуш. Нохчий, гӀумакхий цхьаьна а кхетта, и крепость йоха а еш, то есть иштта дакъа лоцуш, летташ хилла бу уьш. И получается, где-то к концу 18 века, иштта на протяжении всего 18 века и башкирш летта бу царех, къар ца луш, цу гӀазкхашна восстаниш еш, юх-юха, в начале, в середине, в конце. ТӀаккха вай Кавказехь, вай Шайх Мансур юкъа волуш, и 1785 год олуш ду-кх вайн ма-хаъара. Цу кхаа шарахь, цу Шайх Мансуро и латар дӀагӀуш цу Россица, и 1788 год ду-кх олуш дерг ца гӀой. И хӀинца тахана йолу Башкири юй, цу территори тӀехь хьайиллина-кх цара муфтият. И Екатерина Вторая юй, цо заложить дина ю-кх вайн тахана йойуш йолу и российский муфтият бохуш ерг. И Екатерина Вторая и мел боьха Ӏеса лелаш, цхьа олуш там бацахь кхахьпал долуш йойуш ю-кх дуьненахь, цо заложить дина ю-кх российский муфтият. Шен Ӏалашо, хӀун Ӏалашо ю аса объяснить дина, кхин нуьцкъала шайга ца лаца, и башкирш, татарш къар ца белча, дӀа Кавказехь уже лата болабелча, и молларчий шаьш кхиа беш шайна муьтӀахь хӀиттор бу аьлла, и орам иштта бу-кх цуьнан, Ансар, вай хьажа доладелча. Ца гӀой, цигара дуьйна дӀа дӀайолуш ю-кх и муфтият. ХӀинца и орам иштта хилар хӀинца, масала, хӀинца вайна хаьа-кх вай муьлхха хьалха ваьлла стаг цхьа оцу гӀазкхех дӀакъаста, я цуьнах мохк кӀелхьарбаккха, я цуьнах мохк хьабаста, я царна дуьхьал тӀом бан динца хуьлу иза, я Ӏилманца хуьлу иза цхьаъ дӀаволавелчи, обязательно цхьа ван вогӀий, цхьа кхин молла а волий вай къаьмнаш юккъехь, цхьа кхин имам а волий, оцу гӀазкхашна кӀел вай кхуьйкхуш, хӀан-хӀа, хӀара ду ша дерг, хӀокху тӀе ваха везаш ву, хӀара ца дича йиш хир яц бохуш. Вайна юкъера нах бовлар, и цара заложить дина хӀума ду-кх иза, дац, хьалхе дуьйна цара и тахана хӀинца, масала, ван веана цхьана гӀазкхичо дуьйна, хьуна тӀехь цхьа олалла дан ваьлчи, ахь дуьхьало йо, ахь хьан къомах волчу дин девзаш ву бохуш волу цхьаъ хьа а веана, цо цхьа къамел дан волавелчи, цуьнах Ӏехало-кх, иштта хьадеана ду-кх иза. ТӀаккха кхидӀа цхьа жиммал ахь хьадиллича, именно и момент яц, Муслим. Ансар, хӀинца и ахь ма-алларе дуй, масала, хӀинца Шайх Мансур хьахош соьцар-кх вай, тӀаккха и Шайх Мансури Ӏалашо вай масийттаза юха-юха дийцина ду кхузахь, именно и шаркъ дӀахӀоттор хилла, и уже Ӏедал, власть эр ду-кх вай, Аллахьи дош дӀахӀоттош, хьукум Аллахь деш царна хир долуш. ХӀинца, масала, и Ӏадатехь долу хӀумаш юккъера дӀадаха деза аьлла, шариатский движение санна лоруш ю-кх, именно шаркъ кхелаш тӀехь, къахьегар тӀехь. ТӀаккха иза хӀинца и гӀебартой бу уьш, цу хенахь и нисса цига дӀавахана хан а ма ю, и 88-й год, да, ца гӀой. И гӀебартошна юккъахь Исхьакъ Абуков, шайх Исхьакъ Абуков аьлла гӀебарто хилла ву, Ӏилма долуш хилла а ву, Ӏилма Ӏамийна стаг хилла а ву, гӀебартошна юккъахь. ТӀаккха цигахь и шариатский движение дӀайолаелла ю цай, и с конца 18 на 19 век эр ду-кх вай, иштта хьадогӀуш дуй. ЧӀогӀа тӀеӀаткъам цу шайхо бина, цу ГӀебартлахь бина, Карачаина а бина. ТӀаккха эццехь и гӀаскхи кхета болабелла, что и молларчий хӀинца и цара дуьйцуш хуьлу-кх, 1807 годехь нохчий гӀебартлой вовшах латийта лууш хилла уьш, царна чучча бахийтина, гӀелбалийта ца гӀо шайн основной цхьа дуьхьало еш, бале бевлла шайн. ТӀаккха шайн донесенешкахь, документашкахь дуьйцуш хуьлу цара, именно и Ӏеламнаха цай молларчаш ца латийта уьш вовшийн ца гӀо, вай цхьа бусалба нах ду, вай цхьаъ ду бохуша, и молларчий иштта а шайн бале бевлий кхетта, цул тӀаьхьа и Кавказехь и шайн молларчий шайна беза уже аьлла ца гӀо, и болх дӀаболийна бу цара, ахь ма-аллара, иза вайн билггал къаьстина Ермолов пачхьалкхехь, Ермолов, то есть и Кавказе хьагӀортавеллачу хенахь, вайна гуш ду, и масала, аксакайский школа олу цунах, и мелла на равнинехь хилла берш, уьш а более уже цхьа пророссийский санна къамелаш дан буьйлабелла бу, тӀаккха цхьаберш эцу ермоловцашна уже цхьаьний цхьаьна а кхеташ, тӀом бан ца беза, латта ца деза бохуш, ткъа даже цу хенахь донесенешкахь дуьйцуш ду, цхьаъ татарера молларчий хьабалош хилла Ермолов заманахь. ХӀинца и тахана дуьйцуш ерг дуьйцуш хилла-кх цара цу хенахь, эрна ду, туьйлар боцу тӀом ма бе бохуш санна эр ду-кх вай. То есть иза и шайн Татарстанехь уже хьалакхиънарш буй цигахь, и шайн муфтияташкахь, и нах цу хенахь Ермоловара хьа а балош, ну, и цунах гӀуллакх ца хилора олу цара, типа, и нохчий всё равно и цайнаг тӀе ца лацара, и изнутри как бы хӀума оьшуш бара-кх уьш, и нохчий буй, я кавказаш буй шайна тӀеберзабан. Ткъа нохчий царна, и иштта молларчий царна ца нисбелла, во время этой активной Кавказской войны эр ду-кх вай. Царна уже и Кавказ тӀом дӀабаьлча санна лер ду-кх вай, Нохчийчохь и дӀабаьлча нах. Масала, и 1864 годехь уже цхьа билггал къаьсташ хуьлу вайна, Нохчийчохь болу цхьаболу молларчий уже гӀаскхашна луъург деш хуьлу, цара бохург кхочуш, чекхдоккхуш хуьлу. То есть уже шайна кхиънера-кх цара, уже как муфтият санна система Нохчийчохь дӀахӀотта йолийна санна лара мегар ду-кх. ХӀинца и тахана болу, цӀахь болчарна, и Кунта-Хьаьжин исламский как бы центр йиллина бохучарна, царна ладугӀуш уьш балахь, цу хенахь болу молларчий цӀераш царний, фамилиш царний хьабийца бу уьш, пхиъ ву уьш, и донесенеш язош, и Кунта-Хьаьжин как бы мотт бетташ, и гӀаскхи Ӏедална ца хуьлу, и бохург царна луъург дан а дина, и цул тӀаьхьа уьш награждать бина, тахана ма-барра гӀаскхаша награждать бу, тахана муфтият, иштта цу Нохчийчохь награждать беш, уже иштта цу хенахь дуьйна дахь, вай цхьа физически завоевать динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа уже ментально олий, шайна муьтӀахь хилийта, вайна юкъахь и муфтият система я йолийна цара, царна уже молларчий бохкалуш карба болийна. ТӀаккха и тахана вайна гуш долу, вай къомехь долу хӀума дуй и? Вай нохчий балахь, башкираш балахь, татараш, бусалба долу къаьмнаш дуй цу Кавказехь дерш. Уьш и санна молларчаш, и санна муфтиято Турцина дӀа а буьйш, дуьхьал летийтина бу. То есть бусалба наха и Турци, и муха пачхьалкх хилахь, и дуьйцуш дац вай, но цу хенахь бусалбанийн умматан коьртехь лаьтташ пачхьалкх хир ю. Получается, хӀара бусалба къаьмнаша эцу муфтиятца эгӀа а деш, цу османи пачхьалкхехь лета а летича, и османи пачхьалкх, и бусалбанех как бы хьалхаяьлла хилла йолу пачхьалкх, цу муфтиято бина болх царний, хӀо бусалбанех куьйга царний йохийна ю. ТӀаккха вайн 20 векашкахь дегга а вайн гина, и тахана йолу, масала, и Кадыров Ахьмад а, и мичахь деш вара, и до Ташкентехь цхьана 70-х, 80-х годах кхоьллина хилла йолу институт а, и совет Ӏедало, и уже шеца на службу кхиош, дӀахӀиттош, хьадалош хӀума ду-кх уьш, цхьа вековой дуй эцу муфтияте царний дерг дуй, Ансар. Иштта хьагуш ду-кх вайн исторически цара, и традиционный ислам олучунахь вай кхета дезаш ду-кх Путино вахана дуьйцучунахь. Цара дуьйцуш дерг и ислам ду-кх Екатерино, Ермолово, Николаяра бусалба нах хӀаллакбеш, шайна муьтӀахь беш, шайна бохкабелларш буй, вот и ислам диканиг ду, и традиционный ду аьлла ца хуьлу. И тахана иза дӀакхоьхьуш бу уьш, и тахана йолу муфтията, цунна орамаш и бу-кх, и российский муфти аьлча. Цунна Ӏалашо и ю-кх вайн ма-гарра исторически, Ансар. И ду-кх цунна Ӏалашо цуьнгара. АллахӀ реза хуьлда хьуна. ХӀокху Муслимас дийцинчунна тӀетоха цхьанне хӀума делахь, дистхила йиш ю шуна. Иза, хӀинца, вистхила. Вистхилаш вацара. ХӀинца, вай тӀаьххьара 20 шо хьалаьцча, дац, масала, тӀаьххьара 20 шо хьалаьцчий, шу хьалха хилларш зулам нах дара, шу шайтӀанаш дара, шу ваххабисташ дара, шу къоман бохам беана дара, тӀаккха къоман тӀехь моральный, именно физический геноцид латтош дара шу. Цундела оха дика некъ бахьаш бу аьлла, дӀадоьдуш ду-кх Ӏабдуллахьа тахана масала хьалаьцча. ХӀинца хӀара тӀаьххьара 20 шо хьалаьцчий адам хьекъал тӀехь кхиадарехь а, Ӏилман тӀехь кхиадарехь а, тӀаккха цхьа сон, шен мотт безар, шен Ӏадат дезар, шен дин дезар, тӀаккха и арара чу еана боьхалла юхатохар, оцу хӀуманна тӀехь хӀун кхиамаш хилла те дуьйна оцу муфтият шен болх ма вай, прямая обязанность ма яй иза, Ӏабдулвахьид, цунах лаьцна вистхилча. Алла реза хуьлда, Ансар, Алла реза хуьлда шуна массарна а, Муслим, хьуна а, баракаллаху фикум, ша хаза кхетам баларна ас историяхь, тарихехь дуьйна. Иза баккъала чӀогӀа тидам бан безаш хӀума ду иза, къаьсттина оцу муфтиятаца царна бохуш долу хӀума тахана. ТӀаккха кху хьалха дуьйна, вай кхул хьалха дуккха хьеха до иза, цхьаболу кегийрхой, я тахана вай кегийрхой эр ду-кх вай. Царна ахьа динца дерг дуй, масалан, динехь, шарӀангахь, Къуръан, суннат тӀера далил Дала ца дичи, я цунах лаьцна хьаха ца дичи, шайн къоман истори тахана вай, вай нохчий, вай истори хьаьвсича, дуккха хӀума билгалдер дара. Хьан дайша муьлххачу хӀуманна тӀехь къахьегна, хьан дайша муьлххачу хӀуманна тӀехь шайн синош дӀаделла цара. Масийтта бӀе шо хьалха, масех бӀе шо хьалха дуьйна. ТӀаккха тахана вай хьаьвсича, дика ду, муфтиято хӀун дина за последние 20 лет аьлча, бусулбачу нахана пайденна цхьа а хӀума ца дина. Бусулбачу нахана царна эхартана пайденна хир долуш долу хӀума цхьа а хӀума ца дина. Цхьаболчара ала мега, цара школанаш йина, хьафизаш арабохуш болу маьждигаш дина. Делахь ца дина хьуна иза баккъала бусулбачу нахана пайденна хир долчу агӀорам. Тахана Ӏелимчу нехан Ӏалашо хӀун ю, Ӏелимчу нехан, деш болчу нехан Ӏалашо хӀун ю? Иза хӀокху латта букъа тӀехь АллахӀ дин дӀахӀоттара, хӀокху латта букъа тӀехь нийсо яржаяр, бакъдолу дин даржадар. ТӀаккха иштта пачхьалкх, муьлхха пачхьалкх иза бусулба пачхьалкх хиларархьама, иза бусулба пачхьалкх ларархьама, Микрофон леттиона. ТӀаккха ша пачхьалкх, бусулба пачхьалкх ларархьама, тахана муьлххачу пачхьалкхехь вайна хаа дезаш ду, иза цигахь лела шарӀ хила деза, АллахӀан шариӀат хила дезаш дуй, бусулба дин хила дезаш дуй. Ша хьукмангахьа муьлхха а пачхьалкх, хӀара бусулба пачхьалкх ю алархьама шарӀ хила дезаш ду цигахь лелаш. Амма шарӀ цигахь дацахь, иза ша хьукмангахь бусулба пачхьалкх лоруш яц, делахь цигахь болуш болу, Ӏаш болу нах ма уьш бусулба болчу дӀаболуш бац тахана цхьаболу такфирангахь совбуьйлуш болчу наха ма дийцара. Амма цара хӀун дина аьлча, валлахӀи, тӀаккха юха цара бусулба динан хӀума а ца дина. Тахана кхул хьалха, масала, Муслимс хьаха ма-дарра, иза даимна цхьа мохк хьабаьккхина болу бусулба нахана дуьхьал къахьоьгуш йолу кхин болу махкаша, цара шайна выгодан дӀахӀиттош хилла йолу и муфтияташ, и церан Ӏалашо хилла. Цундела хьуна баккъала бусулба дин дезаш болу нахана дуьхьал мостагӀалла лелош карабо хьуна и керста нах. Амма шайна дезаш дерг, шайна оьшуш дерг, и даржош, оттехь къахьоьгуш берш уьш магабо цара. Хьо хьажал, цундела тахана муфтиятехьа мила ву тахана вайна юкъахь лела шарӀ, АллахӀан шариӀат хила деза бохуш. Ай вайна конституци, наха шайн куьйга яздина долу законаш лело мегаш дац вайна аьлла, цхьа дош мичахь аьлла цара, масалан. Я цул совнаха хӀун хуьлу, бусулба нах а, оттехь къахьоьгуш болу бусулба нах, уьш ша царна тӀе харцо кхуллу, уьш ша шайтӀанаш ду, уьш ша цхьа хӀун аьлланиг ваххабисташ бу, кхиберш бу бохуша, харц мел дерг дуьйцу. Амма керста наха, билггал керста наха, бусулба нахана мостагӀий болуш болу, бусулба нехан мостагӀий болуш болу, хьан дайшин мостагӀий хилла болу. Я АллахӀан динан мостагӀий, ну, АллахӀ, субхьаналлахӀ, АллахӀ воцург кхин делай бу бохуш волу стага, цул а воккха мостагӀа кхин мила хир ву бусулба динахь, я АллахӀан, субхьанаху ва таӀала. Ай уьш чӀагӀбеш бу хьуна уьш. И ю церан Ӏалашо, валлаху аӀлам. Абдулла. Цхьа хӀума ала тахана, тӀетойтан, Абдулла, тӀетойтан. И хӀинца, и Муслимс элира иза, нахана хӀинца церан и Ӏакъидат, масалан, и бахьана долуш ду те иштта, масалан, керста наха царна уьш дӀаийна хилар, я и суфизм охӀла бу шаьш бохуш болу дела ду те, ашӀари Ӏакъидат йолу дела ду те аьлча, и бахьана а ма дац иза. ХӀунда аьлча вай хьаьвсича, хьалхалера ашӀаричка, хьалхалера суфисташка вай хьаьвсича, инзаре тӀемаш бина. ХӀокху умматехь кхара тахана дозалла доккху хӀинца, масалан, Салахьуддин Айюби Ӏахуьйнчу хенахь, и ашӀарит хилла ву, и суфи хилла ву, ахь мича хӀуманца царна дозалла до цуьнца, масалан. ТӀаккха уьзза Мухьаммад аль-Фатихь, валлахӀи, хьо тахана оцу жайнешка хьаьжча, имам Навави вег, Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, вуьшта а даже оцу тасаввуф охӀлунгахь хилла болу, церан бу аьлла билгал болу Ӏелим нахе хьо хьаьжча а, керста нах царна церан хилла йолу, цара яздина долу, царна дуьхьал долуш долу хӀума, пураттал, тӀаьххьара оха ламага Ӏакхаша шайх ву бохуш, оцу муфтияте дуккха нах деш а болуш, и Рамадан БутӀи бохуш вара Сирехь. Оцу Ӏалавиташ шайн кор дуьйначул тӀаьхьа ве а вийра иза. Цуьнан фикъху сира олуша, и жайна, валлахӀи, жайна дешча чӀогӀа инзар цецволура, цуьнан оцу керстанахца, цо тӀе цо далош долу хӀуманаш дуй, керстанахца муха хила везаш ву, оцу керстанахца йолуш йолу юкъаметтиг а. ХӀокхеран и шадерг а тахана дӀадаьлла-кх иза. Цхьа а кепара, тӀаккха цунах го вайна шадерг хийцаделла хилар. То есть хьо тахана со тарикъат охӀла ву, я со тасаввуф охӀла ву, я со Ӏакъидат ашӀар ю баха, ахь дӀабахана болчу нахаца дозаллаш деш, цхьа а некъ бисина бац тахана болчарна. Валлаху аӀлам. Иза-м царна хӀинца оха Ӏабдул-ВаххӀада дийцинарг, ахь дийцинарг, иза-м царна даккхий хӀуманаш ду. ХӀинца цул кӀеззиг дерг хьалаьцчи, масала, хӀинца цара шайн бехказло лохуш оха тахана тӀебеана ницкъ цхьаболчара оха, боккха бу вайна тӀебеана ницкъ, цундела цхьа пачхьалкх урхалла хийца аьтто бац вай, пачхьалкх низам хийца аьтто бац вай, тӀедеана Ӏедал хийца аьтто бац вай. Делахь а цхьа оха вуьшта нахана цхьа пайда хир бацара те, насихьат хир дацара те аьлла, оцу нахана тӀехь болх беш ду тхо олий, хьахдо-кх цара хӀинца масал далийча. И нахана тӀера боьхалла, я Ӏесалла, я церан кхетам нисбеш, оцу Ӏедална ле а ца луш, дика ду тхо Ӏедалехь ду, Ӏедал бохург деш ду аьлла, оцу нехан кхетамаш нисдан, дегнаш нисдан, церан Ӏамалш нисъян бахьана дан, иза дан тӀехь аьтто болуш ма и моральный облик юй, иза хийца аьтто болуш, я цу тӀехь болх беш ма бац уьш. Ханца, тӀетохийталахь, хӀинца именно уьш ладугӀуш хир бу-кх уьш, цӀахь беш ца хуьлу, уьш ладугӀуш болчуьнгара эр ду вай, масала, хӀинца ахь аьлларг дац, цхьакхара олуш дерг хьуьнан тоьлар боцу тӀом мий, и Россия онда ма юй бохуша, масала, 1830-й годашкахь йолу цай донесенеш ю, и Паскевич ву, и цу хенахь цу Кавказехь командовать деш. Цо ГӀеза-Мухьаммадина еш ультиматум, предложение ю. Цигахь цу гӀаскхаша, цу къамел деш ду-кх цара. Уьш шу керста нахана муьтӀахь ца хила, Аль-Къуръано ма хила боху, амма бакъду, ну, тхо чӀогӀа ма дуй, уьш цундела шу тхуна муьтӀахь хила, оха шуьга шайн дин леладойтур ду, шу духовный хӀума леладойтур ду, но хӀара Ӏедал боху, пачхьалкх боху хӀуманна шу юкъа ца кхийчарний, шуьга ламаз, марха оха типа леладойтур ду бохуша, и къамел деш волу Паскевична дуьхьал летта ву Сесанара Воккха-Хьаьжа. Ташу-Хьаьжа бохуш вуй, хӀинца вай цӀахь Воккха-Хьаьжа олуш волу Сесанара Воккха-Хьаьжа бохуша, и цу хенахь царна дуьхьал гӀазот деш летта лелла ву-кх и саг. Хьакхара дуьйцуш долу къамел а уьш цу хенахь балхьара, уьш я цу Сесанара Воккха-Хьаьжина тӀаьхьа хӀиттина лелар бацара, уьш цунна дуьхьал бевлла, получается, хӀара вен хӀаллакван веза, хӀара ваххабист ву хӀара бохуш хир бара-кх уьш. И масал ма ду, цу хенахь онда пачхьалкх хилла ма ю Россия, хӀара ша Европа тӀе кӀел а тухуш, Наполеон юха а тухуш, чекхъяьлла ма ю, цу хенахь Сесанара Воккха-Хьаьжа валахь, Ӏуди-молла валахь, хӀара шай лоруш болу нах буй, шай дай лоруш болу нах, уьш летта бу-кх цу хенахь цу Россина дуьхьал летташ. Цу гӀаскхаша цу хенахь и документаш дӀа ма дешало, оха шуьга шайн дин ма леладе ца боху, просто тхуна муьтӀахь хила, тхан Ӏедалан куьйга кӀел дуьйла бохуш ца хуьлу. Ну, Сесанара Воккха-Хьаьжа вайна хаьа, царна дуьхьал летташ хилла ву-кх. Амир санна, полевой командир санна эр ду-кх вай, генерал санна хилла ву-кх цигахь. ХӀорш вайна гуш бу-кх уьш, и хӀуманна, как бы, тӀаьхьабевр бац цара, гӀаскхий болх беш бу уьш. ХӀорш даже цай некъ дӀакхоьхьуш бац цара. Дени шайх вала. Илсхан-Юртара Хьаьжа дӀавига гӀаскхаша къайлаваьккхинчу хенахь, и цуьнан мурдаш хьалагӀиттина цигахь, вай кхул хьалха хьеха дина иза, хьалагӀиттина, юха цара уьш байинчул тӀаьхьа, юха и адам юха гӀатта ца гӀаттийта, адам кест-кеста гӀоттуш, царна дуьхьал тӀемаш беш, цхьа наггахь юха метта бохуш, успокоиться деш, иштта хьолаш хилла-кх цхьа йолу хенашкахь. И адам юха гӀатта ца гӀаттийта, цара хӀун дина, и цу хенахь хилла волу Лорис-Меликов бохуш хилла волу и Нохчийчохь, Кавказехь тӀехӀоттина хилла волу и генерал, генерал-лейтенант вара, генерал-майор вара хилла вара-кх. Цара шайн куьйга кӀелахь болуш болу, и дешна нах бу бохуш болу, молланаш бу бохуш болу нах, царна яздина кехаташ а делла. Иштта хӀокху кехаташ царна и нах, хӀоцунах успокоить беш, уьш метта, уьш хьала ца гӀиттийта, хьехамаш бе аьлла, хӀора юрташкахьа, цаьрга къамелаш дайтина цара, шайн дезарг дийцийтина цара. Иза тахана исторический факт ю-кх уьш, цхьаммо опровергнуть йиш йоцуш. Деллахь, акхара тахана устаз лаьцна хӀора шаьш тӀетовш бу бохуш болу нах а вай церан уьш муьлххачу некъа тӀехь хӀуъа хилла, амма иза чу веана мостагӀчунах цуьнан боьхалла ца яржийта, Цунна дуьхьал бевлла къахьегна летта а ма бай уьш. ХӀинца Зелимх, масала, таханлера муфтият хьалаьцча, таханлера дон, кхара лелош дерг хьалаьцча, хӀорш хьанна муьтӀахь бу? Вукхерах масал эцна ду аьлла меттиг буй, хӀорш хьанна муьтӀахь бу, хьенан омраш кхочушбеш бу хӀорш? Я шеггара дон гӀарчӀ хьала а хӀоьттина дац, меттахь дон, хӀара боьхалла а хилайтур яц, хӀара а хилайтур дац, важа а хилайтур дац аьлла, шеггара дон къамел дан аьтто болуш, я деш, я цхьа а хӀума а дуй, хьанна муьтӀахь бу хӀорш, дийцахьа, Зелимх? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, иза цхьа жимма ойла йичхьана, массарна гуш доьлла хета суна. ТӀаккха вайна цхьа дерг изнутри хаьа иза. Цу юккъара цхьадолу хабар вайна хьакхачар бахьана долуш а. ТӀаккха цу юккъахь болх бина хилла нах а бойза вайна. ТӀаккха и муфтият, иза и хуьлу Кремльс, ФСБ-с боху деш хьайогӀуш ю. Цу чохь церан кураторш бу. ТӀаккха муфтис ала дезарг, маьждигашкахь дийца дезарг а, ФСБ чохь яза а еш, так, тахана аша дийца дезаш дерг иштта хӀума ду шуна, вуьшта хӀума ду шуна бохуш, цу Нохчийчохь тидам бинехь цӀахь болчара, диясия хатташ, дукха йолчу хенахь, даиман хуьлуш хир дац, но дукха йолчу хенахь, царна цхьа важно долу хӀума дуй, иза одновременно массо а маьждигехь цхьатерра хьадуьйцуш хуьлу. ХӀунда аьлча царна указани хьало, массо а маьждигашкахь хӀара хӀума аша дӀадийца деза. Масала, дега а, ненга а ца хоттуш, гӀазоте ваха ца мега бохуш, хьалха Украинехь тӀом баллалца, сих-сиха дуьйцуш дара цара. Йолу хьадис далош, ша жима къонах хьавеара, шен да-нана доьлхуш, дитина хьавеана ша аьлла, юха пайхамарс, алейхиссалату вассалам, цуьнга хьайн цӀа а вой, хьайн ден-ненан муьтӀахь хила элира бохуш, цигахь цу юккъара цхьацца хӀумаш дӀа а дохуш, шайгахьа и хьадис нисса а дина, цхьадолу хӀумаш къела а дохуш, искажать деш, иштта хьадуьйцура цара иза. ТӀаккха со цӀахь волчу хенахь, и цара и хӀума дуьйцуш, со сих-сиха тӀехӀоттуш вара-кх цу хӀуманна. И то цхьа более-менее имам шу бохучу лелашехь тӀехӀоттуш вара-кх со цу хӀуманна. ТӀаккха билгал хуьлура хьуна, массара цхьатерра искажать деш хилча, иза цхьа просто так доций. Цигахь и фарз кифая хилла, фарз Ӏайн хилла бохуш дерг дац, юкъара упускать деш. ТӀаккха хӀинца масал далича, цхьа чӀогӀа наглядно масал ду иза, хӀинца хьовсалаш. Иза Ӏилма долуш нах бу аьлла бу-кх уьш. Муфтият иштта хила безаш бу-кх уьш, Ӏилма долуш хила безаш бу уьш, тӀаккха шайгахь долу Ӏилманца нах нисо безаш бу уьш. Массара цхьа хӀуманна ойла йиш, хӀокху 25 шар чохь уьш, цара иза мохк оккупировать динчу хенахь дуьйна эр ду-кх вай, цкъа дагадогӀий цхьаннена, я хӀара Султан Мирзаев волчу хенахь, я хӀара Межиев Салахь волчу хенахь, цкъа цара я Кадыров Рамзанан замечание йина. Делахь, Рамзан, хӀара ахь нийса ца до, хӀара дан мегаш дац. Вайн дегӀан хьоле керста нах хьа а балош, и концерташ хӀиттар хьарам ду. Масала, я кхин мел ду уьш, я хьул никабаш, допустим, охьаяхар. Да, ойла йича, цара деш дерг, хӀинца масала хьовсалаш, бусалба вежарий бу, бусалба зударий бу. Царна тӀера бала кхаьчна церан. Иштта никаб охьаяккха еза, иза там мегаш дац, иза ваджиб дац, и фарз дац аьлла. Дика ду шуна, гергахь ваджиб дацахь, фарз дацахь, бакъо юй цуьнан и тӀейоха? Ю. Динехь муххале а ю. ХӀокху Ӏилма долчара хьадуьйцуш хаьа-кх вайн, цхьаболу Ӏеламнаха и ваджиб ду аьлла даже. Дика ду шу, тӀетовжуш делахь, допустим, и просто суннат ду аьллачарна, масала, ваджиб дац аьллачарна, тӀаккха, короче, желательно хӀума дар Ӏад дезаш дара-кх шу. ТӀаккха шолгӀа даже Российский Федерацин законехь даже запрет хӀума дац-кх вайна хьахош. Амма эццехь цхьа а законе ца хьоьжуш, ислам динан дуьхьал дерг дуй, иза царна магош ду ФСБ чохь. Иза магийта йиш яц царна. Амма цхьа берзан лелаш болу зударий буй, образно боху вай, берзан дела дац, и коьрта хӀума йоцуш, йоцу хӀумаш лелош, туристаш хуьлийла уьш, туристаш боцуш бу уьш. И иштта мегар дац цхьанне меттехь ца боху цара. ТӀаккха оцу 25 шар чохь вайна хьагуш дерг хӀун ду? Ислам динан дуьхьал дерг цаьргара хьагуш ду вайна. Нахе дӀакхачо дезарг дуй, иза вайна цаьргара хьагуш дац. Эцу хӀумано чӀогӀа хьагойтуш ду иза, уьш муьлш бу, уьш хьан лелош бу, уьш хьан бохург деш бу. 25 шар чохь просто цкъа замечание ца еза, я Делимхановн йина, я Даудовн йина, я мэр городан йина, хьаверзал хьенех, хӀара а нийса ца дина, зударшна ден ток етта мегар дац. И ахчанал дешарахь а мегар дац, и ахчанал деша яцахь а мегар дац, и аферистка елахь а мегар дац. Цу Ӏедало динарг шадерг нийса ду, цара хуу динехь а. Цара саг ден шишан тӀе хаавинехь а нийса ду. Цара ден доьзалчунхула йолу зуда ден йийнехь а нийса ду. Цара динарг хуу ду а нийса ду. И боху хӀун ду? ФСБ ю, церан массо а кураторш бу церан, МВД чуьра церан а кураторш бу цу ФСБ чохь, муфтият чуьра церан а бу. Эцу ФСБ-са, масала, УВД, МВД-га цаьрга цхьа приказ дӀало, хӀара ве, ве, хӀара хӀеза а де, важа а де, олий, да, типа, хуьлий. Иза приказ муфтига ло. А хьо хӀара динехь нийса ду ала дезаш хьуна, олий. Иштта, шадерг, короче, Ӏедалца как бы связанный ду, по указке, да, Кремля, ФСБ, Путина, короче, и муфтият иштта болх беш ю, и администрация, хӀокху администрацеш, мэриш, кхидӀа еш министерствош, короче, да, под ихним кураторством как бы болх беш ю. Совели. Окху аьллачун цхьа хӀума тӀетухур дара ас, и ФСБ белхало аьлча. Сайн тӀехӀоттаделла хилла цхьа хӀума. 2005 годехь 10 класс яьккхина. Хьуьжаре вахана со шен Ӏилманан. Юха цигахь цхьа шо дӀадаьлча дара, я ши шо дӀадаьллачу хенахь, ну, шина шарахь лелла со Шелахь. Цига иштта Курчалойлахь хьайоьллуш институт ю исламский аьлла. Цхьа хала хоьттуш цига дӀакхаьчча, как раз йина йолуш, ремонт еш йолу хан ю иза, вай цӀе хӀинца йолуш йолу институт. Юха иштта и директорш, уьш мичахь бу аьлла, хаьтта а хаьттина цхьа, и кертахь ремонт еш йолуш, цунна дуьхьал цхьа цӀено тайпа цхьа офис санна чоь ю-кх церан. Уьш цу чохь бу аьлла. Цига чу вахана со, чу а ваьлла, валлахӀи, бакъ ма ду хьуна, чу а ваьлча, цу чохь кӀай кучамаш йолуш, шляпанаш деккхаш, цхьа ваххевшина Ӏаш бу-кх уьш оцу чохь. Юха со уьш дӀаэца мелла цхьа бахьана хир дара-кх аьлла, Шелахь доьшуш вара со иштта кхузахь. Деша вала лууш вара со иштта кхузахь, хьуьжаре дӀахӀотта лууш вара со аьлча, кхин вообще дехар доцу къамел дина, оха цхьа дӀа а оьцуш вац, ФСБ-но уже спискаш дӀаяьхьна боху цара. Ала, хӀун дийр ду шуна дела? Сайн дагахь мел кхайкхина дӀавоьду. Со ала гӀерта дерг, доьшуш болчу нахана тӀехь царна бӀаьрг биллина Ӏаш бу уьш. Не то, что имамашна. Доьшуш хьо Ӏилман дан араваьлча, муьлха хьуьжар ю, цхьа хьуьжаршна а царна тӀе боху, тӀе бӀаьрг биллина. И мел йолу контроль еш Ӏаш бу тӀаккха. Цхьаболу имамаш лечкъош дацара и цӀахь шаьш мотт тухуш, шаьш дӀа а ца аьлча ца довла, шаьш дӀаэр ду бохуш, маьждиг чохь суннат лелош хила болу меттигаш хийла агӀо ю. Иза цхьаннах къайлаха дац иза. Куьйгалла деш берг цигахь и ФСБ хилар, да, дин урхалла аьлча, и дин урхалла бохуш долу дош иза далахьара, на самом деле, Нохчийчохь болуш болу паччахь верг, тӀаккха кхидӀа болуш йолу, масалан, муьлхха йолуш йолу структура, и дин урхалло контролировать ян езаш ма яра уьш. А кхузахь, наоборот, и дин урхалла мелхо хӀораммо шен луъ-луъучу агӀора, шен луъург дийцойтуш, цхьа буьйсанна юккъахь сама а бохий, цхьа дийца деза олий дийцойту. ТӀаккха цунах гойту иза, мел бакъо ю оцу дин урхаллин цӀахь. ТӀаккха иза дуккха масалш ду хилла, метте хьалха элементарно асфальтца цӀа веанчийн ша мича кхаьчча ца хууш, музыка мегаш яц аьлла дагадогӀу, музыка мегаш яц аьлла, цул тӀаьхьа тивсе байъеш цара уьстагӀо, шу, ой, музыка лекхча, далилаш дахкош, уьстагӀо, хӀоца бежано, музыка лакхайча дика шуна ло бохуш, и мегаш хиларан, цунна дуьхьал ю къамелаш дуьйцуш, цул тӀаьхьа вукхо и мегаш хилар тӀечӀагӀдира. ТӀаккха цхьаболу деш бу бохуш болу нах гӀоьртира, цхьа кӀезмезиг долу хӀума шайн дагахь цхьа дан. Иза царна шайн меттиг хаийтира, аша юьйцучу меттиг йоций. Иштта хьал ду церан дерг. Цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деана дуккха асарш чохь. اتقوا أبواب السلاطين, паччахь шен неӀаршах кхоьрийла шу. Паччахь шен неӀаршах кхоьрийла шу боху царна герга бахарх. И Ӏелимашна весет ду-кх иза. Дуккха а Делан Элчан сахьабашкара, тӀаккха табиӀинашкара дуккха а асарш еана цу хьокъехь. ТӀаккха иза, масалан, паччахь неӀарх ларвар доьхуш, я Ӏелимаш нахе кхайкхам беш, паччахь шен неӀаршах ларлелаш, паччахь неӀарна герга ваханарг, иза сийсаз хила кхерам бу шуна, я فاتهموه في دينه олуш хилла цара. Паччахьан неӀарна герга ваханчунна, и хӀун бохург ду паччахьан неӀарна, цуьнан герга Ӏелам нах хила беза, хила ца беза бохург дац иза. И цунна хьесталаш, цунна дезарг дуьйцуш, цуьнан церан куьг кӀел баханарш бу-кх уьш. ХӀинца таханлера муфтият санниг. Шайна иштта паччахьна герга бахана шайна Ӏелам нах гохь, فاتهموهم في دينهم олуш хилла-кх. Иза церан дин тӀехь шеко ю шуна аьлла. Церан дин тӀехь шеко ю шуна аьлла, хьахдина ду иза. ТӀаккха цунах иза Джаъфари Садикъигара деана ду. И иштта асарш дуккха ю. Иза эрна дийцина дац иза Ӏелимаш наха. Эрна дийцина дац, сахьабаша эрна хьехадина дац иза. Иза кхераме долу дела. ХӀунда аьлча бусулба сага тахана паччахьна леар аьлла, да вай хьалха хьахдина долу аят чохь иза чӀогӀа нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. Нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. И ахчана тӀе ло, ши кепек тӀе ло, ши дин доркара иза нахана юкъахь легаш ду, фитан ду иза. ТӀаккха иза вайна тахана гуш а ду-кх иза. Царна гондахь мел волу саг тахана хӀинца цхьа хӀума дужу, церан Ачхой-Мартанера кхо кӀант вийра-кх цара, масалан, оцу Замидара, масалан, Ӏазап дина, вийна, цунах концерт йина, дагадогӀу-кх вайна и мел долу, и цара хӀоттийна йолу, хьалха хьехадира-кх иза. Иза, хӀинца хьовсийша, цигахь сразу хьавалош верг мила ву? ХӀа? Цхьа хӀума ди цара, массарна оцу юкъахь болчарна хууш ма дай, и шайгара яьлла ледарло юй, ФСБ-н илла билла хууш ду иза, ФСБ-с ди аьлла деш ма дай иза. И цо цара уггар хьалха чукхуьссуш берш милаш бу? Так, молланаш мел берш, старейшин, цхьа хьаннадингаш, и зам къади, цхьа важа, молланаш юьртара, цига церан юьртара, акхеран юьртара, мел йолу хьала а гулйина, ялх-ворхӀ саге выступление йитира цара. Уьш шайтӀанаш ду, Делан неӀалт хиларш ду, хьаннадинг ду, царна неӀалт ала деза, уьш шайтӀанаш, иза дуьххьара цара хьабаркинарш, и шай белгалой бара. Песамаш йолу белгалой бара. А цунаха, эцу меттехь гуш ма ду вайна иза. Цара хьагойтуш ду иза, нахана хьагойтуш ду. ХӀинца и велла волу сага баьхьо ма веза церан, шаьш вийна волу бусулба саг. Баьхьо веза иза, цунах шайтӀа ду аьлла, иза цунна дӀатӀе а хьаькхна, иза нахана къахетар доцуш цунах, я нах Ӏехор болуш, дин урхаллахь болуш болу нах хьалха а баьхна, иза иштта церан мел йолу вай хьовсийча, хӀинца и цара, хӀинца вай хьалха дийцира-кх, хӀун Ӏалашо ю, дин урхаллан хӀун Ӏалашо ю. Дин урхалла спецоперация яйеш ма яц. Спецоперация текст хӀума кеча а яйя, спецоперация дӀа ма яьллахь, сразу царах лаьцна дийца волла, масалан. Хаварич, хьаннадингаш, такфириш, шайтӀанаш, ва хьаннадинг олу. И ду-кх церан мел долу дин вайна. ХӀинццалц хьахезаш дерг шайна чохь тавхьид кхайкхош саг хезахь, я тавхьиде нах кхойкхуш саг хезахь, шуна хоийла шу чохь шайтӀа дуй бохуш, и хьехамаш бу цара беш берш. И ду цара деш дерг, и ю церан коьрта Ӏалашо. Цхьаболчара, шайтӀа адамо санна, къайла ца кхоьхьу иза, цхьаболчара къайла кхоьхьу иза, иштта цхьа шен дагахьа, ша цхьа муха олу цунах, Делах кхераш хӀума моттийтар аьлча дуй. Цхьа, цо къайла ца кхоьхьу иза. И цунаха эцу меттехь гучуйолуш ю церан коьрта Ӏалашо, церан маска эцу меттехь дӀайолуш ю. Муссо спецоперация аш тидам бахьа, муссо спецоперация дӀа ма яьллахь сразу, хьалкхуьйсуш ерш ю-кх. ХӀинца ас жим дополнение. Я, я. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах беркате дойла вовшахкхетар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀинца оцу дин хьокъана цара нах Ӏехабар, хӀинца нах тилабар, цхьа сайна примераш дукха ю бакъдерг дийцича. Со оцу Хоси-Юрт оцу керахь волчу хенахь дуьххьара соьгара цхьацца интервью хӀума шай эца ловш, отуьйш, как бы со, ну, вохош, шайна тӀетавеш, иштта болх бара цара дӀахьош. Дика ша кечам бина, Кадыровн еш йолу резиденци хьаладоьлхуш ду тхо, хьалхахь за рулем Кадыров Рамзан ву, юххе хайна Заки-Юртара Фатима Дадаева бохуш, на тот момент йолуш яра иза, спецкорреспондент от НТВ. Иза ю тӀехьа чохь, Новосибирске цхьа ши стаг ву цхьа, Успаев Вахид вара, цунца дага а ца вогӀу со. Ну, колони ю-кх тхо церан юьрта юкъа хьалаоьцуш. ТӀаккха оцу Кадыровс бах оцу Фатима Дадаевиг, меш Ӏахетта, ну, чисто мечиг ю-кх иза. Цо представить ца деш, интервью оьцучу хенахь иштта билгалъелира суна, суна иза нохчи яц аьлла ца хета, нохчи ю аьлла ца хета. Кадыров божо бах оцу йоӀиг, оцу зудчуьнга. Ва хьайн коьрта хӀумане тилахьара ахь боху, хӀинца яра санна, ну, со, яра санна болчарна хьалха Ӏа со вообще йоӀаш ма хӀиттабо боху. Йош чӀагӀбеллачарах ма буй боху. Ткъа вукхо боху иштта, Рамзанин белш тӀе муьшка а йина. ДӀавала боху, ты прекрасно знаешь, что мне центр не позволит, примерно, в головном, ну, платке брать интервью или давать какие-то там комментарии или кхидолу болх шига бойтар боций, хьуна хаа ма хаьа боху. ТӀаккха она опять его белш тӀе хӀума тоьхна боху. Ты здесь на месте нам открой наше телевидение, наше, так, может быть, мы что-то придумаем боху. Центр на эти вещи очень строго следит, смотрит боху. Хьайн ховш дерг юх-юха хӀунда дуьйцу ахь. И вообще ши дош аьлла царна дуьхьал йист ца хилла. ХӀунда Сайд-Ӏалис ма бахара, Ачхой-Мартанехь цара нах, кхо кӀант вийначу хенахь, хӀокху чохь аша массуза а йина ю цу хьокъехь передача, делахь юх-юха иза билгалдаккхар зенехь дац. Цигахь в первую очередь шаьш нах байинчул тӀаьхьа саг вер бахьана, Ӏийса вара, Ӏийса Дадаев. Телефон цо, шен телефон пароль хьа ца аьлла аьлла вийна цара иза. ТӀаккха шаьш иза вийначул тӀаьхьа вийниг дӀакъайлаваккха, цунна кхин шиъ дӀа тӀе а тоьхна, хьала а ваьхьна, кхо саг цигахь вен а вийна, цул уггар хьалхо юха иза дӀадерзош, иза дӀашардеш, опять муфтиятера белхало бу цара цига хьала а бигина, нахана сурт хӀоттош, нах Ӏехабойтуш, хьалхох цаьрга дӀашардойтий, цул тӀаьхьа уже вукхара дӀа тӀе а чӀагӀдеш, шайн хьекъалца, царна гарехь, адам уже оцу стади тӀедаьлла аьлла, иштта уверенно бу уьш, шаьш дӀа аьллига, адамо дӀа а лоцур ду, тӀе а лоцур ду аьлла. Ткъа цу хьокъехь тахана кху арахь кегийчара, мутаӀалимаша, Ӏелим наха беш болу болх, царна дукха чӀогӀа новкъа бу. ХӀокху чохь, хӀокху Зелимхан ма-аллара, царна по разнарядке каждый муфтиятана спускать деш полностью один и тот же текст ду. Нахе хӀун дийца деза, нахе хӀун ала деза. Шаг влево, шаг вправо царна тохара, мила яра, Байалин хиллиг хиг ду, царна массарна а ховш ду. Цундела муфтият иза бусурба дин дуьхьий, бусурба нехан дуьхьий кхоьллина яц. Иза 100% Кремло шен Ӏалашо хьалхаяккха, адам вай тилда, цу адаман тӀехь Ӏуналла дан, уьш Ӏехабан, уьш под контролем держать бан. Иза ю церан Ӏалашо. Дин дӀакхачадай, дин айдай, Делан дош дӀахӀоттадай, иза в основе Ӏалашо церан яц. Эццехь ша сурт нахана яра, муфти ву я маьждиг хьалхаваьлла саг ву аьлча, адам Ӏехало, тилло, амма церан чулацам абсолютно цу хӀуманца хьакхабелла а бац, я иза Ӏалашо йолуш уьш хӀиттина а бац. Уьш шайн хьаоьцучу алапа долуш, шайн по разнарядке, шайн тӀебиллина болх кхочушбеш бу. Вай адам Ӏехадан, тилдан, вай дӀадийшадан, вайна юкъахь я зулам латтадан, тӀаккха копур керистан къар ца веллиг, цунах зуламхо ван, цунна тӀе ченаш хьакха, иза Ӏата а ван, церан тӀаьхьа биссина нах сийсаз баха, уьш махкара баха, иза узаконить дина, иза бухе биссина болчарна, Ӏелим наха, мутаӀелимаша, имамаша бохехь, значит, цхьа бехк хилла хьуна оцу стеган, цхьа доцуш ца хилла хьуна, цхьа нун доцуш ца хилла хьуна аьлла, адам Ӏехадан, тилдан, иштта оцу Ӏалашонца цхьа беш болх ша бега кхин цхьа а Ӏалашо яц. Цхьа видео тӀехь, цу Абу Хьамзас дуьйцуш дагадеи суна иза. Цхьа видео тӀехь Рамзанас олу-кх, ша и музыка запретить дахь, ша и халгӀаш запретить дахь, шега Москвара телефон тухур ма ю, тӀаккха ша цаьрга хӀун эр ду бохуш, гина хир ю-кх шуна видео. Цо гойтуш ду-кх, шен бакъо яц боху цо. Шен карахь хӀума а дац боху цо. Мехкан да вац бах бой? Ба, иштта наггахь иштта карара йолу цунна дац, дегга хьалха цо вогӀу воьди. Если мне позвонят, скажут: «В кусты», всё, я в кусты, со мной легко, ма боху цо. Я ж пехотинец Путина. Ас Москва телефон шега тохарна кхоьруш ву иза. Шега телефон ца тохийта, шен бакъо яц боху цо музыка дӀаяккха, хьарам дерг дӀадаккха. ТӀаккха Рамзанна яц и бакъо, я муфтиятте яц и бакъо. И церан кара дерг хӀун ду? И хьул Москва цара заложить дина йолу цхьа программа ю, вот чётко цуьнан цхьа шаг вправо, влево дӀайса а ца бохуш, цу программица дӀабаха безаш бу уьш. Вот, и бу церан ша болу болх. ХӀинца Абу Хьамза элира, и цхьа а дуьйна, цхьа вайна дика хилахьара аьлла лелаш бац уьш аьлла. Церан лелийна цхьацца масийтта хӀума ваха а дагардина хӀинца. Оцу муфтият болх хӀинца, масала, вай къонахаша оцу чубеана мостагӀчун дуьхьало еш хан йолчу хенахь, дагадогӀу вайна цара мел дуьйцург, ненан когаш кӀел ялсамане йийцар цара, тӀаккха шен цӀахь Ӏан везар, шен доьзал кхаба безар, и ша дерг ду, гӀезот дац, хӀара дац, важа дац, бохуш хьан ваха дийцар цара, амма окху Украинехь тӀом ма баьллинехь, ша дерг дуьйхи церан, цара хӀинца мел динарг, мел дийцинарг шайна дуьхьал дели церан. Шен махкахь боцуш болу, шен махка веана таг воцуш, ду гена дӀа а вахана, цигахь тӀом бар, гӀезот хила, ша дерг хила. И оцу хьокъехь ала, Абу Хьамза. Бисмиллах, алхьамдулиллах. Окху Муслимо хьалхехь вайн къамел юкъахь билгалдаьккхира иза, муфтияти чулацам хӀун хилла, хӀун Ӏалашо йолуш кхоьллина бу. Иза в конце 18 века эггур оцу Российский империяхь эггур цхьа боьха мечиг куьрти хӀуьттина шайна, цара уже оццу хенахь юкъа яьккхина юкъа именно муфтият. ТӀаккха иза как казённый должность ю иза. Дуьххьара юкъа йоккхучу хенахь иза казны императора финансировать еш юкъа яьккхина ю иза. Оцу цхьана хӀумано гойтуш ду, что муфтияташ бусурба нехан дуьхьа юкъа яьккхина ца хилар. Иза основа, иза ю цуьнан, ахча, казённый императорский казна чуьра дӀалуш ахча а долуш, юкъа яьккхина ю уьш. ТӀаккха церан Ӏалашо хӀун хилла, шаьш хьалийцам болу бусурба нехан территориш, оцарна тӀехь контроль латтар, оцарна тӀехь Ӏуналла латтар хилла церан. Кхин первично царна тӀебиллина болх иза бу. Цундела муфтият ша кхоллаялар, цуьнан чулацам, цуьнан орам вай юхадийшича, иза один из органов надзора и пропаганды Российской империи в своё время шайн структуре юкъе вести. ТӀаккха цуьнан Ӏалашо, царна тӀебиллина болх хӀун бу? В первую очередь, да, шайн пачхьалкхана лояльный боцуш болу нах полностью. ТӀаккха динаца болу кхетам нехан хийцар, что бусурба нах шайна тӀелаьтташ волу оцу царина, паччахьина муьтӀахь хила везаш ву, вайга ламаз-мархий дойтуш ду. Тахана вайна уже таханлерчу денна а вайна хьадуьйцуш ма ду иза. Оцу хенахь цигахь кхин хийцаделла цхьа а хӀума а дац. Первичный цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Выявлять нелояльных, искажать религию. Дин хийцар, оцу керист Ӏедална, оцу царна хӀунца беш цариш бу-кх церан. Царна муьтӀахь боцуш болу нах, уьш билгалбахар, уьш хӀаллакбар. ТӀаккха тахана оцу хенахь хьайиллина йолу Екатерина Тарас Второйс хьайиллина йолу иза Ӏалашо ю оцу муфтияти. Цхьа а хӀума царна тӀедиллинчу балхаца хийцаделла дац. Уьш законно функционерш бу-кх, оцу хенахь дуьйна дахь, тайная полиция олуш хилла, масала, Российский империяхь. Церан куьйга кӀелахь хилла муфтият оцу хенахь. Цул тӀаьхьа уже совершенствовать ца деш, уьш хьабогӀучу хенахь НКВД-с контролировать деш хилла. Цул тӀаьхьа КГБ-с контролировать деш хилла. Цул тӀаьхьа ФСБ-с контролировать деш хилла. Церан главный, единственный Ӏалашо хӀун ю? Обеспечить лояльность и покорность мусульман Кремлю на оккупированных территориях. Аса цхьадолу дешнаш нохчийн маттахь сайн керла ца догӀу дела, или ас къинтӀера довлийша. Цундела оцу хенахь дуьйна дахь полностью оцу керистан муьтӀахь болуш, церан тахана хӀунца вай олу-кх хӀунца, масала, Росгвардия Золотов ву-кх, оцо вайна хӀуъа зулам дича а вай цец ма ца довлу. Масала, тахана вай къомах а волуша, там Межидов Салахьигара хӀума даьлча, вай иза кхечу агӀор воспринимать до-кх. Амма цу шинна юкъахь цхьа а билгало яц, абсолютно. Цу шинна хьалха Ӏабиллина болх цхьаъ бу. Яр динаца долу хӀуманна тӀехь адам покорности, как бы, Ӏеха деш, держать дан дезаш ву, кхунна муьтӀахь воцуш верг Золотовс коьрта хӀума тоха езаш. Шиъ, как бы, дуэт ю аса. Кхин цхьа а хӀума царна юкъахь, кхин цхьа а хийцам бац царна юкъахь. Цундела оцу хенахь имам Шамил, шайх Мансур волуш дуьйна, шайн болх беш, полностью вайн нахана юкъахь я зуламаш деш хьабаьхкина бу уьш, нохчашна юкъахь шайх болу нах, асан шайн бохк белла нах кӀезиг болуш, оцу заманахь арара дукха нах чукхийлина цара нохчашна юкъахь. Хьал вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнах бу бохуш кхийлина. ХӀунца цӀераш яхча, уьш оьшуш ду аьлла ца хета суна, цӀераш яха уьш болуш бу. Вайна хаа ма хаьа, хьайна тӀехӀуьттина волу паччахь велахь, цар велахь, кхин велахь, шу цунна муьтӀахь хила деза, нагахь санна шуьга ламаз-мархи дойтуш делахь. Нагахь санна цара хьуна коча жӀар уллехь, хьо даг чохь бусурба висчу хенахь, хьуна Далла хьалха берказло ю хьуна бохуш, вайна, вай дайшкара, ненаша, баккхийчаьргара, цул тӀаьхьа по истории дӀаяздина, вайн дукха хӀума ду оцу хӀуманна тӀехь билгалдаьлла. Цундела оцу хӀуманах хӀун ду тахана, особенно кегийчарна кхета дезаш ду, муфтият хӀун ю. А тахана уже ахьа ма-баххара, вай тӀом вайна чу беначу хенахь, оцу керистан дуьхьал хьан цӀено, хьан зуда, хьо, халкъо чу вена волу керистах вай летачу хенахь, иза мегаш дацара, вай лардала дезаш дара, вай синош лардан дезаш дара, тӀаккха вай мохк ца бохабойтуш, оцу чу вена копур керист чӀогӀа хилар бахьанехь, цунна муьтӀахь хила дезаш дара. Хьо хьалха ма-баххара, коча жӀар таса бохехь, коча жӀар таса, даг чохь бусурба хьо висчу хенахь бохуш, тахана гуш ду-кх вайна, кристиш хьала а уьркуш, амма тхо бусурбаш ду бохуш лелаш. Оха 200 ах бӀе шарахь цхьаъ хӀума хийцаделла дац, а муфтиятта, оцу Екатерина Втораяс вайна юкъе вести йича дуьйна дахь дуй. А тахана Украинехь шаьш санна болу керисташца шайна юкъехь бизнеси, власти, территориши къовса болабелча, вайна махка баьхкина а бац уьш, керист белахь а баха вай. Амма цига дӀа вай уже как жихадехь бу бохуш, оцу наха вай кегий нах тахана ара а бохуш, хӀаллакбеш бац шай беш. Цундела иштта хӀунца в масштабе народа дуьйцучу хенахь, каждый чо цхьа шен агӀор кхетадо аса. ХӀунца цхьа, как бы, цхьана семья тӀе а далийна вай дича, хӀунца вайна тӀехӀуьттина хьал муха ду, хӀунца сайна гарехь баха аса. Аса хьалха цкъа шозза билгалдаьккхина а ду аса. ХӀунца цхьана доьзал, цхьа семья вай хьаэцча, цхьанахь, цхьана юьртахь или гӀалахь Ӏаш, масала, цхьа доьзалхо бу, да, нана а ду уже доккха хиллехь, церан кӀант ву, цо зуда ялийна, тӀаккха цу шинний шортта бераш хилла-кх, аша шаьш кхин къаделла дацахь. И раз олий, церан хӀусамий цхьа керист кафир чу а вогӀий, цо тухий, да, деда а воь, кхеран оцу берийн да а воь, йоккха саг а йоь, тӀаккха акхийра нана шена дола а йоккхий, я бераш, как бы, шен лаамий а дохий, царах, примерно, шен белхалой а бой, уьш кхиа а деш, ша бохуш йолу порядок, правила дӀа а хӀоттайой, масала баха аса. Кафир дӀаволало-кх. Оцу берах воккхо верг оцу хенахь оцу хӀуманах жимма кхеташ хуьлу, а цул кегий берш кхин хӀуманах кхеташ а ца хуьлу, шайна хилларг хӀун ду ховш а ца хуьлу, по факту. ТӀаккха уже доьзал баккхий хилча, оцу кафиро воккхо волчох шена, масала, милиционер во, шолгӀа волчох шена эскархо во, Росгварди дӀавохуьйту, кхоалгӀа верг шена стройкаш ара воккху, в целом ша бизнес ма юй дуьненан юкъахь тахана кафираш массара а дӀахьоьжуш. А зудаберех иза шайн наложница йо, цаьрга шайн бераш тӀекхуьуш долу шайн тӀаьхье а примерно, царна хелха а буьйлуьйту, уьш цаьрга ловза а бойту, масала баха аса. А воккхо волу кӀант шена хилларг довзуш, ховш, а диц ца луш, а Дала ийманехь ша цхьана агӀор чӀагӀвар дуьхьа, цо воккха хуьлу иза, цо ша санна йолу шена зуда а ялайой, масала, шена цхьа доьзал кхуллу. А церан хаза дика тӀаьхье гулло, тӀаккха шега цхьа жимма ницкъ бу аьлла, цунна дагадеъча, тӀаккха цо шен вежаршка олу-кх, вайна тӀелаьцнарг чӀогӀа боьхалла ю, яра чӀогӀа йоккха хассо ю. Оцу саго, масала, вай да а вийна, вай ден да а вийна, цуьнан вай ден нана а йийна, яра вай иштта ла йиш яц, вай оцу хенахь гӀийла дара, хӀунца вай даккхий а хилла, вай шортта доьзалш бу, вайгахь таро а ю, аьтту а бу, вай, короче, кафир ве а веза, вай хӀусам маьрша яккха а еза, масала, вайга дӀахӀоттучу кепара дин дӀахӀотто а деза, динаца болу кхетам совбаккха беза вай олий, оцу вашо вукхарна шен вежаршка дагаволу-кх иза. ТӀаккха вукхара олу, дӀавала ахь, хӀун дуьйцу, примерно, вай оккхул оха дуьненах дӀатасаделла, уже дуьненан говзалла кера а йирзина, ши бӀаьрг хьа а белбелла, вай дукха чӀогӀа дика Ӏаш ма ду, примерно, цӀахь деш дика Ӏовдал къамел ду, примерно, мегар дац, цхьана агӀор дага а ма дайта олу. Вукху олу, аш шу кхин шена тӀе ца тоху, ша я болх ца бича ца волу, я чӀир эца шена бусурба динехь, нохчийн гӀиллакхехь, Ӏадатехь магийна ду, шу бакъ а яц, ша оха тӀера юхаваккха олу цо. Ткъа вукхара дӀа а боьлхий, кафириг шайн отчим хуьлу иза по-русски. Цуьнга дӀадуьйцу-кх ситуаци иштта ю шуна олий. ХӀун дича бакъахь ду. Ахь вийна я уьш дӀа ца бохехь, цара вайна зулам дерг ду олу. ТӀаккха вукху олу, пример, хӀа, шега ма вейта, ша вийча а шу къоман юкъахь. Наоборот, цунах масал деша наха, асан йолу примерш кхечара а лело тарло. Шега ма вейта, ша шуна герз а луг ду, гӀирс а луг бу, ахча а луг ду, гӀоьнча а луг бу, аш шаьш ве ас, зулам деш ву, разбойник ву, бандит ву, тахана лоручу терминашца хьааьлча, ваххабист ву, террорист ву олий. Хаза цуьнан вежарий хьан кечбой, вежарий бераш хьан кечдой, цара гӀарчӀ олий хьа а лоций, йош дӀа халкабо-кх болу-болчехь. Цхьаъ кӀелхьарволий, вади махкара араволу, вуьш берш дӀа халкабо, церан дакъий, примерно, жӀаьлеш санна, цӀа а кхуьссий, йош чӀогӀа сийсазий, боьхий хӀуманаш яра ерш олий. ТӀаккха вежарш оцу кепара вешех кхетало йича, шайн нахана иштта аса дӀакховдийча, наха а аса дӀа, Далла вежарш дина ду-кх, шайчара дина ду-кх, кхин хӀун дуьйцур ду кхара олий, нах кхин дӀатоттах наха а аса кхин дӀа кӀоргера тӀе ца лоцу. Цундела иштта вайн юкъахь тахана дӀахӀоьттина хьал, по сути, иштта ду. Ткъа ведда ара а ваьлла, арара царна кхиссарш еш верг автоматом тахана ваххабист ву, террорист ву. А цул тӀаьхьа оцу кафиро олу: хьажал, вайца, вай бизнес, вай латта а тахана, территориш вай чӀогӀа даха ма хойшана, вайца хьал конкуренци еш, примерно, дог, дозанал дехьа, примерно, вай санна, цхьа иштта бизнесменаш бу, тоже цхьацца шай бизнес раскручивать еш, вайна уже кхана лам притязаниш хиг йолуш, вайна чу бахка тарлуш, вайгара бизнес дӀаяха тарлуш хӀума ду. Уьш кхуза хьа а ца бохкича, вай царна дӀа дуьхьал а бахана, уьш халкабан беза. Цул сов тахана тхуна юкъахь, кафирашна юкъахь доцуш долу гӀиллакхаш, цхьацца ойхьаз долу хӀуманаш ду цаьрца, открыто цара лелош. Вай аса закрыто леладора боху кафиро, вайна къайлахь дера аса. Ну, а цара уже открытым фронтом лелош ду аса, аса леладар нийса а дац, ЛГБТ масала бахьа. Ткъа вай дӀа дуьхьал дахана царна уьш цигахь халкабан беза боху оцу кафиро, оцу ша Ӏуналла деш болу нахе. ТӀаккха йош, я ца дича ца долу вай бохам, вай дарж, вай болх, вай латта, примерно, халкадахьа бахка мегаш бу а нах, вай цига дӀа а бахана уьш халкабан беза аьлла, ара а бойла йош цига жихаде боьлху. ТӀаккха оцу кафиро кхиъна болу молланиша аса жихад ду боху. ТӀаккха цига дӀавоьдуш волу саг ша шен махка дуьхьа а, шен доьзал дуьхьа а, оцу вукху керистига боьхалла шайн махка чу ца яйта, уьш царна дуьхьал а бахана, уьш халкабеш бу бохуш, дӀа а уьхуш тахана Украинехь тӀом беш бу а нах. Шен чохь шен ден да, шен да, шен нана, шен ворхӀе да вийниг, цунна дуьхьал ваьллиг, иза зуламхо ву, иза мостагӀа ву, иза террорист ву, ваххабист ву. Иза хьал ду-кх тахана, Ансар, вайн юкъахь по факту лаьтташ дерг дуй, а Межиев Салахьий, Делимханов Адамий, Кадыров Рамзаниний, а царна полностью Москвас дӀаелла иммунитет ю. Уьш бохуьйтур бац, церан доьзалш бохуьйтур бац тӀам тӀе. Шуна аш сагатта оьшуш дац шуна. Мел чӀогӀа Ӏедал хийцалахь, шу къайлабахьа меттиг шена карор ду шуна. Аш сагатта ма де, и таӀ, и къам тӀам тӀе дӀа а дохуьйтуш, вай вовшахтоьхна бахам вайга ларбайта, вай влияние гӀел ма ялийта, полный вперёд аьлла, тахана шайолу муфтиятехь мел болуш болу нах аьлча, гӀалат хила тарло, 99% имамаш бу бохуш болу нах, нах Ӏехабеш тахана Украине нах дӀахьийзош бу. Росгварди вахана верг а ву, полици вахана верг а ву, милици ваханиг а ву, муфтияте ваханиг а ву. ХӀунда аьлча это структурная единица вот этой кремлёвской империи. Иза хьал ду-кх тахана вайна тӀе лаьтташ дерг, Ансар. Алла реза хуьлда. Муслим. Анзар, эцценца Абу Хьамс аьллачун ца гӀуьллу, цо билгал дира кхе, цо муфтияте кхоллама, цунна Ӏалашо дуьххьара и бусалбанех хӀума дохадар, то есть бусалбанех барт бохоша, хӀорш хаварич буй, хӀорш кхин нийса баций кхара лелош дерг, дин царна нийса даций бохуша, и цхьа Ӏалашо хуьлу, получается, бусалбанех тоба екъа а якъа разрушить яра, дӀасакъастара. А цул тӀаьхьа, и хиланчул тӀаьхьа, иза вайн хӀинца цигахь юха а вайн гуш дуй, 19 векехь цара иза лелийний, и къастамаш беш ца гӀуьллу, и бусалбанех цхьа Ӏала йохош, цу имамаш царна эр ду-кх вай, царна бохкабелла болу имамаш царна. И хӀума динчул тӀаьхьа хӀинца масал, юхана эца муфтият чохь беш кху чохь ладугӀуш балахь хьовсал, и сесанара воккха хьажа, иза, и цу гӀаскхаша, цу, шу тахана муьтӀахь долу, Ӏалап лоьцуш лелаш болу, цу царна дуьхьал летта ву, эца гӀаскхаша царна къийсам дӀабаьхьна бу, как бы амир волуш, и иштта хила ву и. ТӀаккха и кунта хьажа цу гӀаскхаша хӀаллаквина дӀа а вахана, мацалла эца кхаа деа шарахь вен ма вийний царна, ма-дарра аьлча, и мацалла цуьнгахь язйина кехаташ ду, с голода уморили эр ду-кх вай. И Россия буквально массо а долу цигахь даже и кунта хьажа хьаэцчи вай. 1864 год ю. Следующее восстание 1877 год. Уже ли цу хенахьа Османи пачхьалкхана дуьхьал летташ нохчий бу, цхьа 500 саг хилла бохуш а ду, уьш пять сотен, шесть сотен аьлла. ХӀинца шен устазаш, эвлаяаш хӀаллакдина долу Россия пачхьалкхана муьтӀахь а хилла, эца имамаш, уьш как бы эца хӀуманна тӀе а нисбина, уже Россия дуьхьал летташ бу-кх уьш, буквально 77 году. Шен нохчашна а дуьхьал летташ бу уьш, хӀинца Албиг-Хьаьжа восстание хьалагӀаьттинчу хенахь, и Кунта-Хьаьжа мурдаш ма буй цу восстаниега лаьтташ. КоьртахӀ лаьтташ берш. Я ГӀеза-Хьаьжа зандкъарнаш хьаэцна, и накъшбанди тӀарикъат деш бу уьш, къадари тӀарикъат деш бу уьш. Царна дуьхьал уже нохчий 500 саг валахь, 600 саг валахь дуьхьал бохуш, эца муфти болчара бина болх бу-кх. ТӀаккха вайн тахана аналоги гуш ма ю, эца Украине царна, эца Нохчийчохь цу гӀаскхашна дуьхьал лата везачу хенахь, хӀа, хӀара хаварич буй, хӀорш боьха хӀумаш ю, хӀорш иштта дуй бохуш, и бусалба нах цу хӀуманна тӀера юхабаха, и бекъа а бекъа, и гӀазот дан дезачу хенахь, хьайн дин, хьайн мохк ларбан безачу хенахь, и муфтиято и болх бина, и тахана йолу муфтиято. Вайн хаа ма хаьа цо, с 2000-х годов цо хӀун дийцора. ХӀара нийса тӀом баций, тӀом хӀунда бан безий, вай даимна дала дезий, хӀинца хӀокху чохь хьахийна долу хӀума, и мила ву, важа, и Аргунера Адамс, дега-ненга ца хеттаний бохуш. И еш пропаганда йолуш нах юхабеттача, и цхьа Ӏала йохо гӀерташ, эца гӀаскхашна дуьхьал летташ йолу. И хӀума дан а дина, цул тӀаьхьа юха Украине 2014 году вай хьаэцча, получается, буквально сразу кхечанхьа, чу кхиссана, гӀазоте гӀо бохуш къамелаш деш бу уьш, тахана вообще хьерабевлла бу уьш. Ша верг ваха везаш ву, и цӀена гӀазот ду и бохуш. Цу хенахь, ас ма-аллара, вайн хьалха гуш ма ду, и Османи пачхьалкх дуьхьал леттича, Первая мировая война болчу хенахь, и молларчий ма бу цу хенахь, и кавказча, и татарша, цу Россия хьалха а бевлла, Европе чу гӀохкуш хӀаллакбойтуш, как бы летитнаша. Иза тахана и муфтияти, и роль ду-кх цара. Они исполняют ту роль, которая им назначена Российской империей изначально. Захваченные, колонизированные народы должны потом пойти на службу и умирать за Россию. Иза цу хенахь дуьйна вайн дайшна тӀехь лелийнарг вайн гуш ду, бусалба нахана тӀехь цу Российс лелийнарг. Тахана йолу хӀара муфтият, эца Украине и нах дӀахьежабарца, цӀена гӀазот ду бохуш, шаьш дӀабахана летташ гуш бац вайн. ХӀинца, например, вай жамаӀатехь Мухьаммад валахь, Аргунский Гулуев Мухьаммад валахь, ГӀойтӀара Ӏабдурахьман валахь, я Ӏарбой хиллехьа, ша латар кхе, и гӀазот дуй хууш, ара а бовла, я эца Катаямера хилла волу Ӏела валахь, иза хьехамаш беш, как бы, доӀават деш а хилла вара. Воккха стаг волуш ша Фатхьи а бо, я? Да, Фатхьи первый тамехь законно, первый Афганистанехь лата летташ. То есть тхан хилла болу имамаш эр ду-кх вай. Тхайнаш-м ара а бевлла, шаьш бохучунна тӀехь лата а летташ, шайн синош дӀа а луш, чекхбевлла бу, и дуй хууш а дуй. ХӀара муфтиятехь берш, хӀара имамаш-м бац, цӀена гӀазот дала, эца Украине дӀа а бахана, я шаьш летар болуш, шайн синош дӀалуш, я шайн доьзал дӀабигина, я шайн доьзал цигахь латуьйтур болуш. И цӀахь болчу ша волу доьзал цига дӀахьажо гӀерташ бу хӀорш, я дӀабахана шаьш бац, уьш цигахь и гӀазот даккха гӀерташ. Ва и цӀахь и ваххабисташна-м ле ма лера, шайна гӀазот хетачу хенахь. Тхан хьалхабевлла хилла болу имамаш эр ду-кх вай, тхуна а дийцинарш, тхуна хьалха а буьйш, дӀакхелхина лата а летташ. Цу Нохчийчохь, цу гӀазкхашна дуьхьал. Шу ма дац эца Западан дуьхьал лата дехаш, цу Украине а дахана, и шайн синош дӀадахана. Муслим, уьш шаьш дӀаболгӀа, опасность того, что там можно умереть. Уггар хаза верг ву дӀа, Фатхьи. Наказать веш верг ву царна дӀавахийтуш. ГӀезотан Делан къинхетам бара, его понимание, да, истинное понимание. А кхара гӀуда тухуш волу стаг ву дӀавахийтуш. Иштта молланча бо ма боху цара, гӀуда тухучу хенахь, да. ХӀитта дӀа вахийтина. Хоттуш кегий хьан ца вийра? Нах шара. Цхьа минот муфти дӀавахийтуш ма вара, кхайлахь царна шен исти. Бевзаш безачарна хьалха цхьа гӀазот яц иза аьлла. Подвал чу гӀо чекх а ваьккхина, нормальный обработки, массаж йина араваьккхина вац иза. Массарна хууш ма, къоман мел ду, къоман хууш ма ду иза. Чуьра шайтӀа дӀа а даьккхина багӀа. Да, шайтӀа лалла лелла. Оха Муслимо хӀунца Ташу-Хьаьжа аьлла хьахийра, гӀазкхех латалет иштта кхелхина иза. ХӀунца оцу Кадыров, оцу божо, цуьнан тур гойтуш вара аса суна. Ша тур да ву боху цо. Ира Ташу-Хьаьжин тур ду хьуна. Иштта хьуна хаийта боху ша, иштта хьо кхетийта боху ша бохуш дуй. ХӀунца оццул я ша Ӏовдал хила везаш ду, я нах Ӏовдал хета безаш бу. Ташу-Хьаьжа керастах латалетта, шахӀид хилла дӀакхелхина ву, Дала мукъалахь. Цуьнан тур кхунна совгӀатана цхьаммо тахана, тӀаьхьенаш лай а хилла дӀахӀиттина дела, кхунна подарок елла, кхо хӀунца ша тур да ву боху. То есть оцу тур да керастах латалетта шахӀид хилла, яра тахана ша тур да ву бохуш верг оцу кераста дуьхьа бусурба нах бойуш ву. Оцу хӀуманах шаьш ойла ца яр, я шаьш тӀе ца кхиар, ну, тӀе кхиийла дац, Дала кхетам, дегнаш дӀакъевлина, цундела тилабелла шаьш хӀун леладо а ца хууш дӀабоьлхуш. Ансар, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Вистхила меттиг бац, вистхилийла. ХӀа, вистхила. Бисмиллах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Муслим СС, мел реза хуьлда ахь, оцу муфтият Ӏалашо юьйцуш дика кхетам хьабиллира вайна, цуьнан Ӏалашо хӀун ю, и муха кхоллаелла. ТӀаккха цхьа йоццу цхьа ши справка йоьшур яра ас цу муфтият Ӏалашо и кхоллаялар цу тӀетухуш аьлла. Со хезаш вуй, Ансар? О, хезаш ву. Первый муфтият истории России. Указом императрицы Екатерины II в 1788 году было создано Оренбургское магометанское духовное собрание, аналог нынешнего ДУМ. ОМДС было учреждено с целью контроля государства над мусульманским духовенством, кадровый состав которого полностью определяется государством. И для дальнейшего использования официальных исламских институтов проведения российской политики среди мусульманского населения как внутри Российской империи, так и за её пределами. И цхьа шолгӀа справка. В 1817 году Александр I подписал указ об образовании Министерства духовных дел, в котором было определено, что муфтий должен избираться мусульманским обществом. Данное положение вошло и в утверждённый в 1836 году Устав Департамента духовных дел иностранных исповедований, однако реально муфтии назначались на должность императором по представлению Министерства внутренних дел. Только в сентябре 1889 года Государственный совет внёс соответствующие изменения в законодательство, и обычная практика обрела силу закона. То есть, Ӏалашо гуш ю вайн, и назначать хьабеш хилла муфтиш, уьш гуш ду вайн, иза тахана иштта хьадогӀуш ду вайн, цхьа ала хийцам болуш хӀума дац. Ша юха и Ӏеламнах хьаэцча, и Ӏеламнах бохург доккха хӀума ду, царна тӀехь долу декхар, и Ӏилма Ӏаминчарна тӀехь долу декхар, оха чохь болу Ӏелам дешан болу вежаршна хууш ду. ТӀаккха «العلماء ورثة الأنبياء», Ӏеламнах пайхамарший верасаш бу шуна. То есть царна тӀехь ду доккха декхар ду, царна тӀехь бакъдерг дӀакхачадар, харцдерг, бакъдерг къастош, цу тӀехь латтар, мел паччахь валахь, мел воккха милла иза валахь, и бакъдерг дӀаалар. ТӀаккха таханлера Сайд-Ӏалис хьахдира иза, оцу Ӏеламнеха дешаннеха оцу паччахьийн неӀаре хӀиттара иза, цунах мел зулам долуш хилла цу Ӏеламнахана, тӀаккха цунах мел чӀогӀа Ӏеламнаха ларло олуш хилла. Сайна хезначух боху ас, цу Ӏеламнаха, оцу паччахьна тӀе а веана, хьавеача, ах иман дӀадаьлла бен вогӀур ма вац аьлла, цуьнан мух а чохь бакъду, харцду, акхар эр ду. То есть и хӀун бохург ду иза, йо, цу Ӏеламнаха цу паччахьна иза хьестабалар, тӀаккха и бакъдерг цуьнга дӀа ца алар. Ӏеламстаг-м валахь паччахьна тӀе ваха а, хьошалгӀа ваха а, цунна насихьат деш хилла, хьалха дӀабахана Ӏеламнах, халифаш. И бакъдерг дӀа а олий, и оьгӀазло оцу паччахьий, оцу халифий а цӀа хьера а волий, цӀа карзах а волий, юха цуьнга и дӀа а кхочий, иза ма-дарра хӀетте и цо бакъдерг шечунна тӀе ца волуш дӀа а кхочий, цунах хий тоба а дой, и шен чӀагӀалла, ша цхьа сагана дан кечдина зулам даккхача, и цу хӀуманна тӀера юхаволуш хилла паччахь. И хӀун хилла? И Ӏеламнахах иза озавалар хилла, и мел воккха паччахь вала, оцуьнга лерам, оцу Ӏеламнаха АллахӀа бойтуш бу и лерам. Ихласца хилар бахьана долуш. ТӀаккха тахана и хьехамаш беш, эзарнашкахь, бӀеннашкахь, масийтта программаш, каналаш, цӀела информационный йоккха поток ю-кх церан хӀинца чу дуьллуш, и информаци тахана кегийчарна чу юьллуш. Хьаоьцуш буй и хьехам? Бац, хьаоьцуш бац иза. ХӀунда бац? ЦӀеначу даггара беш боцу, Делан дуьхьа беш боцу. ХӀокху чохь кхаа-веа ткъоле бу беш болуш болу хьехам, просмотр 60 тысяч, 100 тысяч, 200 тысяч. Массанхьа кху чохь дина долу омераш миллион дӀагӀерташ ду. Хьо цу чу волу каналашка хьаьжча 700, 200, уггар цхьа, гӀалаш ма котдаьлла цхьа хьехам 20 эзар бен бац. Иза хӀун ду, Делан дуьхьа ца хилар ду иза. Хьехам от души, даг тӀера беш бац иза. Цхьаъ хиллера боху дукха нах гулбина, хьехам беш, царна къамел деш волуш. ТӀехволуш Хьасан ал-Басри, Дела реза хуьлда цунна. Делахь хӀун дуьйцу те, мила те аьлла, тӀевогӀун цо хьехам хилла а доьгӀна, хьехам бина ваьллачул тӀаьхьа тӀе а вогӀун, элира боху цо: «Я хьан дог, я сан дог цхьаъ цомгуш ду-кх», аьлла. «ХӀун бахара?» аьлча, «Ахь бина болу хьехам хьан ца ийцира ша», аьлла. Иштта тахана АллахӀ Делан дуьхьа беш болу хьехам дагах хеташ бу, хьаоьцуш бу. Делан дуьхьа боцург хьаоьцуш бац, къобалбеш бац. Тахана Сеса хьажа, Ташу хьажа, Сесанара воккха хьажа, Дени шайх, оцу гӀалара центральный урамехь дӀакхелхина ву шен хӀусамненаца. И къинтӀера яьккхина ламаз а эцна, и керста, цу керстан дуьхьал лата а леташ. И Киши хьажа, диканиг де, вониг ма де олуш хилла ву. Масала, Киши хьажа хьалаьцча, со Киши хьажий шулла а дукха мурд ву-кх со, масала, ас аьлча боху ас дона. ХӀунда аьлча, и Киши хьажа, масала, цо хьажалахь: «Война дикость удаляет от всего, что напоминает войну», аьлла. И цхьа дешнаш ду цуьнан. Если враг не пришёл отнять у вас веру и честь, ваша сила, ум, терпение, справедливость. ХӀокху юккъехь цхьа дешнаш ду. Хьан мостагӀа хьан сий дӀадаккха, хьан дин дӀадаккха вогӀуш вацахь, то есть кхузахь сий ду, дин ду. Тахана хьан сий дӀа а даьккхича, хьан дин дӀа а даьккхича, тахана кхин хӀун дан дезаш ду тахана? ТӀаккха оцу Ӏеламнах тахана, валлахӀи, сайх эхь хеташ тахана вогӀучу хенахь, мехкада вогӀучу хенахь, и муфти цунна дуьхьал водучу хенахь, тахана вада велча а вадалур вац ас оццул чехка. Кхин хӀумма ца хилча, нохчий, нохчий, валлахӀи, цхьана метте суна дай. Ма паччахь ву, мехкада ву, лерам хӀан бан мегар ду. Ӏелам саг, оцу тайпана, и мажлис дош, и куй, и шадал хаза нохчий духур ду. Оццул Ӏелам саг охьатаӀар, оццул нохчий охьатаӀар, корта охьатаӀар, оццул нохчий сийсаз даккхар, хӀара дин гӀелдар ду хьуна. ТӀаккха хӀун масала оьцур ду, субханаллахӀ, шу, нах муха хир ду, со кхеташ вац оцу хӀуманах. Со велар шуна. Дела реза хуьлда. Абу Хьамси, и Ташу хьажи, и тур дуьйцучу хенахь, и цхьамма коьрта чу дайа, цунна и цхьа пхи-ялх шо хьалха, хӀокху Рамзанина, полиция, на транспорте бохуш йолу цхьа структура юй, церан цхьа праздник делахь хӀун дара цхьа суна. Цу дийнахь орца Чермоев бохуш цхьа ямартло хилла-кх, ямартло хилла-кх, цхьа российский цхьа генерал волуша, цуьнан хилла ду аьлла цхьа тур делара Рамзанина. ТӀаккха вот и как раз цуьнан догӀуш делла ду иза. Иза как раз Рамзанигахь догӀуш ду и тур, амма Ташу хьажа вуй, цуьнан тур Рамзанигахь догӀуш дац. Цундела, иншаллахӀ, вай цхьа хӀума дийр ду. И Мазлакъ Ушаевн тур дац, иза лаха деза вай, иза лаха а леха, иза цуьнан дӀа а делла, и Ташу хьажинарг вайга хьаэца деза вай. иншаллахӀ. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала луур дара суна. ХӀинца и Украина йолаелли, и Украина йолаеллачул тӀаьхьа, цо чӀогӀа цхьа наглядно хьагойтуш ду вайна, и вообще муфтият ю церан болх. Украина йолаелли, хьовсалаш. Эккха мегаш дацара цхьанний дена, иккхинарг жоьжахате воьдуш вара. Амма Украина йолаеллачул тӀаьхьа, хӀара Путин пехотинцаша цу Украинехьа кара эх буьйлабелча, тӀаккха боху Рамзанас, эккха веза боху цо, шен дас шега а элира боху цо эккха. ТӀаккха цуьнан дас цуьнга аьллехь, по-любому, 20 шо хьалха аьлла хила дезаш дуй, уггар цо тӀаьхьа аьлларг а дуй. ТӀаккха цу хенахь дуьйна харцо юьйцуш хилла Рамзан. Амма хӀинца хийцаделла, цуьнан къамел хийцаделла, нийса на 180 градусов. Цу муфтиятан къамел хийцаделла. ТӀаккха Украинехь хӀума доладалли, цаца вежарий лам чу хьалабовли, оха Россина дуьхьал тӀом бечу хенахь, церан дегара, ненгара пурба хила дезаш дара. Амма тахана дегара, ненгара пурба хила дезаш дац. Царна лаахь а, ца лаахь а, иза Украине дӀавига везаш ву, хьажалаш. Ден, ненан ца лиъчий, кӀантана шена ца лиъчий, боху цо, иза цига дӀаваха везаш ву, и цига ца ваханарг а, боху, бусалба а вац, боху цара. ТӀаккха царел баккхийрий такфиристаш мичахь бу? Иштта чӀогӀа дена, жимма а дена, хьекъал, цхьа жимма а хьекъал долуш волу саг вац. Цуьнан ган дезаш хӀума ду иза. Иза, Зелимха. Велирий хьо? А, велла. Хьажал, хӀинца цхьа вай хьалха дийцира-кх вай дуьйна оцу муфтиято, оцу къоман дуьйна цхьа морально-духовный облик нисъеш цара къахьегар, ца хьегар, и хӀума хьахийра-кх вай. Меттахь цхьа интересный момент ю-кх, масала, хӀинца и вайна хаьа-кх вай, вай къоман юкъахь болу кегийрхой, цхьацца нах дуьйна цхьа боьхалла гӀерташ, цхьа хӀуъа дина и боьхалла сацо гӀерташ, и юхатоха гӀерташ, цхьацца бахьанаш леладо-кх вай, там, шен чур, шен чохь хьехар дой йиш, ваша, ши чой цхьа хуьлу-кх вай, дац. ТӀаккха меттахь вайн массарна дагадогӀу-кх, иштта и суьйранна арабуьйлуш болу зудабераш, хӀинца, масала, пачхьалкхехь и преступность лахъялар, адам дер, алкоголизм хуьлу иза, наркомани хуьлу иза, волуш товш дацахь, проституция хуьлу иза, и шадерг лахдара, оцу къоман представители, оцу къоман декъашхой дуьйна, оцу бехаш болу нехан и морально-духовный облик ю, иза меттаяр, нисъялар царна лахлуш ду-кх иза. ТӀаккха иштта цхьацца бахьанаш дан буьйлабелла кегийрхой дагадогӀу шуна, иштта суьйранна арадовла мегар дац, хӀара ду, важа ду аьлла цхьацца рассылкаш яра-кх, муфтиято постановление йина, хӀара дина, важа дина аьлла цхьа хӀуъа дина, и боьхалла юхатоха гӀерташ кегийрхой и дичи, муьлхха а иза, хӀа, иштта а ду иза, и мегар дац олучу меттехь. Цара хӀун лелийра, сихбелла, иза а оккхахь дуьйна, хьан болх беш бу хӀорш аьлла, цу тӀе догӀу иза дац. Цунах лаьцна дийцахь, Зелимха, вай яздина посташ яра цу хьокъехь дац. Делахь, эцу хӀумано чӀогӀа цхьа наглядно дика хьагойту иза, и муфтият, и болх буй. ХӀинца хьовсалаш. Масала, цхьа кегийра нах буй, царна и хӀума коьрта чу а деана, делахь дика хир дара хӀора юьртахь а, хӀора районехь а, шаьш Ӏаш Ӏачехь, иштта арахь а, буьйсанна. Цхьа йоӀ дуьйна, ша дуьйна, уллехь дуьйна, ваша, да, нана доцуш цхьа арахь хилча, цуьнан цхьа насихьат дина, хьехар дина, делахь арахь ма лелахь, короче, дац, или йоӀ, кӀант дуьйна лаьтташ делахь цхьанний, хӀара дуьйна, йо, вай динехь дохуш хӀума а дац, я вай гӀиллакхехь дохуш хӀума а дац, кхана дуьйна дийнахь леттар ю аьлла, хӀинца чу яхийтча, наоборот, масала, суна а, любойчунна а ша лартӀахь волуш волу шен чуьра зудчунна цхьа ревность йолуш волу саг вац, цуьнан хазахеташ хӀума ду кхин. Хьажа, машалла, дуьйна, са ца кхочуш хьекъал кхечи кху. Мала доьжуш хуьлийла иза, милла велахь а. Цхьа хазахеташ дара, тӀаккха цу муфтият ю бохуш берш а шайн жимма а, ну, церан карахь хӀума доций, цо вайна хьагойту, царна-м хазахеташ хила там буй цхьаболчарна. Амма уьш шайн лай хилар ду, и хьагойту цара, эццехь гайта а гайти цара. ТӀаккха хьовсалаш, и хӀума массо а агӀор нийса ду-кх иза. Суна сатарехь, ахь любой царна юккъара и Путин и гӀаш салта юьстах а ваьккхина, хьуна лаьий хьайн йиш ден буьйсанна хьаьнца лаьтташ ю ца хууш цхьана переулкехь ден латтийта? Валлахи, ду цо и ца лаьа. ГӀаскхи вац, гӀаскхичунца къамел хиларх сан Москва. Хьуна лаьий хьайн йоӀ, допустим, дискотеке яхийта, хьаьнца а лелийта аьлча, ца лаьа бахара цо. ГӀаскхи ша волуш а, керста ша волуш а. Цо гойту-кх иза, и Аллахьа цхьа чудиллина ду-кх иза. И саго шайн чуьра дӀа ца даьккхича. ТӀаккха иштта хила еза реакция, жимма а ден, цхьа просто нохчалла, цхьа суна человечность, мужество бохуш, цхьа жимма хӀума долуш волу саг вуй, цуьнан иштта реакция хила еза хӀара. Делахь, жан дика ду-кх хӀара лелош дерг. Амма вайна гинарг хӀун дара? Сих ара лилхина, и де ду ца хьоьжуш, буьйса ю ца хьоьжуш, ара а лилхина, цигахь яздина ма дарий яздинчо, что как будто цхьа общее решение йолуш санна, там, Ӏедалера охьайолуш санна, и яздина охьайиллинера. ХӀан-хӀа, бохуш, опровержение шаьш бу-кх уьш. Российский законехь боху, и саннарг дан а дац боху цара. Мегаш дац боху, цу зударшна и запрещать дан. ХӀинца хьалха цхьа цецволура-кх, да, там, иштта йоӀ, короче, буьйсанна ара ца яьлча, там, Европехь, там, Ӏедало проблема ю аьлла. Вот тахана почти цу тӀе кхаьчча хьаболуш ма бу уьш, цу тӀе кхача дан новкъа бойла ма бу уьш. Тахана цара хӀун боху? ХӀан-хӀа, боху, шу бакъо яц боху, и зударшна, и зудаберашна буьйсанна ара ца бийлийта бакъо яц шу боху цара. Ӏадда бита боху, дӀалелийта боху. И бохуш ерг, представить дой вай, муфтият ю-кх. Цо гойтуш ма ду, и хӀун муфтият ю. И боьхалла ершча хазахеташ муфтият ю-кх иза. А цара и хӀунда боху? Шайн кураторш телефон хьа а тоьхна, аьлла-кх, так, сих ара а валий, видео яккхал. Муфтига дӀааьлла, муфтис доьгӀна, муфтис, заммуфтис, цара доьгӀна, имамшка телефонаш еча дӀааьлла, уьш доьгӀна сих белла ара а бойла, я дийнахь, я ара доьгӀна Ӏаьржа ю ца хьоьжуш, я силла ю ца хьоьжуш, видео шайна цара. Мегар дац, аха, и вайгара дац, Ӏедалера а дац, вай Российский Федерацин законехь мегаш а дац. Всё, цо гойтуш ма ду шу хӀун муфтият ю. Вай лой, вай муфтият ю, къамел муха до, Российский Федерацин закон цо муха дуьйцу. ТӀаккха муфтият название, имам название дӀаяккха езаш ма ю. ХӀунда аьлча шариӀатта, ислам дина подстраиваться деш дац Российский Федерацин законна. Цундела дӀаяккха гӀерташ ма дуй вай, и Россия араяккха гӀерташ ду вай, уьш аракхийса гӀерташ а ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа, иншаллах, вай Ӏадат лардарца, вай дин лардарца, вай гӀиллакх лардарца тӀаккхий бен ларлур долуш хӀума дац иза. Вайн гуш ма дуй, вай просто гӀиллакх, Ӏадат бохуш долу хӀума ларлуш ма дац вай. Представь, де, а йоӀ, короче, ара ца ялийта бакъо яц цхьа, и запрещать дан йиш яц цхьа бохуш дай. Российский Федерацис магош дац иза. Иштта гуш ду суна, Ансар. Фатхьи. Ансар. Вихталан Фатхьи, вай галайча вахса как раз. ХӀинца хӀун яра? Вайн ма хаьара, даимана хӀинца и зудабераш царна уьш сарахь ара ца бовлар, и ду-кх хӀинца хьахаделларг а хьалхо, Зеламца хьахийнарг а. Зуда даиманна вайн хууш ма-хиллара, бусалбачу нахана юккъехь а, къаьсттина вайн нохчийн Ӏадаташца а, стеган сий хилла ду-кх. ТӀаккха бусалбачу нахаца долчунна а, халифат йолчу заман чохь а, бусалба нах бохо луучу хенахь а, церан зударий галбаха аьлла, цара яздина кехаташ а, уьш а вайн Муслимо дика хьахор дара. Цу зударшца долуш долу хӀума, тӀаккха хӀинца дуккха йолчу окху вайн нийсо окху агӀон тӀехь а, публикаци яра цунах хӀинца фейк, цхьа фейковый новость, кхуьйрара. Муфтиятера араяьлла ю аьлла, хьахийнера иза. Эцу фейковый, эцу тӀехь, и ша фейк елахь, цу тӀехь дуьйцуш дерг, чӀогӀа нийса дерг дара цу тӀехь. Масалан, вай доца аьлча, цу тӀехь хӀун дара? Приказ об обязательном ношении хиджаба на территории Чечни аьлла дара цигахь. ТӀаккха цигахь далош Къуръан чуьра аят дара. И типа хӀинца, шайх Салахь Межиев, цо юкъадаьккхина приказ ду, с 1-го числа 12-го месяца 24-го года Нохчийчохь болу зударий тӀехь хьиджаб долуш хила безаш бу, Нохчийчуьра боцуш тӀебаьхкина болу зударий, цаьргахь справка хила езаш ю о том, что на некоторые, да, справка хила езаш ю аьлла. Ткъа цигахь, далийна цига и фейк ю бохучул, и проброс ю, цу тӀехь далийна Къуръан чуьра аят а ду. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن аьлла долуш ду. ХӀай пайхамар, хьайн зударшка, хьайн йоӀаршка, ийман диллина зударшка дӀаала, шайна тӀе шайн духарш охьахеца алий. Ткъа и фейк йинчу хенахь муфтиято яха а яхана, сразу цу сохьтехь цара цунна дуьхьал йина йолуш йолу опровержение яц хӀара. ХӀан-хӀа, и тхоьгара дац аьлла. Тхоьгара иштта хӀума хила йиш йолуш дац цхьанна агӀора, тхо иштта хӀума эр долуш дац аьлча санна. Цигахь, масалан, хӀинца цара цунна дуьхьал йина йолуш йолу опровержение юкъахь муха ду, фейковый новостина цунна опровержение еш ду шаьш аьлла. Зачитать лаьа суна хӀара. В социальных сетях распространяется ложная информация, боху, Дум ЧР ю, оцо йина публикация ю хӀара. Приказ об обязательном ношении хиджаба на территории ЧР опровергает. Тамам? Данная информация не соответствует действительности. Настоятельно просим население не распространять ложную информацию, а также не доверять новостям из недостоверного источника. ТӀаьхьа тӀедуьйцу, хьовсалаш цара хӀун боху. Каждый мусульманин должен знать, что ложь является тяжким грехом. Тяжкий грехиш дуьйцуш ю вайн хӀинца муфтият. Поистине ложь — это один из признаков лицемерия. Хезаш дуй шу, ложь — это один из признаков лицемерия. Да убережёт нас Аллах от этого. Суна ца хаьа хӀара публикация яздина, что ли, церан администраторш буй ца хаьа суна хӀокху Инстаграм тӀехь болуш болу. Ну, а цара хьала вахьа шаьш одобрить йина хила езаш ма ю цара, чу яздина йолуш йолу новости, любой хӀума. КхидӀа Къуръан чуьра аят ду далош, хьовсалаш. О те, которые уверовали, если нечестивец принесёт вам весть, то разузнайте, чтобы не поразить по незнанию невинных людей. Хьара кхузахь буьйцуш болу невинный нах муьлш бу ца хаьа вайна. А не то вы будете сожалеть о содеянном, аьлла. Иза ду. А пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллям, хьадис ду аьлла далийна: для того, чтобы солгать человеку, достаточно передавать дальше всё, что он услышит. ХӀинца и Къуръан аят а, пайхамар хьадис, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, уьш далилан дахкош опровержение еш ю муфтият. Уггар хьалхара вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Къуръан аят а, пайхамар хьадис, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цхьа жиммала а бусулба динах кхетам болуш волу стаганна далош долу далил шен меттахь дуй, даций хаало. Амма хӀорш вай хӀинца тахана эфир дӀайолош дина дуьйцуш ма-хиллара, бусулбачу нехан сибат долуш болу динан мостагӀий бу хӀорш. Бусулбачу нехан, бусулбачу динан сибат долуш, динан мостагӀий. Волк в овечьей шкуре олуш цхьа хӀума ду-кх. Акхара хӀара новость хезча, суна дагадеанарг хӀун ду дийций ас шуна? Суна сразу коьрте деанарг Къуръан чуьра аят ду-кх. ХӀинца акхара молланаш дуьйцуш вайна хезна ду, керстанехан хьокъехь хьайя, хӀинца, масалан, ваххабисташ, хаваричаш буй, хӀара дуй, кхин дуй бохуш, керстанехан хьокъехь диссина долу аяташ бусулбачу нахана тӀедиссадо цара бохуш. Признак, один из признак ваххабистов ю, хаваричаш ю бохуш, керстанехан хьокъехь диссина аяташ бусулбачу нахана тӀедиссадар. Шайна тӀе, яъни шайна тӀедиссадар. Шаьш бусулба бу бохуш. Хорошо. Делахь а тергам беш болу, тергам Къуръан доьссина долу аят царна бац, цунна чулацам царна бу аьлла, къаӀидат ю, определение ю. Определение ю. ХӀара аят, масала, АллахӀ Дала Къуръан чохь: «وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون». Иза керста нахаха ахьлул китаб буй, жуьгтий. А царах болу цхьаболчара элира боху, хӀинца предводительш буй, хьалхабевллаш, шайна тӀаьхьахӀиттина болчу нахига: «آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا», ийман диллинчу нахига доьссина долчу шариӀатах, церан Къуръанах ийман дилла, «وجه النهار», дийна юьххьехь, «واكفروا آخره لعلهم يرجعون». И дечу шиккхенгахьа цунах керстаналла а де, уьш юхабогӀур болуш шайн динах. Хьовсалаш. Цунна маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, цунна тафсирехь боху, хӀара мекарло яра боху. И мекарло яра гӀийла болу бусулба нах, хьовсалаш, гӀийла болу бусулба нах, хьекъал доцуш болу бусулба нах, шайн дин ца дойуш болу бусулба наха, царна тӀехьа шеко, церан шеко кхоллалайтар дуьхьа дин белхашкахь, шайн дин белхашкахь. Цара хӀун дора боху, эцу жуьгтеша вовшах дага а бовлий шайна юккъахь. Дийна юьххьа вайгара ийман гучудоккхур ду вай, бусулбачу нахаца цхьаьна Ӏуьйра ламаз дийр ду вай, я эцу дийна чаккхенгахьа цу динах юхадевр ду вай. ليقول الجهلة من الناس إنما ردهم إلى دينهم أطلعوهم على نقيصة وعيب في دين المسلمين. Уьш юха а шайн дине юхабовлар, то есть цкъа дин чу а баьхкина, бусулба дин чу а баьхкина, тхо бусулба хили тхо аьлла, дийна юьххьа бусулбачу нахаца цхьаьна ламаз дина, Ӏуьйра ламаз дина, юха дийна чаккхехь, хӀан-хӀа, хӀара-м лар тӀехь дин ца хилла хӀорш аьлла, хӀорш юхабевлча, дегнаш чохь гӀийла йолуш болу бусулбачу наха, хӀорш юхабовларан цхьа маьӀна тӀера ду хьуна, хӀара дин гӀийла хилар бахьанех юхабевлла бу хӀорш. Аьлла, хӀара аят дагадаийтина суна, окху хьоло хӀинца акхар дахкош долу ложный далилаш дац, харц далилаш дуй. Акхар деш дерг хӀун ду? Шайна хеташ долу хӀума они замазывают, эр ду-кх вай, в буквальном смысле они это замазывают или же примазывают это текстами из Корана и хадисов. Текстами из Корана и хадисов. ХӀунда аьлча, шаьш Къуръанца аьлла аьлча дуй, шаьш Къуръан чу хьадис да, аят далийна аьлча, я хьадис далийна аьлча, окху меттехь бохуш дерг, вай ма-аллара, и фейковый новость тӀехь яга бусулба нах дӀахьулбелла, зударий дӀахьулбелла хилар ду хьахош дерг. И динехьара дика хӀума а дара иза, хила дезаш долу хӀума а дара иза. Хила дезаш долу хӀума а дара иза. Муфтис дан дезаш долу хӀума ду иза. Муфти паччахь валахь, цунна тӀера беш балахь а, бусалба динехь хила ма-деззара долуш долу хьиджаб а цу махкахь хилийта дезаш ду цо. Ша муфти валахь, шен дош дош далахь а, шен куьйга кӀелахь болуш болу нах а, царна тӀехь шайн цхьа амр далахь, шен цхьа болх а балахь а, цо дан дезаш хӀума ду иза. Амма и цхьаммо ваха а вахана цхьа фейковый новость йича, акхар сразу боьлхар царна ответ йоккху, рад юй, опровержение, хӀара бакъ дац шуна, тхоьгара дац шуна. Вот тхуна-м хаьа, и шуьгара доций, нахана а хаьа, валлахӀи хаьа, и шуьгара доций, хӀунда аьлча шуьгара иштта хӀума хила йиш яц. Аша хӀума иштта дийр дац. ХӀунда аьлча вай хӀинца тахана вай дуьйцуш ма-хиллара, нахана хууш ма-хиллара, цу Ӏедало, тӀехӀоттийна долчу Ӏедало, цо де аьллиге бен ма шу дан йиш а йоцу дела. Иштта и хӀума дара суна цунна тӀетоха лиънарг, Ансар. Фатхьудин, и хӀума аьлча, чтоб не поразить невинных людей аьлла ду-кх цу аят чохь. Уьш муьлш бу ца хаьа, элира-кх дац. Со муха кхета хаьий хьуна, царна гергахь уьш муьлш бу хаьий хьуна. Уьш шайх Рамзанца ма-аллара, хьабина а ца хууш, хьабайтина а ца хууш, Россияра хьабаьхкина наташкаш бац. Вот уьш бу-кх уьш, да, царна гергахь. Уьш задеть бан мегар дац, хӀунда аьлча цаьрга разрешенеш яхий, цаьрга хиджабаш тӀейохуьйту бохуш призыв ма ю цигахь ерг. Уьш чӀогӀа ларбеш ма бу уьш. Уьш чӀогӀа дика лело безаш бу церан. Уьш ларбо цара хӀинца, акхар ма-аллара. Уьш ларбо цара, царна моза а ма хьакхабалайтахьара бохуш, хьастах вайна хаьа, оцу цхьа шайн рабочий чат чу яийтина, вай хьокъехь, вежарий хьокъехь ла ма дийгӀа там, церан каналаш тӀе ма тийсало бохуш, оцу чохь вайца болу гӀазкхашца аккуратно дӀаалалахь бара-кх цо. Уьш ларбо цара массо а агӀор. А вайгахьа муха ду хӀинца, масала, хӀара Адам Ильясовс вай йина йолу запись, цо баьхна долу дена а, нанна а, дона, йишина а, массо а агӀор дагадогӀу хьуна, Абдулвахьид. Ткъа уьш ларбеш, вайгахьа иштта отношение йолуш шуна лаций. Ала. Баракаллаху фик. Валлахи, и запись, и къамел а, хӀинца со кху чу аша анонс чу кхоьхьучу суна хеза яцари. Хьан тӀе, и хьан дуьйцу ца хаьа суна, Ӏала кулли хьал, хьанга дуьйцуш валахь а, оцу тайпа къамел а, нахана хьехам беш ву бохуш волу стага, я Ӏилма Ӏамийна ву бохучо къаьстина цо. Простой наха а цхьана лартӀахь хӀума дац, иштта чо дийцара, и вообще лартӀахь хӀума дац иза. Цхьанний зам муфти ву хьуна, Абдулвахьид, зам муфти. Вот, зам муфти валахь къаьстина. ТӀаккха Преподаватель боху. ХӀа? Преподаватель баьхчана, я удивляюсь баьхчана дайна. Ну, и хьанга аьлча а, уггар цхьа боьха Делан мостагӀа, билггал волу цхьа керста стаг хуьлий, хьан оьцу вай тахана цхьа жуьгташа а, премьер-министр Нетаньяху ву-кх а. Цуьнга цхьана и тайпа боьха хабар хьан багахула нахана юкъахь къаьстина и дийца, и лартӀахь хӀума дацара-кх, дуй. Стаг боьхалла билгал ян еза, делахь мотт багара долуш долу дош дуй, иза ма дуй лардан дезаш дерг. Муха дийча и боьха къамел дар, боьха хабар дийцара, Иза мунепикънеха билгалонашаха цхьа билгало ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мунепикънеха церан билгалонаш юьйцучу хенахьа, цхьана хьадисангахь йиъ билгало ю аьлла хьахийна, вукху хьадисангахь пхиъ ю аьлла хьахийна, оцу юккъахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Ва иза хасама фаджара», аьлла. Ай цхьаьнца къийсалучу хенахьа боьха къамел до цо аьлла, харц боьха къамел до цо аьлла. Иза мунафикъ стаги, и мунафикъ хилар тӀехь вай цхьа шеко яц, делахьа, и уже билгал хьагойтуш ду иза, мунепикънеха сипат цуьнгахь хилар. Ткъа иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахьа, и боьхалла юьйцучу хенахьа, харц дерг дуьйцучу хенахьа: «Иннал казиба яхди илал фуджур, ва иннал фуджура яхди илан нар, ва инна раджула ла якзибу хьатта юктаба Ӏиндаллахи каззабан», аьлла. Ай, харц дерг дийцаро адам мича тӀе дуьгу боху? Илал фуджур, боьхаллин тӀе дуьгу цо, боьха мотт бийцаре тӀе дуьгу цо, боьха хӀуманаш леладар тӀе дуьгу цо боху адам. Амма оцу боьха хӀума, боьхалло хьан багара йолуш йолу, ахь лелош йолу, цо стага жоьжахате вуьгу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ахь ойла йой оцу хӀуманна, харц дерг дийцар бен ма, и харц дерг дийцар бахьана долуша, цаьргахьа ма хӀора дош а харц дерг ма дуй дуьйхьна. ХӀора дош а, хӀора цунаха цара дӀа мел кхуьуш болу, и цамца эр ду-кх вай, бусулбачу нехан агӀор бен кхуьуш бац. Бусулбачу нехан агӀор бен кхуьуш бац, шайн метта юххехьа, билггала волуш волу, Делан мостагӀа волушехьа, масех бӀе шо хьалха дуьйна хьан къам, хьан дайш хӀаллакбина байъан, тӀаккха высылкаш эхийтан, хӀинца а дуьйхьна, и шайн керстал даржоша, бусулба нахха дин чуьра арабахархьама. Церан агӀора деш хӀума дац. Иза, кстати, Абдулла, и хаттаран жоп дара хьуна иза. Иштта до церан хаттаран жоп иштта ду. Адам, шайтӀа Адам хаттар жоп дара иза. Хьасан дина къамел дара, со доцур аьлла. Цхьа хаттар деш, цхьа связь ваьлла, цхьа, ну, хаттар деш вара, со доцур аьлла цуьнан. Цхьа хаттар жоп иштта дара. Кхетий? То есть и хаттар жоп до того чӀогӀа долуш, полностью хӀо цунна пиканица дӀакъовла дийш дара. Иза кхин тӀехула тӀе вайна хьехар деш волу дара хаттар жоп муха дала. Окху 20 шар чохь церан муфтият дигина долу хаттар жоп и ду-кх. Хьасанас цунна дина хаттар ду, хӀара жоп луш вуй? ХӀаъ, шен телефон тӀе цхьа хоттуш ву иза, цхьа яра цхьа музыка бара, цо цхьа хьарам хӀунда элира, яра цхьа, ну, цхьа иштта цхьа хаттар жоп, хаттар деш вара-кх цунна Хьасан. ТӀаккха иза цунна делла хаттар жоп ду. Цундела хила ма-еззара как раз шайна йохуш муфтият ду церан, дай. Аса. ХӀа, вистхила. Ас хӀинца Абу Зайдс Ӏалрочу хьагӀайна долчунна, и цо лелош волу пхьармотт цо буьйцуш болу. Вай цхьана вешо, нахана вовшаш ваша а вара иза, именно хьехам беш ву аьлла, иштта муфтияте вигина ша, бохуш цо дийцира-кх. Ша муфтияте вигинчу хенахь, эццахь молланча го бина, Делах дуй бууш дуьйцура, вай бусулба ваша ву иза, Делах дуй бууш дуьйцура цо, шен дахарехь цара санна боьха багале еш, хӀинца хьан цхьаммо хезна а дацара бохуш дуй, муфтият чохь дуй, шен дахарехьа цара санна боьха багале еш, шен цхьаммо хезна а дацара. Ойла йой ахь цу белхан. Мел боьха багош хила еза уьш. Вуьшта сотрудникаш вига а вигина хьийзайна а ву хьуна иза, етташ чохь латтайна а ву, чувоьллина латтайна а ву иза, кхетий хьо? Ну, иза муфтияте ша вигинчу хенахь цигахь шайна дийцинарг, иштта боьха багай, иштта пхьармоттай буьйцу цхьанна меттехь хезна а дацара шена муфтиято. Оцунна шайтӀа арадаьккхина, бара чудехкина, оцунна цара дӀабигина етта йитта. Муфтията болх беш, вай гергара цхьа кӀант вара, хӀокху Фатхьина а вевзара иза. ХӀинца воцуш ву иза. Церан оператор вара иза болх беш. Цо дийцинарг ду-кх, валлахӀи, ду-кх соьга, лично соьга дийцина цо къамел. Муфтиятехь цхьацца праздник хӀума долуш дац, цхьа мовлид бутт тӀебогӀуш хилла или цхьа кхийолу цхьа мероприятие, цхьа динан агӀор шайша цхьа праздник дан гӀерташ шайна Ӏаш цхьа. Вай молланаш вовшах а кхетий муфтият чохь, хӀоранна шен-шен цхьацца программа хуьлу кечйина. Масала, ас кечйина программа ахьа а кечйина хилча, вовшийн боьха хӀуманаш цхьаьна дуьйцуш, ша кечйинарг хьан хӀунда кечйина, иштта шечех тера хӀунда ю хьан иза бохуш, иштта и камераш дӀа а йой, дена, нанна а йолуш вовшийн хӀума боллалц, да? Ден дитина боллалц. И церан натура ма ю, да, оцу нахана, масалан, я цаьрга боккъал цаьрга ладугӀуш болу церан мурдаш эр ду-кх вай, масалан. Хьажахь цара ахь цхьа хьехам бича, масалан, хӀара бидӀат ду аьлла дийцча, дика ду, ас бидӀат ду бахахь, и бидӀат ца хилар суна шарӀан тӀехь доказать йина ца хилар. А цара хӀун ду оцу меттана, хьуна бухахь ша мел йолу боьхам, дена, нанна, массо а хьехош, хьагой церан, цара дӀахьоьхуш долу дин ду иза, кхетий хьо царна, царна дуьйцуш долу дин ду иза. Делла, массо а агӀор дац. Массо а агӀор хьо дӀакегича, хьакегича, цара хьалха дийцинарг, хӀинца дийцинарг, хӀора дош, хӀора дош шайна дуьхьал долу-кх церан. ХӀора дош шайна дуьхьал долу-кх церан. Фатхьи, хьо валаза вара мац суна, кхидӀа а хьайн вистхила, вежарий, дополнение еш бара. И зударий хьагӀайна долуш долу хӀума дацара вай, Ансар? Церан духаррай, уьш чохь совцабан хьовсаррай, и вай махкахь кегий нах цу балхана са а гаттина, и ойхьазло яьржаш ю, я ойхьазло ма яьржаш хуьлуш йолуш ю. Вай, масалан, даиманна вай олуш дерг хӀун дара, дехьа-сехьа болу вай, вай лулахошка хьаьвсича, вай зударий чӀогӀа оьзда бу олуш, цхьа дозалла деш Ӏедал долуш бара-кх вай нах. Цу хенахь кхетам болуш нахана хууш дара, бахьана хӀун ду. Боьрша наха, уьш цхьа жиммал Ӏуна, уьш Ӏуналла деш шайн цаьргахь гӀийрат хиларрай, и зуда куьйга кӀелахь латтош хиларрай дара. Хьекъал чохь йолуш йолу зуда, цо шена тӀехь Ӏуналла дича дозалла до, боьрша стаго цо шена тӀехь Ӏуналла дича дозалла до. Муха делахь хӀинца и дуьйцур дац вай, и зудабераш куьйга кӀелара дӀабовлуш буй, царна шайн дола дан церан стаг вацахь а аьлла, цхьа кегий нах бара-кх цу балхана сагатделла, бусалба нах бара-кх. Акхара, Зеламхас ма-аллара, молланаш де-буьйса ду а ца бохуш, Ӏуьйкъа хенахь тӀехь хьала а гӀуьттуш, царна опровержение еш арабевллачу хенахь, уьш ларбан гӀерташ. Цаьрга духарш царна дега тӀаккха вай и дуьйцуш долу. Иза, масалан, новкъа хилча муфтиятан, хӀинца и болх нах сагатдан лууш хилча, хӀинца дахьа оха дан дезаш хӀума ду и бохург ма дуй церан иза. Оха дан дезаш хӀума ду иза, шу компетенцехь хӀума дац иза. Да хорошо, шайн компетенцехь акхар далахь, шариӀато бохуш долу хӀума хӀунда ца мега тахана муфтиятан? Иза вайн хууш ду иза, вай понятие ю, просто риторические вопросы. Цхьа жиммал а кхетам кӀезиг болуш волу стагана цунна кхетам дӀабаста балайта а боху вай. И шариӀато бохуш долу духар тӀе ма доьхнехь, уггар хьалха муфтият стенна кхералуш ю те цунах? Масалан, цо чӀенга дӀайихкича, зудаберо чӀенгана тӀе кхаччалц цо хотя бы шен и кортали цо хьалаоьжча, я цо яхьанцо никъаб тиллича, я шуьйра бусалба динехь хила ма-деззара долуш долу духар цо тӀедогӀахь Ӏаьржа бос болуш, зудчун уггар гӀолехь духар ду аьлла ду-кх Ӏаьржа бос берг. Я иза цо тӀедохахь, муфтият хьалхалуна и зуда чекхъялахь, цара эцу муфтият чу ийгина, цу чохь церан мел верг хьа а кхайкхина, сразу пресечь йийр ю-кх цара иза. Адо хьабаьхкина болуш бу туриш хӀинца дукха йоцуш Ансар Омет вай нийсо агӀон тӀейиллинера-кх иза, эцу муфтият хьалхалуна, берзина а бевлла, берзина а бевлла, лелаш болу и метишкаш. Царна дуьхьал цхьа а амру, нехӀи, цхьа а хӀума дан а дац те, ас нехан олий вуьсу-кх хьо дуй. Цаьрга я оккхахь, хотя бы тхо муфтият йолчу мукъа, оккхалун ма лела тхуна, шайн муфтиятехь болчарна просто шайн минус ду иза, царна хаа а ца хаьа иза. ХӀунда тхуна, шу тхуна хьалха луна лелаш хилахь, нахана оха дуьйцуш дерг дош хетар дац, хотя бы кхузахь луна мукъана ма лела аьлла. Оцу цхьа гина йон, цхьа хилла цхьа табличкаш яц, собак здесь выгуливать нельзя аьлла, цхьа табличкаш хилла хуьлий, я о меттахь окурок ваккхос мегар яц аьлла. Иштта хотя бы цхьа табличкаш хьала мукъана тоха шайна. О меттахь луна, мини-юбкаш санна маьждиг долчу луна лела мегар дац аьлла. Иза мага ма мега, а бусулба динехь дерг ца мега. Иштта хуьлуш ю-кх и муфтият. И муфтият бохург фатва арахоьцуш йолу меттиг ю-кх и, фатва арахоьцуш йолу. Тут ещё надо разобраться баьхчунна а дайна, наши ли наши баьхчунна а дайна, муьлхачу хӀуманна тӀехь фатваш арахоьцуш ю, а муфтият ю аьлла, иза ду аьлла хета суна билгалдаккха дезаш, Ансар. Дела, и муфтият муьлхачу хӀуманна тӀехь арахоьцуш ю хӀинца, масала, цхьа ницкъаца дуьхьал ваьлла волу стаг, ницкъаца вай тхуна кхоьллина органаш ю церан, тӀаккха дин агӀор хьуна ахь ма-аллара цхьа шайн дозанаш ма дай цара, хӀу меттехь ду хӀинца масала а далайчи, цара дин агӀор тоьхна долу дозанашех цхьа доза эр ду ас. ТӀехулахь лелош дерг цхьаъ делахь а, чухулахь хӀун дара хаьий шуна? Со дӀавигина, со хьийзош волуш, хьажалахь. Элстинджера ГРУшник вуй, гӀазкхий, маска а йиллина, доккха дегӀ дина. Цхьа гӀант тӀе со вахьа а хаийна, тӀехьашхула, цхьа, как бы, на гильотину куьйгаш царний со хьа а лаьцна Ӏаш и ву, кадыровец ву бохуш волу цхьаъ улле а хӀоьттина, хеттарш деш ву суна. ШолгӀа РУБОПера нохчо вара иза, Сайд-Мухьаммад Баширов бохуш. Иза суна аьтту кога чоьхьа цхьа ши маха чоьхьа баллалц, дегӀ чоьхьа баллалц, и ток етташ ву суна. И ток еттачу заман чохь цара шайн тхо муьлш ду хаьий хьуна аьлла, шайн боьхалла хьагайта цара хӀун боху соьга. Путин портрет ду чохь цу кабинет чохь. Иза тхан Дела ву хьуна, хьан Дела а хир ву боху цара соьга. Уголовный кодекс ю, УК РФ. И книжка ю, и брошюра ю цига охьайиллина дац. ХӀара тхан Къуръан ду хьуна, хьан а хир ду, хӀинца хиъний хьуна, хьо мел боьхачу нахана тӀекхаьчча. Вот и ду церан чухлахь дерг. И доза ду церан чухлахь дерг. Амма тӀехула долу суьрташ, кепаш, кхечу тайпа ю нах Ӏехабархьама. Нах Ӏехош, масала, хӀинца Адам Ильясов хьалаьцча вай, масала, иза иштта нах Ӏеха а бина, ямарт йина, ямартло йина, оцу ямартло хилане ваьлла ма вай таханлерчу даржехь. Зелим хьуна дика дойзу, и мелла а дац, иза хьо цунах лаьцна хьахийча дуй, дика хир даро, дагадайта а дац. Адам Ильясов. ШайтӀа Адам олу кхунах. ТӀаьхьажна а тера ву и шайтӀа Адам. ТӀаккха хӀара цкъа дуьххьара цкъа популярный сенгахь ваьлла ву. Беркат базари, цу базар нисса юккъехь цхьа маьждиг ду-кх. Цхьа чан дойза хир ду иза. Цу чохь вара цхьа хьехамаш деш. ТӀаккха цу хенахь жимма цхьа тамашийна хеташ хьажа, хӀокхунна нет-нет бакъдерг ма дуьйцу. ТӀаккха цхьа особо гӀараяьлла цхьа видео яра цуьнан, халкъ волуш верг стаг вац бохуш. ТӀаккха цу хенахь, можно сказать, прямой дӀабаху цо, Кадыров Рамзан стаг вац, тӀаккха цуьнан гонахь мел берш а нах яц уьш боху цо. ТӀаккха и бахьана долуш иштта цхьа мелла а наивный йолу молодёжь, уьш цунах Ӏеха а белла, тӀаккха цуьнца, видимо, цхьа, и цхьа бусалба ваша моьттуш, цуьнца откровенничать динчух тера ду. ТӀаккха цхьаболу вежарий бу и цу хенахь, сан цу хенахь, как бы цигахь хилла вац, суна цкъа а сайн дахарехь гина а вац иштта цхьа уллера. ТӀаккха кхин цхьа мелла а иштта баккхий болу вежарий шайн гуш хилла-кх цуьнца, цхьа лицемерие, цхьа несостыковкаш. ТӀаккха цхьаболу вежарий и ларбан гӀертара, цхьаболу вежарий, хӀа, нет, и иштта дика ваша вуй бохуша, цхьаболчара довериться динера-кх. ТӀаккха юха цо хӀун дира, иштта шорта вежарий шена бойзанчул тӀаьхьа, тӀаккха уже даггара дийцинчул тӀаьхьа, эцу вежаршна ямартло еш, и нах дӀа а буьгуьйтуш, и нах хьийза а бойтуш, и нах чу а бухкуьйтуш, иштта кхаьчча ву иза. Цу муфтияте, цул тӀаьхьа, по-моему, хӀуьлла ОМОН-ехь, церан имам вара-кх и, ОМОН ю структура. Цу кертахь церан имам ву бохуш, цу маьждиг чохь. Ю, иштта кхидӀа дӀавахана ву-кх и. Цигара дӀа дуьйна, юха уже муфтият, иштта карьерный рост ду и, къади Грозного, там, зам муфтия бохуш. Иштта хьалаваьлла ву-кх иза дуй. Бусалба нах чу а бухкуьйтуш, бусалба нах хьийза а бойтуш, бусалба нехан дуьйна, цӀий тӀехь дуьйна, и шен карьерный рост олу иза. Ийна ца гу-кх иза дац, и ду вайн цунах дойуш дерг, тӀаккха цунах дойуш шайн цхьа хӀума делахь а, кхечара а хьахадан мегар ду. И оцу Беркатехь, имам волчу оцу маьждигехь, как раз тхо Суьйра-Коьртахь доьшуш хан яра иза, 10-й, 11-й год ду бохуш ву-кх со. Иштта цо вай чӀогӀа хьехам беш ву аьлла, цига дӀамарзбелла кегийрхой. Йо, сайцара цхьа ши дагӀастхо, вай чӀогӀа цхьа делахь. Цхьа къиза дуьйхьа Албани, шайх Албани чу етта ца волла дуьйхьа. Вай цхьа иза дуй, шайтӀа дуй, важа дуй. Короче, цхьа сразу 180 градусов дуьйхьа. Шайн позици ша деш долу къамел хийцийра цо дуьйхьа. Эш суна нисделира кхунна цхьа рузбане, муха нисло ца хууш. Рузбане нисло ца хууш, Беркат кертахь маьждиг. Оцу инзаре хьехам бу цу чу дӀабоьдуш дац. Эла, юха сайн план тоьхна, хӀинца дина кхуза лелар ву со бохуш, сайн дагахь Ӏаш волуш. Иза юкъа баьлча жимма уже къамел дӀадаххарча, дӀа ца волале, муджахидашна луьйш цхьа инзаре сийна цӀа хӀоттийна воллуш ву. Ай меттехь, кхийти со, хӀун вадан ду. Дукха хан дуьйна даха, получается, шайтӀа. До Суьйра-Коьртахь тхо доьшучу хенахь, цхьа эрсигахь жайнаш духкуш дика, цхьа накъостий. Цу чохь тхо цхьана дийнахь, цу чохь Ӏаш долуш, цхьа жайна хьожуш хӀума деш, чу веана цига. Цига чу а веана, запрещённо долу жайнаш, ша деша, уьш даха шена, цу хенахь Усаймин, Ибн Таймия, Ибн Базин жайнаш магош ма дац и. И мазит жайна эс дӀавора. То есть дукха дика хууш бу уьш, дуй, шаьш лелош дерг хууш бу, шаьш дуьйцуш дерг хууш бу. Цхьа и шадерг довза а девзаш, хӀетте а оцу бакъонна тӀера дӀа а бевлла, дӀагӀуш ма дара аьлла. Ну, цундела церан юьхь тӀе хьаладаьлла-кх иза. Цара лелош церан дин. ХӀинца цхьаберш, хӀинца вайн цхьа билггал бу-кх хӀинца и Адам хуьлийла иза, вот Шахидов Адам хуьлийла иза, Межиев Салехь хуьлийла иза, Хитанаев хуьлийла иза, важа мила вара, Ваха Хашханов хуьлийла иза. Уьш цхьа билггала, цхьа придворный, короче, имамаш дуй царех, цхьа иштта билгалбойла бу вайн. ТӀаккха вайна санна массо а къомана а билгалбойла бу уьш, хӀунда аьлча постоянно Рамзан гонах хьийзаш, даиман де и Рамзан и Ӏедал хьесрош, тӀаккха иштта уьш хьабаьхкина болу дера, даже хӀинца и цу структурашкахь болх беш болу, и Алла дан, динах боьхна и нах бац, царна а даже серьёзно хеташ нах бац уьш. В общем, со вала гӀерта, цхьа нахана царех кхин цхьа доккха фитан ца хуьлу. ХӀунда аьлча уьш-м шайн цхьа ахчан дуьхьа лелаш бара, уьш-м Рамзанин подхалимничать деш лелаш бара олий, царех кхин баш доккха фитан хуьлуш дац. ТӀаккха кхин цхьа категори нах бу цу цӀахь. Масала, и Хихоев Ӏумар хуьлийла иза, и Хариханов Асвад хуьлийла иза, тӀаккха уьш цхьа более известный и шиъ ву, тӀаккха кхидӀа а бу и саннарш кхин а ма буй цу цӀахь. Основной цхьа нахана фитан хуьлуш берш уьш бу. Царех фитан хӀунда хуьлуш ду? Уьш цхьа Рамзанин уллехь гуш нах бац уьш, цуьнан гонах хьийзаш нах бац уьш. ТӀаккха цхьаберш царех цу система юкъа муха нисбелла бу? Цу система юккъе а бахана, и хьал хуьйцур ду шаьш аьлла. Может быть, цу юкъа боьлхуш, валлаху аӀлам, церан нияташ дон искренне хилла, я ца хилла, но в любом случае хилла чӀогӀа гӀийла дон искренне хилла аьлла хета вайна. ТӀаккха и Асвад цу чохь хьахийра-кх иза, ша нис, и шен болх ша цӀа дӀаболийначу хенахь, цо вайна хьахдира-кх, и эшар лакхар хьарам ду, эшаре ладогӀар хьарам ду аьлла. Амма цул тӀаьхьа кӀира а даьлла, тхан да вара пондар лохуш, тхан ден да вара пондар лохуш бахийтара цуьнга. Кхин цул тӀаьхьа цо аьлла дац, уже эшарш хьехийна яц цо. ТӀаккха и санна болу нах буй, уьш ша цхьа нахана гергахь, цхьа простой нах дика кхета ца кхета, цу хӀуманах, уьш цхьа делахь цхьа шайга далуш дерг деш бу аьлла хета уьш. Хуьлу, хӀунда аьлча цара цхьа Рамзан хестош лелаш ца хуьлу уьш, тӀаккха шайн вроде бы цхьа хьехам беш бу уьш, цхьа независимый нах бу аьлла хета. Абу Хьамза олуш ду-кх и сих-сих: играть на ихней площадке и по ихним правилам, и пытаться выиграть не получится, олий, да? Иза чӀогӀа догӀуш ду хӀокхахь. Церан дуьхьа муфтият юккъе а вахана, церан система юккъе а вахана, хьо хӀума хийца гӀертар вац, иза чӀогӀа йоккха ошибка ю иза, чӀогӀа йоккха заблуждение ю иза. Хьо хьалха хьажа просто, цхьанний ден гӀуллакх хилли, масала, Абдуллаев Аслан хьалоцу вай, масала. Хьалха цара вначале дӀа а вуьгуш хьийзина стаг ву шуна иза. ХӀинца хьовсийша, иза ву шуна, ву иза, зам муфтия велахь, я советник, тхан, Рамзан велахь, цхьа вукху цуьнан должность запоминать ца йо. ХӀинца цо дуьйцург, суна цхьа дин чуьра ара волуш дац, хӀумаш дуьйцуш ву иза дац. Дин чуьра ара волуш хӀумаш дуьйцуш ву, цхьана хенахь цара дуьхьа ваххабист ву бохуш, типа хьийзина стаг ву иза. Йо, Наурера, Абдуллаев Аслан. ТӀаккха цу система юкъа вахар ду, цу юкъа а вахана цхьа нисвар ду бохург, и системана хьо саннаш, со саннаш, короче, дукха гина. Вай гӀалат хӀун ду, цу юкъе дан вай нисвар ду бохург дац. Цхьаберш парламент юкъа бахана нисвар ду бохуш хир бу, цхьаберш судья хӀоьттина нисвар ду ша бохуш хир ву, цхьаберш ша муфти хӀоьттина хуьйцур ду бохуш хир ву. Шуна тӀехойшан лаьтташ дуьхьа, и шадерг аша хӀун олу а хьош дуьхьа, и ФСБ чохь охьахойшан аналитический отдел ю. Полностью цара пропускать деш ю иза хьан хӀун аьлла. И церан системан дуьхьала нис а цхьа дош олий, всё, короче, да, типа, хьо мел кӀезга а предупреждать деш ву, шолгӀа, кхоалгӀа алахьама, хьо дохко воккхур ву аьлла. ТӀаккха и санна болу нах, нахана намного опасно бу уьш. ХӀунда аьлча цара хӀун до, вроде, и хестош бац уьш, Рамзан, я ойла шига кхайкха бохуш, цхьа билггал цхьа ширк чу тоьттуш бац цара нах. Амма цхьа ключевой моменташкахь, масала, Украине вахар хьалоцу вай. Важный момент ю тӀеян. ТӀаккха хӀинццалц хьамо вини, важа шен дагахь ша цхьа пайда бо бохуш. Хьалоцу вай, и хи хой хуьлийла, кхин хуьлийла иза. Цуьнга хьа а богӀий олу, хьан верзал, тахана ахьа Украинехь дерг гӀазот ду аьлла дӀакхайкхо деза олу. ТӀаккха хӀун хуьлу? Ӏумарс олий цигахь? Ас эр дац, короче, дац, и мегаш хӀума дац олий? Ца олу. ТӀаккха кхунна аьлла, цӀе дӀахада везар ву, кхин хир ду, важа хир ду олий, шен цхьа оправдание лоху хир ю-кх цо. Иштта, короче, цхьа ключевой моменташкахьа цара олуш дерг дуй, оцу эцу наха до особенно, нахана деш долу фитан дуй, эцу наха хуьлу. Тахана Шаидов Адамс аьлча иштта фитан ца хуьлу цу нахана, хӀара-м эцу, короче, дац, Рамзан гонтӀа иштта дац, подхалим вара аьлла ву. Адам, масала, там, Асвад хуьлийла, и Хихоев хуьлийла, и санна берш кхин цхьа малоизвестный берш, и цара и аьлча, вот и дуй опасно. То же самое хийла, короче, да, и важа дара аса дийцинарг, и хьадис, шен да-нана доьлхуш дитина. Хьабеари, короче, пайхамарс, алейхиссалату вассалам, хьан гӀазот хьайн нанас дас боху, короче, дара дона элира боху. ХӀинца уьш ша, со, хӀинца цӀа волчу хенахь, маьждиге лелачу хенахь, со а ма ваций, олу «Сердце Чечни» чу лелаш. Но тем не менее, иза хӀуманашна тӀехӀитталуш ву-кх со. Та вроде бы хӀара нормально ву аьлла хета стаг вац, короче, цуьнгара долу кхин дӀа а доьду. Ткъа хӀунда долу? Цуьнан хьаелла указание ю. Так, о меттехь дерг а, и баккъал хилла хӀума ду иза. Амма цара цхьа хӀума пропустить до, цу юккъера дерг дӀадоккху цара, самое важное хӀума, полностью хьадиси аят, хьадиси смысл хуьйцуш, короче, да, цхьа хӀума юккъера дӀадоккху цара. И фарз кифая дара, и фарз Ӏайн дара. ГӀола бусалба наха, цхьанна, короче, цхьа мохк, короче, цхьа кхечу керста нахах, типа, латабоьлхуш йолу хан хилла иза. Тысячи муджахид, масала, короче, оьшучу хенахь тысячи первичун тӀехь ца хилар ду иза, дац. А кхузахь вайн тӀехь дерг и ма дац, наоборот, вай ден мохк хьа а баьккхина, вайн тӀехь дерг фарз Ӏайн ду. Иза цара пропускать до. ХӀунда аьлча вай хьолан дохуш ма дац цара тахана дуьйцуш долу и хьадис. ТӀаккха вала цецволура со, типа, дац, хи цхьа вопрос кхоллора дац, иза билггала, цара шаьш даже хьадуьйцуш хеза вайна, цхьа аят, цхьа хьадис исказить дара, иза динах вохош хӀума ду олий, хьадуьйцуш, цара шаьш дуьйцуш хеза ду суна иза. Валлахи, цу шаьш хӀинца и къамел дина болу нах буй, и имамаш бохучара, цара шаьш, да, жимма хьалха дуьйцуш хеза ду суна. Йо, бабан цара шаьш аьлча, Делахь буьйцу шаьш ма бу, хӀорш ма бу, и искажать деш берш, юкъа цхьа дош дӀадоккхуш берш, и фарз кифая хилар, и указать ца дар, и юкъа дӀадаккхар ма ду, и тӀаккха нах заблуждение бигар ду иза. Вот цу нахах особенно лардала дезаш ду вай. Уьш иштта бен, уьш йолу цхьа Мерседес хоьхкуш бацара, уьш Рамзан уллехь гуш бацара бохуш болу нах буй, царех вай чӀогӀа лардала дезаш ду. Цара бохург дац, иза хӀун ду те, муха ду те аьлла. Цундела, уьш бу уггар кхераме берш. ХӀунда аьлча, даже цхьаберш а царех, хӀоршан ваххабисташ ма бу аьлла хеташ болу нах, тӀаккха ван а веана, цу хьалха охьахиъна Ӏаш ден, цхьа пехотинец ву, 10 дехьа, 20 ден хуьлуш бу, любой маьждигехь хуьлуш бара уьш. И ваххабист ву аьлчахь хуьлура уьш, дац. Валлахь, хийла цара хьадуьйцучу цаьрга дӀа а хьожа ойла йора-кх ас, дац. Цуьнан ойла муха хир ю хаьий шуна? О, хӀара ваххабист ву бохуш, типа, хӀара дуьйцуш хилча, короче, дац, типа, тӀаккха мара нормально хӀума ма ду, масала. Допустим, цхьаъ ву охьахиъна, из того, как буьйцу хьула, короче, бохуш мах, типа, дӀабаханчарна луьйш ву иза. Цига дӀаэхна мегар дац, туда-сюда, хӀара бохуш дац. Ткъа ву охьахиъна, цига маьждиге лелаш вара, имам ваххабист ву боху, цуьнан гергахь, короче, дац, типа, хуьлу, ни разу хӀокхуьнга, короче, хьан верзан, хьо динах вухуш ву, дац, хьо Путин пехотинец хилча, короче, аьлла дац цо. Амма и хьулале дӀабаханарш вайна оьшур болуш бу, короче, дац, типа, цига дӀа ма эхийша, короче, дац, шу цкъа а оьшур долуш ду боху цо, короче, дац. Типа, иштта дӀа а оьхуш, шаьш хӀаллак ма дайта боху. Ткъа ваша хенахь волу шен и форма а оьху Ӏаш верг, цо ойла ма йо, хӀа, значит, и дӀаоьхуш берш бац, уьш со вуц бара, уьш чу бохкар, значит, суна дика ду-кх. И это говорит для него, типа, ваххабист ву цуьнан гергахь. ХӀунда аьлча Шаидов Адам вац къамел деш верг. ТӀаккха и вуьйцург, и мила ву цуьнан шена хуур ду дац, ас вуьйцург мила ву, ас цуьнга шега тӀе а ван дӀаэлира и дац, типа, хуьлу. Хьо, типа, ву бохуш ву, дац, ну, вон, типа, ахь деш долу фитана, короче, кхечо даа ца дина дац, кхечуьнга даа лур дац ахь деш долу фитана. Хьо хьалха охьахиънарш 20 пехотинец ву, хьо хьула дӀабаханарш буьйцуш ву дац, типа, хуьлу. ДӀабаханарш вон бахана бохуш. А цуьнан, типа, коьрта чу дойша, хӀун ду хаьий хьуна? И хьа а лаьцна чу ваьлча, ша деш дерг, типа, дика ду аьлла, типа, тӀе печать дӀахьош ву боху ас. Дала йиш ерг вара, как бы, да, цо. ДӀа элира и дай. КхидӀа цунах хӀуъа хилла. ХӀокху хӀуманах шайца тӀетоха хӀума делахь, дистхуьлар-кх шу. Зене нах Ӏехабар, наглядный пример яра Тавсиев Бай-Элис вайн гайтина ма ю в прошлом. Яра шолгӀа тӀом болабеллачу хенахь, базар юххехь долу маьждиг чохь Масхадовца, Асланица баттара тур даьккхина, гӀазот доьркуш вайн массарна а гина ма ду Бай-Эла лелийнарг. Цул тӀаьхьа яра Ӏедал тӀедеанчул тӀаьхьа Бай-Элех хӀун хилира, тӀаккха Бай-Элига хӀун леладайтира, тахана дукхачарна довзуш, ховш ду-кх. Асан молланаш бу-кх хӀинца ахь буьйцуш берш, буй, тахана нах Ӏехош берш. Уьш бу-кх. Оцу хенахь тур лестош гӀазот дитира цо, цул тӀаьхьа тахана эшарш лекхаш Ӏатто оццул шурла бохуш, Кадыровара горгамаш, мангал, нуй а хьоькхуьйтуш лелийра-кх иза. Иза сурт ду-кх акхар лелош дерг, кхана царна хиг долуш ду иза однозначно, иншаллах. Дела. Зелам, хӀинца цхьа момент яц хӀинца, масала, окху цӀахь хӀинца вайна хьахезарг цхьацца болу нах олуш ду-кх хӀинца, ша верг цӀера дӀаваьлча, кху цӀахь долу хӀума нисдан, тадан цхьа а ма ваций, кху цӀахь болу кегийрхой нисбан, уьш галца ца бовлийта цхьа а ма ваций олий. ХӀинца, масала, цара нисвеш верг, церан хьехам дӀакхочуш верг, максимум церан шен лаамца ша нисвеш, ша маьждиге ваха везий хууш, оцу маьждиге а вахана, цигахь цхьа нийсонна тӀе кхойкхуш, цхьа часть йолуш хьехам шена хезча, хезаш верг ву-кх цаьрга дӀакхочуш. А вуьшта и хӀума нисдар, цӀахь болу кегийрхой нисбар, иза, и уггар хьалха и боьхалла дӀаяккхар ма дай. И боьхалла дӀаяккхар тӀедаьлчи, хӀинца ойла е ахь, эцу Макаловца хилла йолу эфир. ДагадогӀу, Зелим? Цигахь. Цунна тӀе дагадогӀу, дагадогӀу. Цигахь боху хӀинца как раз хихой хьагӀоьртичуьра. ХӀинца Макаловга боху, хӀинца Макалов вообще мила ву примерно хӀу? Муфти ву иза ден, я имам ву иза ден. Цуьнга боху, цунна дика ду боху, дац, ахь, короче, ара болх бича, уьш совцабелча дика-м дара уьш, короче, дац. Цо хьагойтуш ду иза, дац. Ӏумарса эцци хьагойтуш ду, шайн карахь хӀумма ца хилар. Ойла е вай. Церан карахь цхьа хӀума делхьара, масала, хӀинца Ӏумар, масала, допустим, хӀинца шен юьртахь хуьлийла, шен районехь хуьлийла иза, шега цхьа информаци хьакхаьчча, масала, дуьйна, цхьа гӀоли йолуш дуьйна, кӀант велахь, я йоӀ елахь, дуьйна, миллион подписчик волуш, короче, да, типа, цхьа боьхалла яржош велахь, Ӏумаре, представить дайша, цхьа а полномочия яц и саг сацо. Цундела он это перекладывает, короче, на каких-то там блогеров, да, вообще цхьа а Ӏилма доцуш болу, цхьа а власть йоцуш болу. Иза гӀара а даккхий, и боьхалла кхин а хьала а айъелла, и кхин а нахала а яьккхи, и боьхалла яц, кхин а чӀогӀа, короче, гӀуьлла тысячи сагара, на 300 тысячи саг ара а яьккхи, и боьхалла сацае боху цо. А мичара даьлла Ӏумаран, масала, бахой дац, типа, хуьлий, и хьо цхьа кӀезиг нахана дойуш дерг на миллион саг ара а даьккхина, короче, сацдан дезар. ТӀаккха сацалуш ду иза примерно. Цул хьалха сацдан гӀиртинарш бу, тӀаккха сацаделлий, 10 шо хьалха сацадан гӀиртинарш бу, саца ца делла. Тахана Сахьабиг сацалур дуй, валлахӀи, биллахӀи, сацалур дац. Наоборот, кхин а, короче, бехдина, наоборот, кхин а беххош бу ша ду. ХӀунда аьлча суна сайн дахарехь вообще хезна доцуш долу хӀумаш а, допустим, хьакхаьчча, масала, Макаловс и болх бар бахьана долуш. Ткъа кхечаьрга ма кхаьччий иза. Ай боьхалла, и нахана и дӀаяржа йолаелча, и ган йолаелча, хӀинца, масала, хьуна и цӀа хилла и нохчашна юкъа аьлла хезна хьуна, масала, или бӀаьза хилла аьлла хезна хьуна. И хьуна цхьа жима къонах хьалакхуьуш волу, или цхьа хьийца хьалакхуьуш волу дац, йоӀ, масала, дац. Цуьнан и нохчашна юкъахь миллион раз даьлла хӀума дуй аьлча, цуьнан уже привычно ма дуй, ва хӀоршам шорта ма бу, дац, соьгара даьлча, кхин башха проблема яцара аьлла хетар долуш ду иза. Абсолютно цо дина долу дуьйна, Макаловн из насихьат дуй, иза а дац лартӀа дуй. Хьула на 200-300 человек, короче, бе гуш долуш долу хӀума на 300 тысяч, на 200 тысяч дуьйна хьаладаккхийтина цо, цуьнга дац шен кхин тӀе печать тоьхна. Ца хаьа суна иза совместно, короче, барт а бина дац, типа, шайн кураторшкара, типа, разрешение яьккхина дина цара, я случайно церан нисделла. Амма хьагуш дерг и боьхалла кхин тӀехула яьккхина дац, кхин хьалаьккхина дац. Иза цхьа отдельная тема хир ю цунах дац, но эцо хьагойтуш ду-кх, Ӏумарий цара хьагойтуш ду, шайн карахь хӀума дац, дац. Вроде цхьа районехь дац, авторитет ду, цхьа хӀара а ду, цхьа Ӏедал белгало, муфтияте белгало ву хӀара, амма Муфтига дӀа а аьлла, шен карахь дацахь, хьан верзан Салехь. ХӀо метте хӀара боьхалла ю, блогерш яржош боьхалла ю. ХӀокхара арадоккхуш дерг, короче, дац. ЧӀогӀа ден сийсаз хӀумаш ду, вай гӀиллакх, гӀуллакх, оьздалла, дин, короче, дохош хӀумаш ду хӀорш дац, типа. ХӀара нах совцабе аьлла, шен и аьтто ца хилар, шен и карахь ца хилар, шен и дойтуш ца хилар, и шадерг ден билгалдаьккхира цо. Эцна Макаловца охьахиъна. И блогерш-м эхь доцуш нах бу, и эхь доцуш бу уьш, и блогер хиллачу хенахь, церан иза Ӏемачу хенахь, и эхь дӀадаккхар ду-кх церан. Масала, хьастагӀа, цхьа авари йина, царна юкъера цхьаъ веллира-кх. И веллачул тӀаьхьа цуьнан накъостий, цуьнан хилла накъостий, цуьнца видеош хилла, церан сторис, видео хӀума хьош ву со. Цунна кадам беш чукхоьссина сторис ю церан, через 15 часов дара моьттуш ву со, иза чукхоьссина ю, новый, хӀун аьлла, цхьа розыгрыш, цхьа пранк, цхьа къемат де аьлла. ТӀаккха цара дӀахоьцуш ду и бакъала, действительно. Ансар. Сулейман, марша вогӀийла, Абу Дауд, хезаш вуй хьо? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Сулейман, муха ву, муха ду хьал? Алхьамдулиллах, Аллахьан хастам бу, шадерг дика ду, Дела ван. ХӀара таханлера, хьуна хилийла. ХӀара таханлера тема ахь санна дика цхьаммо юьйцур яцара хьуна, Сулейман, цхьа хаттар дан лаьара суна хьоьга, хӀинца как раз, Зелам сай акхар йийцина йолуш, оцу теман тӀе хӀинца и цӀахь болуш болу, тхан нахана цхьа ахьлу суннатах бу аьлла хеташ болу, вай бисина болу молланаш бац цӀахь болу, масалан, цӀера ара а ца бовлуш. Ткъа цара, масалан, хӀинца цаьрга Украинехь дерг гӀазот ду ала аьлча, иза, ну, рупорш ю-кх уьш, одним словом, рупоры этого самого муфтията бу-кх уьш. Хотят они этого или не хотят. И царна шайн цхьа бехказло карайо царна. Масалан, цара вало там бу Ӏаммар ибн Ясирах, Ахьмад ибн Хьанбал, Дела реза хуьлийла цунна, цунна накъост вацара, хьуна цӀарца дика дагавогӀур вара иза. И Ӏаммар, масалан, валийча, Ахьмад ибн Хьанбал, Дела реза хуьлийла цунна, Ӏаммарна ницкъ ма бинера аьлла, цо аьлла, и чуьра араваьллачу хенахь. ТӀаккха наха царна яхкош йолу бехказлонаш яц, а меттахь цара ала аьлла долуш долу цхьаъ дӀааьлча, догахь дуккха дика хӀуманаш ма дуьйцу цо, Ӏуьйра ламазе дуьйла бохуш, и даӀват ма дой цо, Ӏалай вадай бохуша. По этому поводу, Сулейман, Дела реза хуьлийла хьуна, цхьа хьайн хуург ала, чтобы вай нахана разъяснение хир йолуш. Хьуна хилийла. Иншаллах, валлахь, шуьга хьалха дуьйна схьа ладугӀуш Ӏаш ву со кху чу, Аллах Ӏалашдойла шу тӀаккха, цхьацца вист хила, вист хир ву аьлла ойла яра суна, даьлча Абу Халид, со кхайкхина вара, салам дуьйна схьа Абу Халидига язйирам ца хилира, со дика ду, со хир ву хьуна цигахь. Но хӀара хаттар, машааллах, дагадеана дацара суна, иза дика хаттар ду, иншааллах. ХӀинца аша кху чохь мел яхана йолу цӀераш суна, изначально цӀераш яха, цхьа Аллаху субхьанаху ва таӀала сайн хӀокху Ӏилманца бойтуш болу балхаца, цхьа жиммалла, цхьа серьёзно ца хета суна айса уьш яха. Кура лаьтта шуна иза, делахь а цхьацца, хӀокху дин Ӏилмангахьа, хӀокху хӀумангахьа цхьацца правилаш ю. ТӀаккха иза цхьаъ ду. Уьш царах цхьаъ аша буьйцуш болчу нахаха, оцу Египтехь дешнарг суна, иза ца вевза, бакъдолуш, но Сирияхь дешнаша цхьаъ а уьш ахьлу суннати вал джамаӀа Ӏакъидатехь цӀана цӀа хилла бац, я суфисташ боцуша цӀана цӀа хилла бац. Просто нахана юкъахьа лелаша цхьацца, хӀуманаш ду, хьенех хьалха иштта ахьлу сунна хилла, юха цул тӀаьхьа, дуьне доьхкина галваьлла. ХӀан-хӀа, изначально шай оцу убеждени тӀехь, шай дин тӀехь хилла нах бу уьш. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, бехказло цара шайна лахара, бехказло цара а лахар ю, хьаммо лахар ю, мел чӀогӀа гӀалат хилча адамана шена бехказло адамо атта лоху, цу тӀе ца Ӏаш его яц. ТӀаккха Яхьъя ибн МаӀин, Аллах реза хуьлийла цунна, ша шога стаг а хилла иза, ахьлу суннати вал джамаӀа ву бохуш болу имамчех имам ву иза. Цуьнга аьлла ду иза, цо, хьадису Ӏаммар, хьадису Ӏаммар, Ӏаммар ибн Ясир дийцар шуна хууш ду массарна, иза хьийзавара, тӀаккха цул тӀаьхьа цо, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьийзавеш шена етташ, ша хьийзавеш хенахьа, цо шена тӀе йовха хӀуманаш цара тӀеӀуьттуш, шега цара хьалхахӀоттича, цо аьлла долу, Мухьаммадун каззаб аьлла цо, Мухьаммада эшпаш буьйцуш ву аьлла, харц луьйш ву аьлла. Делахь цхьа момент хаа еза оцу меттехь хӀинццехьа, хӀара ключевой момент ю. Ша и аьллачул тӀаьхьа шегара цара нуьцкъах даьккхинчул тӀаьхьа кхера а велла, хьуьй цхьаьна чу охьа а хиъна, хӀан-хӀа, цара со вуьйр ву бохуша, цара царна ша велла дӀаваллалц я церан Ӏедал дохаллца цара царна дӀахӀоьттина ца литтина Ӏаммар. Ӏаммара цара шегара и даьккхича, шен ницкъ ца кхаьчча шегара и даьлча, Аллаху субхьанаху ва таӀала Ӏаммарах вайн масал хӀунда гайтина, Билалах масал хӀунда гайтина? Цхьаверг чекхвалло, цхьаверг шена тӀеӀоттаделлачул тӀаьхьа оцу юкъана гӀийла хуьлу, адам тайп-тайпана ду. Делахь Ӏаммар ша оцу меттера кӀелхьара волуш ша ведда дӀа а вахана пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и къинтӀера а ваьккхина, пайхамаре царна дӀа а хӀоьттина, Аллаху субхьанаху ва таӀала цунна хьокъехь аят доссийна, пайхамар царна дӀа а хӀоьттина, цул тӀаьхьа оцу керстанахана дуьхьал дӀа а хӀоьттина литтина иза, оцу Маккахь волушехь. Ай, тахана Аллаху субхьанаху ва таӀала тахана хӀара латта а, хӀара меттиг а дӀайиллина ю. Масала, вайн массарна хууш ду, Аллахьан тӀе болх биллина араваьллачунна Аллаху субхьанаху ва таӀала гӀо деш ву. Цхьа дуьйцуш долу къамел муха хуьлу, цхьа юха а, тӀаккха а, цхьа Аллахь ван а воцуш санна хуьлу хӀара ша долу къамел. Аса, в общем, лаьтташ долу хьал дуьйцу, цхьаболу мутаӀеламашкахь хуьлу иза. Цхьа иштта хӀара дича и хир ма дуй, тӀаккха эццехь цхьа кхерам ма буй, хӀе, хьуна Аллахо хьуна бекхам барг. Мичахь ду хьан Аллахах, ахь нахе дуьйцуш долу Далла тӀе болх биллар мичахь ду, хьан даг чуьра, хьан даг чу деана дац иза, дац. Имам Ахьмада, Аллахь реза хуьлийла цунна, букъ тоьхна-кх, чоьхьа а ваьлла цо шега салам делча, салам хьа а ца эцна Яхьъя ибн МаӀинигара. ТӀаккха юха-юха олуш хилла Яхьъя ибн МаӀинс. Цо букъ тоьхна иза Ӏаш хенахь шена, иштта дӀатаьӀна хилла иза дукха цара йиттина, кӀегар ца хаалуш, дӀатаьӀна букъ тоьхна хилла цо, цунна и чоьхьа волуш кийча букъ тоьхна цо салам хьа а ца эцна. Ӏаммари хьадис ма ду, Ӏаммари хьадис ма ду аьлла, тӀаккха иза аьлла ша дӀавоьдучу хенахь аьлла-кх цо, ла якъбалу Ӏузран аьлла. Бехказло тӀелоцуш вац-кх иза, къобалъеш вац-кх иза аьлла. ТӀаккха имам Ахьмада цу меттехь аьлла цуьнга, хьадису Ӏаммар аьлла-кх цо, Ӏаммари хьадис муха ду аьлча, марарту бихим кану ясуббунака фанахайтухум фадарабуни, амма антум къила лакум нуриду ан надрибакум аьлла. Хьадис Ӏаммара ша дӀавоьдучу хенахь хьуна луьйш а гина, ша уьш юхатоьхначу хенахь, хьуна ма ле ша аьллачу хенахьа, шена тӀекхетта ша хьийзавира цара, ша веза ваьккхира цара. Амма шу, аьлла цо, Ӏаммари хьадис и ду, амма шу, оха еттар ю шуна, тхо шуна етта гӀерташ ду шуна ма аьллехьа, шайн дин доьхку аша. Ай, дин доьхку аша ца аьлла, шу юхадевлла шу. Къуръан кхоьллина ду аьлла, оцунах юхадевлла шу. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, питанаш дуьйцучу хенахьа, бадиру бил аӀмали фитанан, тӀаккха питанашала и тӀедогӀуш долу, ка къитаӀил лайлил музлим, боданаш, дуккха боданаш болуша, буьйсан, Ӏаьржа буьйсанангахь болу боданаш санна, тӀедогӀуш долчу питанашаха царна дуьхьало еш Ӏамалш е аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, юсбихьу р-раджулу фиха муъминан ва юмси кафиран, ау юмси муъминан ва юсбихьу кафиран. Ӏуьйранна бусалба хир ву и, суьйранна керста вер ву стаг оцу питанаш бахьана долуш. Я суьйранна бусалба хир ву иза, Ӏуьйренга керста вер ву и стаг, и питанаш бахьана долуш. ХӀунда аьлча и питанаш оцу кепара дукха хӀума ду. Цхьа Ӏаьржа боданга араваьлла волу стагана ша мича гӀур ву ца хууш, цхьа хӀума ца гуш хенахь, цунна некъ ца го цунна. Оцу некъа тӀе, нийсачу некъа тӀе нисвала хала ду цунна. Иштта оцу кепара тахана и питанаш дукха долуша, и нийса некъ буй, уьш буьйцуш болу нах кӀезиг бу тахана, и ду цигахь лууш дерг. Цул тӀаьхьа со хӀун ала гӀерташ ву, муха хир ду иза? И керста валар муха хир ду аьлча, ябиӀу динаху биӀарадин мина д-дунья. ХӀокху дуьненан хазаллеха шен дин духкар ду цо. И ду, динний дуьне вовшех хоттаделлачул тӀаьхьа духкуш ду и дин. Цул тӀаьхьа цара шайна мел чӀогӀа бехказло уьш белахь, милла а велахь, шайна бехказло стаго лехначул тӀаьхьа, цунна шена карийр ю, амма цунна Аллахьан гергахьа цхьа а бехказло яц. Тахана шегара и боккъал нуьцкъаш, и даьккхинехь а, тахана Аллахье субхьанаху ва таӀала латта тӀехь дӀа а вахана, милла а велахь а бохург ду сан иза, Аллахье латта тӀехь миччахьа вахана дӀа а вахана, Аллахьан тӀе болх биллина, ша аьлларг харц хилар билгалдаккха шегахь доьналла дацахь а, кхидӀа оцу меттехь ца латта доьналла хила дезара адамийн. Аллахьан цо тӀе болх биллина хилча, Аллахьах и тешаш хилча. Уггар чӀогӀа цара дендерг вуьйр ву-кх хьо. ТӀаккха вала цхьанний ца лаьа, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Делахь а хьо нийсонан тӀехь волуш хьо велча, Аллаху субхьанаху ва таӀала ма-аллара асхьабашка, оцу керста нахе ала: «Хьал тараббасуна бина илла ихдал хьуснайайн?» Оцу шина диках цхьаъ бен тхоьга даре хьоьжуш дуй шу? Ай, массо а Ӏеламнехан барт а хилла, оцу шина диканах цхьаъ муьлхарг ду, и ши дика хӀун ши дика ду уьш? Иммал фавзу ва имма шахада. Я толам бу иза, я шахид хилар ду иза. Аллахо шиъ лойла вайна иза. ТӀаккха Оцу меттехьа хӀинца муьлхха а махка буй, тахана хаа езаш йолу правила шу ю вайн массарна а, шуна хов иза, в общем ала гӀерташ ву со. Муьлхха а мохка оккупировать бинчул тӀаьхьа, цхьа нах хьан чу а баьхкина, керст нах шайн меттиг дӀахӀоттийчу хенахьа, цара шайн керстаг, шайн махка, масалан, гӀазкхаш хьа а валийна, вайн цхьа Иван дӀа хӀунда ца хӀотто, вай къомах волу стаг дӀа муха хӀотто, вай къомах вуй, ваций бохуш, Ӏуьйра цхьа корнеш вай лехаш, и хӀуманаш наха дийцахь а, но тахана лаьтташ долчу хьолехь хӀокху дуьненахьа хьан къомах волу стаг хьуна дӀа хӀунда хӀоттавеш ву? ХӀунда аьлча хьан къомах волу стага иза хӀора дийнахь ша муьтӀахь хилара царна доказывать дан дезаш ву иза. А муьтӀахь хилара цо доказать муха до? Цо и доказать дийр ду, цара шена тӀебиллина болх цо чӀогӀа кхочуш мел бо ша муьтӀахь хилара цо доказать дийр ду. ШолгӀа и хьуна хӀунда деш ду? Шайн эскарша, шайн эли буй, шаьш эли хиларе терра, уьш ша цхьана къайлаха дӀахӀуьттуш бу. Иза хьуьлла фараон замангахь дуьйна схьа история, исламский история хьаюьйча, это оккупационный церан правилаш ю шуна уьш хьайохуш, вежарий, аса цхьа просто сайн наблюденеш яц аса, хьалхалера дуьйна схьа Ӏеламнаха хьадуьйцуш долу хӀума ду аса дуьйцуш дерг. Иза цхьаъ ду. Цара хӀун деш ду тӀаккха? Тахана вайна воочию хьагуш ду иза. Цара шаьш къайлаха а хӀуттий, хьуна цхьа визуал яц, ай хьуна хьо цхьа относительно паргӀато, делахь сайн махкахь ву, сайн цӀахь ву, тӀехӀиттинарш сайнаш бу аьлла, хьуна и относительно паргӀато лой, и цхьа иллюзи а хӀоттой хьуна, цул тӀаьхьа эццехь дуьйна схьа хьо Ӏехавеллачул тӀаьхьа хьо охьадӀа а воло цара. Иза юха и дин урхалхой, уьш царна тӀаьхьакхиссича оьшуш бац. Но уьш и къам цаьрга Ӏехалур дац, дин цара дуьйцуш ца хилча. Вай хӀинца Советский Союз оццул и тӀаьхьа литтанашехь, оццул боьхалла литтанашехь, даг чуьра и дин оцу къоме дӀа ца даккхаделла цаьрга. Цундела царна динехь шаьш дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, царна ноташ подбирать еш, оцу динехь и хӀума дӀанисдеш нах беза царна. Уьш, масалан, фараонний а хилла уьш. Фараонний муьлш хилла? Бозбуунчалхой хилла фараонний, бозбуунчалла лелош болу нах. Муса-пайхамарна дуьхьал цара вала а вина, и бозбуунчалхой цара дӀахӀиттабина Муса-пайхамарна дуьхьал. Уьш церан хӀинца таханлера, хӀинца тахана муьлххачу оккупированный территори тӀехь, муьлхха а иза лаьхьа дин дуьнен тӀехь, вай тахана вай хьал вай алсам сагатдо, хӀунда аьлча вайн гондахь уьш болу дела, вай уьш болу дела, делахь вай чуьра уьш болу дела. Делахь дин дуьнен тӀехь лаьтташ долчу хьоле ахь дилча а, иза система ю иза. То есть Муса-пайхамар, алейхиссалату вассалам, нийсо яхьаш хьа ма веанехьа, ФирӀавно тоьхна шен молланаш буй, и сахьара, и бозбуунчалла лелош болу нах, шен молланаш хьа а балийна, дӀахӀиттина цара. Цул тӀаьхьа кхузахь маситтаза хьахаделлар вайн маьждигаш деш ду, вайн некъаш дохкуш ду, цара дуьйцуш долу хӀуманаш ду-кх уьш, вайн массара, массаьрга дуьйцуш долу хӀуманаш ду уьш. Иза, субханаллахӀ, яъни, доккха хӀума ду кхара, дам, ла илахӀа иллаллахӀ. Оцу ФирӀавно Мусага аьлла ду иза. ФирӀавно Мусага аьлла ду иза, хьовсалаш. ХӀокхара дохо ца динехьара, вай некъаш долуш Ӏаш дара вайна цу тӀе даьлча. ТӀаккха ФирӀавнас муха аьлла? Къала, оцу ФирӀавнас, къала: «ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين», аьлла цо. Хьо жима волуш хьо винчу дуьйна схьа хьо кхиавина вац оха? Хьайн дахарехь, хьайн мел долу дахар тхоьца чекхдаьлла дац хьан, тхуна юкъахь Ӏийна вац хьо? «وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين». ТӀаккха айхьа динарг, цо и стаг вер дуй, айхьа динарг дан а дира ахьа, хьо баркалле ца хилар бахьана долуш, аьлча, Мусас, алейхиссалату вассалам, дуьххьара цуьнга аьлларг и хӀума, оцу хӀуманна чӀогӀа тидам бан беза. Мусас цуьнга хӀун аьлла? «وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل». И ахь хӀинца ахь дуьйцуш долу дика суна тӀехдетташ, суна хьан Ӏуьттуш ву хьо? Ахьа Исраил, Якъубе тӀаьхье айхьа сийсаз яр, айхьа царах лайш бар бахьана долуш. Ай, хьо ма ву, ахь со кхиаво везар вацар, ахь со лело везар вацар, ахь суна дина долу, дика дина ду бохуш долу, дика ахь дан дезаш, хьан хьашто а хир яцар, ахьа со Ӏад витинехьара, ахь сан дай ца байинехьара, сан вежарий а ца байинехьара, ахь сан къам сийсаз ца динехьара, хьан хӀума леладан дезар дацар. Вай маьждигаш дара, уьш цхьа чӀогӀа уьш хаза дацахь, я хаза маьждигашка вайга хьашто яцар, цу чохь Ӏибадат хаза дара. И маьждигаш а, и некъаш а, И вайга ваьш а далур дара уьш. Хьуьлла цхьа ярташкахь хилла долу некъаш дацара цхьа, и Советский Союз йолчу дуьйна схьа хьуьлла цхьа говр-гӀор дӀай-схьа лелаш. Валлахи, и некъаш гӀолехь ма дара вайн тахана йолу боьхалла цигахь хуьлучул а. ХӀунда аьлча хьайн дин тахана хӀокху дуьнен чохь даха даьхкина вай ца хилча, дуьне буьсаг, вайн лаахь ца лаахь буьсаг хилча, оцу некъашаха вай хьалхадала хӀума дацара. Цара шаьш гӀала хьалйина, ва аша йоха ца йинехьара йолуш яра иза Аллахьан неӀалтхула хиларг. Аша йохийна иза. Шайна хьалйина аша иза, суна ца йина. ТӀаккха аша. Иза ду Муса пайхамарс, алейхиссалату вассалам, ФирӀавно шена и тӀех ма тоьхнехь цуьнга аьлларг иза ду. Ва тилка ниӀматун тамуннуха Ӏалайя, яъни суна тӀехдехка ду ахь, суна хьаьуьттуш ду ахь, айхьа шаьш дина долу дика хьаьуьттуш ду ахь, ан Ӏаббадта бани Исраил, ахь жуьгтий, ахь сан дай, сан вежарий, сан нана, сан йижарий, сан шаберш, ахь сийсаз бина царна лайбар бахьана долуша, айхьа динарг. Ай, зударий, боьрша нах бойуш, зударий дийна буьтуш, юха цул тӀаьхьа цхьана шарахь дина долу бераш дойуш, вукху шарахь дина долу бераш дийна буьтуш шайн лайш хилийтархьама, ткъа тахана лаьтташ долу хьал ду иза. Тахана вай даха деза, даха деза, даха деза, баьгӀана, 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 царна-м дахийта ца лаий, цара 400 эзар адам охьа ма диллинехь, хууш ма дуй уьш, дахийта баьхкина боций, я тӀехӀиттинарша, хӀора денахь, масалана, ваххабисташ нах байина, ваххабисташ нах байина, ваххабисташа, и ваххабист боху долу дош оцу французаша юкъадаьккхинчу дуьйна схьа, таханлера дене диллича ваххабисташа байина болу нах, нийсонца байинарш вай даже хьалаьцча а, хӀокхара цхьана шарчохь харцонца байина болу нах буй, церан оцу чоьте хьалакхочур ма дац иза. Аллахо бекхам бойла царна. Фатхьуддин, со жима дӀавелара хьуна ахь дина долу хаттарана, хаттара цхьа ах бен жоп ца делар моьтту суна айса цунна. Сулейман. Ла илаха иллаллах. Маршо, Сулейман. Аллах реза хуьлийла хьуна. Хаттарна дика жоп делира, алхьамдулиллах. ХӀинца со хӀун хатта гӀерташ вара хьо волччара, хан йолччара дац, хӀинца ахь элира-кх, цара и нийса хьехам беш ца хилар, нийса дерг дӀадуьйцуш ца хилар, тӀаккха ахь элира, кху махкара ара а делла, нахана зулам дечул, нахана харц дерг цара дӀадуьйцучул, махкара арадовлар гӀолехь дара шуна аьлла. ХӀинца оцунна в оправдание этого они что говорят? Кху махка хӀинца жима хьалхо элира аса, кху къоман юкъара шаверг араваьлчи, кху къоман юкъара шаверг араваьлча, кхузахь дийца стаг хир ма вац. Кхузахь кегийрхой гал ца бовлийта стаг ма вац бохуш, иштта оправданеш лоьху цхьаболчара. ТӀаккха цхьаболчара иштта оправданеш лаал, бехказлонаш лаало царна. ХӀинца хаттар ду-кх сан, цаьрга, бусулба нах кегийрхой хуьлу иза, цаьрга ладугӀуш бан а буй, хӀинца ас бина тидам а, церан иштта цхьацца каналаш дерг, церан хьехамаш дерг хьаьжжа со, шаверг маьждиг чу а ма ца воьдий. Цхьа вообще цаьрга ладоьгӀна а ца хуьлу, бухахь доьгӀна интерес йолуш, яздина хӀума а ца хуьлу, олуш хӀума а ца хуьлу. А хӀинца шу хьалаьцча, масала, халонехь а ду шу, махкара арадевлла а ду шу, дерриг дуьне тӀаьхьадевлла лелаш ду ала мегар долуш ду шуна. Делахь а шуьга ладоьгӀна карабо суна. Шуна хаттарш хьакхоьхьуьйтуш карадо суна. ХӀокхунна связь езар. ТӀаккха шуьга шайн семейный вопрос хьакховдош го суна. Шайн шин накъостан юккъехь цхьа хӀума эккхча, шуьга дуьллуш го суна вай къоман юккъера хӀума. Иштта хӀунда ду аьлла хета хьуна иза? Нагахь санна цара оцу къоман юккъехь долуша, оцу къоман юккъехь цара болх беш хилчи, дукхах долу хӀума шуьга хӀунда кхочуш ду? Цуьнах лаьцна ала сан жимма. Алла реза хуьлийла хьуна, ас шолгӀа дакъа дацара хаттар, и дагадеа хьуна суна ахь, дуккха пайда а ма бойу цара цигахь бохуш долу хӀума дуй, иза дара-кх Фатхьуддинс аьлларг, ахьа хьахдира моьттуш ву со иза, Ансар, Алла реза хуьлийла. И цхьа зе а долуш, пайда а болуш, делахь пайда а ма буй цигахь олуш долу хӀума дац, иза чӀогӀа цхьаболу вай мутаӀеллимашкара долуш хӀума ду иза. ХӀа, дуккха пайданаш ма буй цигахь олу. Аллаху субхьанаху ва таӀала къаркъий, хӀара азартный играший цигахь пайда боцуш хьарам дина дац уьш, и хаа деза вайна. Пайда, зе, делахь ахь хьох болуш бо, хьох долуш долу зе муха ду? Аллаху субхьанаху ва таӀала: «يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس», аьлла. Хьоьга хоттур ду хьуна корта бохуш йолу хӀуманах лаьцна, Мухьаммаде, алейхиссалату вассалам, корта бохуш йолу хӀуманах лаьцна, азартный играшах лаьцна хьоьга хоттур ду хьуна, ахь алахь, доккха а ду цигахь, дуккха а, ومنافع, Пайданаш бу цигахь, цхьаъ пайда бац цигахь, пайданаш бу цигахь, ала ахь цаьрга. فيه إثم كبير ومنافع للناس, нахана пайданаш бу цигахь, ولكن إثمهما أكبر من نفعهما. Делахь а церан къа дуй, цунах хьадолуш долу къа иза, царах болуш болу оцу пайданашаха, оцу пайданала доккхо ду и къа. Тахана хьо ширк ахь, цхьано хьайна хьалха дӀа а хӀоьттина, ширканга адам кхойкхуш хенахь, ахь цунна дуьхьало еш ца хилча, и ширк мегаш дац ахь олуш ца хилча, хьоха пайда бац. Ахь иштта Ӏуьйраламазе веана волу стаге ахь Ӏуьйраламазе вола бахарха, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Цунаха, масалана, хӀинца гӀолехь хууш верг АллахӀ ву, цхьацца Ӏеламнахаца дага а волуш, аса хӀинца ахь дина долу къамелана, иншааллахӀ, жоп лур ду хьуна. Цхьа тӀаьхьара хилла долу хутбаш дарий сан, цул тӀаьхьа со Абу Халиде кхин кхойкхуш хӀума моьттуш вац со хутба дан. Хутбашкахь хьахьуьлу и колонизация разума хуьлийла иза, тӀаккха подчинение масс хуьлийла иза, цхьа и теманаш, масалан, иштта маьждиге хьавеана волу стаге цуьнга искренность, ахь ихлас, даггара Ӏибадат, цӀена АллахӀ дуьхьа дар, АллахӀана тӀе болх биллар, и дийцар ша ду. Амма ламазе рузбане веана волу стаге хьо рузбане ван веза бахара юха-юха, юха-юха, юха-юха и дийцара тахана иза лаьтташ долу хьал дуй, и довза дезаш ву. Ӏелам стага билгалвоккхуш долу хӀума ду, фикъхул вакъиӀ олу цунах. Тахана Ӏелам стага, иншааллахӀ, яъни Ӏелам нах хилам гена ду вайн, делахь а АллахӀе Ӏилма лохучарах ду кхо, иншааллахӀ. Иза и Ӏилма лохуш волу, билгал волу, къахьоьгуш волу стага, АллахӀа царах дойла вай, иза лаьтташ долу хьал довзуш, декъа жайни чохь дерг а доцуш, оцу жайни чохь долуш шена довзуш долу Къуръан аят хуьлийла иза, суннат хуьлийла иза, тахана лаьтташ долчу хьоле дилла хууш, и оцу хӀуманга иза цхьа опыт царна, цхьацца баккхийчу Ӏелам нахаца царна леларца, тӀаккха хӀума дешарца, хӀунда аьлча цхьа кхетаме волу стагана, цунна наслушанный, наболтанный ца олу вайн, ма хаара, цунна начитанный олу, алсам цхьа хӀума ешарца, историк хьажарца, кхечуьнга хьажарца, тӀаккха иштта цхьацца АллахӀа хьадиллинчунна хьаделла-кх иза, АллахӀа вайна хьадоьллийла иза. Вуьшта адамо, хӀинца масалана, вай вежаршка, Абу Халид, Абдул-Вахид, тӀаккха Абу Къудама Аюб, иштта вежаршка, цаьрга адамо алсам ладогӀар хӀун ду? Дуьххьарлернарг церан, иншааллахӀ, церан ихлас ду, АллахӀ дуьхьа цара шаьш беш болу болх беш хилар. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, иншааллахӀ, яъни, и къам Ӏовдал ца хилар ду-кх. Хьатта уггар хаза дерг хӀун ду хаьий хьуна? Оцу сотрудникашна юкъахь, шайна юкъахь церан цхьа боккъала а шайна оьшуш долу хӀума Ӏоттаделча, цара кхоьхьуьйту и хаттарш. Цхьа пхи-ялх шо хьалха даийтина соьга, цхьа хьенехко и хаттар шен цӀахь цхьа ша кхуза йитина йолу зуда юха магийна шена, хьуьлла цхьа нахе кхуллане даийтина ду иза. Собар де баха ас, то есть и цхьа ах шо ду ша цуьнца Ӏаш волу, делахь а ша царах тешам бац шен, зуда, шен хьанал дуй те шена цуьнца вахар аьлла хаттар, сотрудник хилла и даийтинарг. Собар де, цхьана балхахь ву сотрудник ву бахар я бахар. Оцу стаге ас бахар али дӀа ала, и милла велахь а ша шен хӀусамненца. Цуьнан иштта цхьа а юкъаметтиг цуьнан нийса яц хьуна, цуьнан никахь дан а дац хьуна. Нагахь санна цу хӀуманна са а ца гатдеш, ша бусалба оцу керстанех байракх бо дӀахӀоттаран сагатде алахь цуьнга аьлла ас, и хабар дахьийтина волу сага, хӀинца цхьа шо ах шо хьалха хиъна суна, диъ шо хьалха балхара дӀаваьлла хилла, и шен цхьа фура лелош, шен цхьа болх беш ву аьлла, Делан къинхетамца. Цхьадолу хӀума ахь, хьуна дагахь доцчу ахь дӀааьлларг, цхьадолу хӀума АллахӀо даг чу дуьллуш хуьлу. Иза хуьлуш хуьлу. Цундела со хӀун ала гӀерташ ву, дуьххьарлернарг хӀокхеран искренность ю, вукхеран искренность яц, вукхеран хуьлийла дац, уьш балхахь бу. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь йолу муфтияташ иза, хӀо иза идеологически мобилизованный эскарш ду уьш дӀахӀиттина. Уьш, хӀунда аьлча, я вукхара аша кху чохь дуьйцучу, со с самого начала кху чохь ву со ладугӀуш. Масалан, цхьа ТӀехьа-Мартан тӀера цара и вежарий байинчу хенахь хьабалина молланаш дӀахӀиттабо цара, я шайн цхьа вен дагадеанчу хенахь хьа а валой, цхьа молле къамел дойту цара, масалан, Шемахь иштта оцу кепара, ара а волий, цхьана шайхо хӀара, хӀара, хӀара олий бусалбанех, ахьлу суннати куцнаш дӀадуьйцу Ӏедало ара а болий, уьш дӀагулбора хьалха доьшуш болчу хенахь цигахь. Иштта и хьал дац, хӀокхеран болх хӀорш цхьана хӀуманна дӀахӀиттина нах бу. Къомана и гуш ду, къам хьалхалерниг дац, къам ма хӀокхаьрга Ӏехалур долуш дац. ТӀаккха хӀокхеран боьхаллица, хӀокхеран зуламаца кхиъна ду къам. Ас кхидӀа дерг дийца а ца дуьйцу, ас простой масал ду ас дала деш, хӀинца иза цхьа дуьненан хӀума иза делахь а, вай цхьа масал эца хӀума ду иза. Оццул цара и ахчанаш чу детташехьа, оцу футбольный команда, оцу Терекаха, кхин команда ца хилла-кх церан. Бахьана хӀун ду? И цара и некъаш дӀа а къовлуш, шен хьанал халла шен рицкъ даккха гӀерташ йолу и цхьа йоккха сага, оцуьнан мел болу, цуьнан оцу дийнахь цуьнан ша мел долу хӀума догӀа а дой, хӀаллакдой, дӀадоккху, и шен базар дӀахӀоттайо йиш яц. Естественно, цо мохь ца беттарха, цо шен хадош долу рицкъана царна деш доӀа ду. ТӀаккха оцу зудчунна цара зулам дича, цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Иттакъи даӀватал мазлум», аьлла-кх цо, МуӀаз ибн Джабал ша вогӀучу хенахь. Кхана как раз хила езаш йолу оцу дарсангахьа, Китабут Тавхьид, оцу дарсангахьа как раз и хьадис Дала мукъалахь иза дӀадаста дезаш ву-кх со. «Иттакъи даӀватал мазлум». Зулам хилла волчу стагана, цуьнан доӀанах кхералахь, цуьнан доӀанах ларлолахь аьлла цо, шен асхьабига аьлла ду цо иза. «Фа иннаха лайса байнаха ва байна Аллахи хьиджаб». Баккъала Аллахьана оцу доӀана юккъехь цхьа а пардо дац хьуна. Ай, Аллахье сразу хьалакхочуш ду хьуна иза бохург ду цуьнан иза. Аллахо жоп луш ду хьуна иза. Цундела кхидӀа дерг ца дийцича а, и цхьа хӀума тоьур ду. Цундела ца догӀу-кх, церан я ихлас дац, уьш белхалой буй хаьа, я церан абсолютно церан динца церан бала боцу дела, Аллахо ца ло-кх царна иза. Аллах, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду, Фатхьуддиниг эр дара ас, Аллах реза хуьлийла цунна, цара болх муха бан беза, хӀета а, уьта а церан бан йиш яцара, Фатхьуддин хӀокху чохь цара болх муха бан беза, цара хӀун дича хӀун гӀолехь хир дара, кху чохь цаьрга ма дийцалахь, Аллах Ӏалаш войла. Сулейман, хӀинца кхунах ахь вай дийцинчунах хӀоттаделла ду хӀара кхин цхьа а хаттар аьлча яра сан. Ахь хьахийча дика хийтара суна, Аллах реза хьуна хила. ХӀинца цхьа муфтият ю, тӀаккха массо а ярташкахь, районашкахь имамаш бу, къеданаш бу, маьждигаш ду, йоккха система ю-кх церан, йоккха система ю церан. Шайн болу ницкъ вовшах а тоьхна, хӀинца вежаршна дуьхьал радде, Ӏилманца радде йиш йолуш бу-кх уьш. Иза цкъа а цаьрга далур дан делла дац. Суна гина дац цара дуьйна цхьа конструктивно раддеш. Цара уьш мича тӀе бовлу, хьайна вина а ца хууш, мила да ву а ца хууш олий, сий тӀе кхийда буьйлу-кх уьш. ТӀаккха тӀаьхьарчу хенашкахь, суна схьахетарехь, вай къоман юкъахь за последнее время самый крупный рассылка яра иза. Окху Абу-Халиде, окху Абдулвахьиде, кхаьрга Яхьъя, кхаьрга дан лама догӀу бохуш, рассылка яра вай къоман юкъахь дац. Иза хӀинца цхьа нуьцкъала хӀума сацо, цхьа нах Ӏехийна ла ца догӀийта сацо гӀертар. И шайн бохьбилла бух ца хилар ду церан, я хӀун ду церан иза, я цхьа бух вахьа а буьллуш, хӀума доказать дина, цхьа род дина меттиг я юй цара? Аллах реза хуьлийла, маша Аллах, табаракаллах. Так, алхьамдулиллах, хьаллеттий со иза. Телефон жима дехьа яра суна. ТӀаккха, хьажалахь. Джаъфар ибн Аби ТӀалиб, Аллах реза хуьлийла цунна, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен асхьабаш оцу керстанах хьийзабеш, царна хӀиджрат дан пурба далар, ну, и шайла истори ша вайна, алхьамдулиллах, хууш ю-кх уьш. ТӀаккха уьш хӀиджрат дина, уьш дӀабаханчу хенахь, Эфиопи уьш дӀабаханчу хенахь, тӀаккха Джаъфар ибн Аби ТӀалиб, Абу Ӏалий ваша вуй, воккха волу Джаъфар, и хилла-кх цаьрца хьалхаваьлла. Юха цу хенахь Ӏамр ибн ал-Ӏас керста волуш хенахь, Ӏамр ибн ал-Ӏас говзанча юкъера, говзанча олуш хилла-кх, цуьнан маттана дукха говза волуш, цо хӀордан чуьра китт шена тӀаьхьахӀоттийна хьабалур ма бара, цо Макка кхаччалц олий, оццул маттаца Ӏехабина, оццул маттана говза ву иза олий. Ай, Ӏамр ибн ал-Ӏас веана аьлла хезча, асхьабаш, цхьаболу асхьабаш сагатдина-кх, тӀаккха Наджашина хьалха дӀахӀитта безаш хилла уьш, тӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏас хӀорш цӀа бига веана ву, хӀорш цаьрца къамел деш, жоп дала дезаш хӀорш а бу-кх. ТӀаккха Джаъфарига аьлла-кх цара, хьо пайхамаран девешин кӀант ву, алейхиссалату вассалам, хьо хьалхаваьлла а ву, хьо хьалхаваьлла, хьо вистхилча дика хир дара аьлла. Цу хенахь цхьамма аьлла-кх оцу сахьабашах, валлахӀи, аьлла-кх цо, иннаху Ӏамр ибн ал-Ӏас, дахияту давахи аьлла. Ӏамр ибн ал-Ӏас ву-кх иза, говзанчех говзанча ву-кх иза аьлла. Вай хӀун дийр ду вай кхана бохург ду-кх цуьнан. Эццехь есть основа, правила юй, Джаъфар ибн ТӀалибс аьлла долу, Джаъфар ибн Аби ТӀалибс аьлла долу дешнаш, уьш, Аллах реза хуьлийла цунна, уьш цхьа хуьлу цхьа золотой нитью, деши тайца яздина олуш истори, иштта дешнаш ду уьш. لا حجة للباطل مع الحق аьлла цо, ولو كان داهية. Харцона нийсонан дуьхьал дала дан хӀума дац, довод яц. И мел чӀогӀа говзанча иза велахь а. ТӀаккха цундела цара и пхьар-мотт адам дехьадалар, цара харцо йийцар, хьанна вина, хӀун дина, цара и и сий тӀе кхийдар, иза шайн гӀийлалех ду церан. Цу тӀе цхьа а шеко яц, хӀунда аьлча цара опровержение мича тӀехь йийр ю цара? ХӀу Дела воцчуьнга кхайкха мега аьлла опровержение достоверный хӀуманца дийр ду цара. Достоверный магош хӀума хилча, масалана, тӀаккха-м вай дин ма ца хуьлу. И цхьаъ ду, я керстанехан могӀара бух дӀахӀотта мегар ду аьлла, бух балур бу цара. ТӀаккха цара, хьатта цара далуш долу и шубухӀаташ олуш, и псевдодоводаш дуй, уьш а цхьана цхьа цара шадерг царна дуьхьал нислуш ма ду иза, массо а агӀор. Цундела хӀара дуьне тӀекӀалдаьлча церан кхин дан хӀума дац церан, церан гӀийлалла билгал йолу. Но цхьа хӀума ду, алхьамдулиллахӀ, АллахӀана хастам бу, адамийн цхьа хӀума ду. Хьо и запретный плод сладок олуш долу хӀума дуй, иза цхьаммо дӀадаьккхина хӀума дац, иза адаман чудиллина долуш ду иза. Мага мел ца до хӀума и къайлаха и леладан гӀертар. Цундела, масалана, дуккха вежарий бу цуьнан, чӀогӀа буьрса бу цуьнан, да чӀогӀа буьрса ву цуьнан бохуш долу хӀума, и зуда юй нагахь санна шен дин лардеш, и ша ларлуш яцахьа, чекхдолуш хӀуманаш дац уьш, то есть историяхь вайн гина а ду уьш. И нагахь санна и зуда ша шен сий лардеш яцахьа, цуьнан вежарий дукха хиларий, цуьнан да чӀогӀа стаг хиларий, оцо кӀелхьара ца доккху и хӀума. Цундела адама шена ца магош долу хӀуманна дуьхьал долуш ду. Къаьсттина хьох нагахь санна динехь долчу хӀумангахьа хьох тешаш вац иза. Хьох, то есть оцу хьенехкаха тешаш вац иза. Цунна гуш ду цо лелош долу, зудал гуш ду. Вай нохчийн амала лаахь ца лаахь а цхьа доьналла дезаш, хьатта уьш а, аша кху чохь ма хьехадара, уьш а, масалан, обарг Зелимха вуьйцуш, Бойсхар вуьйцуш, шаьш буьйцучу хенахь шай и, шаьш оцу керста нахана шаьш бохкабелла болушехьа, шай цхьа мечташ ю-кх церан, шай цхьа лаамаш бу-кх церан, шаьш иштта цхьа и оцу керста нахана дуьхьал лата а леташ, шайн синош охьадехкам болчу оцу нахаха царах тера хила, уьш шаьш хетийта цхьа и лаамаш бу церан. Цундела цара нуьцкъаш цара мел чӀогӀа леладарха, уьш нуьцкъаш мел чӀогӀа дайта гӀортарха а, харцо цаьрга, харцонца цаьрга нийсо цкъа а дӀаяйлур яц. Аллаху субхьанаху ва таӀала вай хаьржина, ай, масалан, и ахь буьйцуш болу и вай вежарий Абу Халид хуьлийла иза, Абу Къудама хуьлийла иза, я Абдул-Вахид хуьлийла иза, и вежарий шаьш Аллахух некъа тӀе Фатхьуддин, алхьамдулиллах, то есть по куду хӀара даӀвате хьайна къахьегаш берш буй, Аллахо ша хаьржина хӀокху некъа тӀе хӀоттина хилара Аллахьан хастам бан беза. Аллахьан хастам бина ца валлал хӀума ду иза, хӀунда аьлча хьан меттана хьо цхьана ца хаьа суна, цхьа наркоман вина, кхин а дӀахӀотто йиш йолуш вара Аллах. Делахь а хьуна Аллаху субхьанаху ва таӀала, Аллаху бах: «ولكن حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. أولئك هم الراشدون». Делахь а Аллахо шун даг чу, шун ийман деза а далийтина, шу даг чохь и хаза а дина. ТӀаккха шуна керстанал, Ӏесала, оцу Аллахьан дуьхьал довлара, цунна Ӏеса хилара, Аллаху субхьанаху ва таӀала шу даг чохь цуьнга цабезам кхоьллина, и нах нийсонан тӀехь бу баха Аллахо. Муха, хӀунда дина иза? «فضلا من الله ونعمة». Аллахо шегара къинхетамца, шегара диканца дина ду вайна иза. Вай цхьа дика нах хилла аьлла дина дац. Шегара къинхетамца, шегара диканца дина ду. ТӀаккха тӀеӀотталуш долу хӀума тахана хӀокху дуьнен чохь вайна лаахь ца лаахь тӀеӀитталур долуш ду уьш. Амма Аллахьан тӀе болх буьлли, валлахӀи, хьоьгахь. Хьуна кхин цхьа а оьшуш вац, субхьаналлахӀ. Хьоьца эскар. Хьо мел чӀогӀа дин дуьне хьуна тӀекӀал дуьхьал даьлча, эскаре ницкъ ца кхочуш бу хьоьца. Цундела, амма Аллахо хьо дӀатесний, валлахӀи, хьуна хьоьца цхьа а ма вац, я хьо цхьа а хӀума ма вац. Цундела церан и проигрыш юй, иза ма гуш ю. ХӀокху 20 шарахь аша ма боху, 20 шарахь цара мел бина болу болх, цара мел хьоьгуш долу къа, церан шадерг эрна дахана. Аллаху бах субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «ودوا لو تدهن فيدهنون». Уьш, и керста нах, хьо юхавийлийта юхабуьйлуш бу уьш. Тахана мел чӀогӀа уьш гӀиртича а, оцу цӀера и вежарий юха ца бовлар бахьана долуш, шаьш мажош охьахийца цара, оцу цӀера йижарий юха ца бовлар бахьана долуша, шаьш шайн зударшна и нида-никъабаш, нида-хьиджабаш тӀейогӀийта цара. Но цара хӀун де, Аллахьан неӀалт царна хиларш, в общем, керста нах буьйцу ас. Цара хӀун де? Цара тӀе а йогӀийтина, цул тӀаьхьа кхузахь хӀокху со Ӏаш волчу махкахь диннарг дина-кх иза. Мага а дина, магадинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа жим-жим, жим-жим, жим-жима и как мода, как хаза деш, кхи аьлла, уже эца хьиджабаш царна адам ойхьаз даьккхина, эрча даккха, и некъ хьалеца цара хьуьлла. Не можешь остановить, возглавь революцию бохуш дерг дуй, оцу правила царна и зулам ди цара. Аллаху субхьанаху ва таӀала цхьа а шеко йоцуш чекх церан однозначно долуьйтур дац. ГӀолехь хӀуъчуьрга Аллаху церан юха вай ма-аллара, я искренность яц цаьргахь, я Делан дуьхьа цхьа хӀуманна тӀехь ара а бевлла, къахьегаш нах бац уьш, в общем, я, естественно, церан опровержение, церан хӀума а дац, ма-дарра дагадеъча. И вот и сий тӀекхийдарий, и дийцарий бен, тӀаккха уьш мел чӀогӀа вай сийна тӀе уьш тӀекхийдача, вай сий абсолютно вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сийнга хьалаьцча, цуьнга дилча, вай сий хӀумма дан а дац, цхьа меттиг йолуш дац, пайхамаран сийга иза дилча. Цундела пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа мел болу пайхамаршна, царна юкъахь цхьа хӀума эр дара ас, Аллах реза хуьлийла шуна. Дуккха хьадисаш царна вовшах а кхетта, дуккха некъаш царна, и хьадис, дика хьадис ду иза, «Ал-Ӏуламау варасатул анбия», кху чохь цхьана ваша дала дира иза, Ӏелам наха пайхамарши ирсхой бу уьш аьлла. ТӀаккха: «Ва иннал анбияа лам юваррису дирхӀаман ва ла динаран, валакин варрасу Ӏилман, фаман ахазаху, ахаза бихьаззин вафир». ТӀаккха Ӏелам, пайхамарша шайн тӀехь шай я ши шай ахча хӀума йитина яц цара. Цара шайн тӀехь дитинарг Ӏилм ду, Ӏилм хьаэцна, доккха дакъа хьаэцна цара. ТӀаккха пайхамаршаха Ӏелам нах муха олу? Пайхамаршаха вийнарг ву, пайхамаршаха махках ваьккхинарг ву, пайхамаршаха чувоьллинарг ву, пайхамаршаха хьийзинарг ву. ТӀаккха цундела нагахь санна хьо пайхамарши ирсхо хьо хила гӀерташ велахьа, оцу Ӏилм ахь хьаэцар царна, оцу Ӏилман царна тӀехь тӀедогӀуш йолу и наследство юй, приданное юй цуьнан царна йогӀуш йолу, иза хила езаш ю хьоьца, муьлххарг хилла а цхьаъ ца хилча дера дац. Цундела корта Аллаху субхьанаху ва таӀала хьо хаьржина вуй хууша, оцу Аллахьан муьтӀахь а волуша, корта айббан бусалба стаг дӀалела везаш ву, иншааллахь. Аса-м хӀинца и бекъ дешна вежарий, и вежарий ас бийцарха, аса общий Аллахьан некъа тӀехь болх беш верг ву шуна вуьйцуш верг тахана, оцу вежарши дан хӀума дац тахана, масалан, медийный болх, хьо санна волчо, информационный болх, тӀаккха кхуза чохь историк Муслим, масалан, и санна болу болх, кхин хӀоранна шен-шен задача ю-кх, тӀаккха цхьана Ӏелам нахана тӀехь хӀума построить далур дац, ас буьйцуш берг общий болх бу шуна, иншааллахь, гӀолехь хууш верг Аллахо, вежарий. Алла реза хуьлда, Сулейман. Алла шен дуьхьа дойла. Муслим, хеза вуй? Связехь ву, Ансар. И муфтият яц хӀинца. И муфтият вай хьалаьцчи, и хьалха хьахина делара верг ву ас. И гӀазкхий оцу система, оцу Кремлан система юкъа встроенный, юкъа иза шен алапа ма а долуш. Иштта дуй иза? Ансар, хӀинца оцу Абу Хьамзас элира-кх шен императорский казна йолуш аьлла, Екатерина йолчунахь или и царский Россия йолчунахьа, шен иштта ахча выделять долуш шайн, как бы, официально зарплата санна хилла ца яьлла. А цул тӀаьхьа совет Ӏедал деана, совет Ӏедало вообще и система как бы дӀа а яьккхина, полный цхьа атеизм вести йира. Ну, потом в конце 70-х юха и тема дӀайолийра цара, и молларчий, и священникший. ТӀаккха цу хенахь цара зарплата, хӀинца совет Ӏедал долчунахьа, цхьа сотрудникаш санна платить динчунахь тера ду, но иза билгал вайна хуур дац. Но хӀинца чӀогӀа интересный хаттар ду ахь динарг, Ансар. ХӀунда аьлча тахана Российский Федераци ю, цайн конституци чохьа религия отделена от государства ма дуй. И получается, официально нету зарплаты ни у РПЦ, церкови ца волу, и ни у муфтията. Как бы государство прямой цхьа бюджетникаш санна зарплаташ дац цайн. Ну, иза официальный дерг ду, неофициальный дерг, или и муха лелаш ду аьлла. Масала, хӀокху чохь тахана аша чукхийсина, эцу нийсо чохь и роликаш яра, «Точка опоры» чохь вайн дагадогӀу-кх. Эцу Мирзоева дуьйцуш ду-кх, 15 000 ахча деллера Ахьмад-Хьаьжо, взяткаш луш, как бы, цу шаркъ суд бу бохучарна дӀадала вопрос ду, и 15 000 цу хенахь гӀийла хьал ду, чӀогӀа нах хала Ӏаш а бара, на взятки 15 тысяч долларов Кадыров Ахьмадина мичара даьлла аьлла. А и мичара даьлла, и мичара дала йиш ю аьлла, Ну, иза вайн массарна а, иза аша кху чохь шайна хуур а дац, тӀетухур ду аьлла хета суна, ну, цхьа документ санна зачитать дан а лаьа суна, шаьш лелош болу болх бу йо, керста наха и чӀогӀа Ӏовдал бац уьш, шаьш хӀун лело деза хууш ду царна, и юхале, и исторически санна масал далош, Ермолов тӀе юха воьду-кх со, хӀунда аьлча иза документа а ду и, цо шен документашкахь язош ду и, ша цу Кавказехь моллашца болх муха бора аьлла. ТӀаккха и цу хенахь, 19 векахь, 20-х годах цо язош долу, уьш тахана кхин Ӏовдал ма бац, и Ермоловара Ӏовдал ма ца хилий, шаьш бан безаш болу болх а, бусалба нах царна муха бан беза царна хиъна, хӀинца вай цкъа хьалха вийцара и, зуда а берашна арш хьахьекха а деза бохуша, иштта жёстко хӀума дӀаолуш хилла-кх цо, как бы, комплексовать ца деш. Вайн прямой геноцид ма йий цара цо йинарг а. Ну, масал ду шуна хьовсалаш де. ХӀара и СаӀид Араканский олуш вуй, эца ГӀайз-Мухьаммадан шайх хилла вуй, цуьнгахь деш вуй ГӀайз-Мухьаммада, как бы, Ӏилма Ӏамош. Иза эца гӀаскхашна, как вохкавелла, цайна муьтӀахь хила волавелла, и цай пропаганда уже, как бы, толкать де волавелла, и шен цунца цхьаьнакхетар ду, Ермолова дуьйцуш. И хӀинца, как бы, зачитать до, чтобы иштта фактически, да, дика ладогӀалаш де цо чу чохь мел язош дерг. Цитата ю шуна Ермолован. «Здесь, в Казанище, склонил я шамхала пригласить к себе Саид Эфенди», Саид Араканский ву, «известного учёностью между горцами, пользующегося величайшим уважением и доверенностью. Принадлежа к числу главнейших священных особ, он имел большое влияние на действия ближайших к нам народов. В дружеских с шамхалом сношениях он приехал к нему и познакомился со мною. Несколько раз виделся я с ним, но не иначе, как у шамхала и в ночное время, дабы не было подозрения между горцами о знакомстве между нами, и они оставались бы в убеждении, что он не угождал ни одному из русских начальников. В нём нашёл я человека здравомыслящего, желающего спокойствия, и мне нетрудно было угадать, что он не откажется быть мне полезным. О сведениях с ним не знал никто из моих приближённых, кроме одного, необходимого мне переводчика. Посредством шамхала я обещал Саид Эфенди доставлять жалование». ХӀинца Ермолован къамел ду и оккха. Чётко тидам бан безаш берг хӀун ду, буьйсанна къайлахь цхьаьна а детта ло шаьш боху, и хӀума гучу ца далийта, нахана, и гӀаскхашна, как бы, вохкавелла ву ца моттийта а бохуша, и боьха хӀума волу Ермолов оццул хила волу, иза и хилланаш лелош. Дукха цара цу гӀадинца воккха шайх ву-кх цу Дагестанехь, Саид Араканский бохуш. ТӀаккха шен жалование хӀоттийна, шен алапа хьаоьцуша, тӀаккха кхин уьш дукха ду, уьш просто цара цхьа яркий выраженный, как довод санна ца хуьлу, зачитать далий суна. А вуьш и ахчанаш цара луш хиллий, ахчанаш царний, как бы, золото царний, и хӀума лелийний, и цу гӀайн дуьйна дӀа хууш дуй. И вот хӀинца цара и лелош дерг, получается, в какой-то такой мере лелош ду-кх цара и тахана. ХӀунда аьлча таханлерг кхин Россия ю, тӀаккха и царна зарплаташ выплатить муха дийр ду цара аьлча, и получается, шайн или иштта къайлахь санна выделять деш финансирование хила езаш ю, или номинально цхьанхьа дӀабазо безаш бу-кх уьш, ца хуьлу. Аша шайн Муслим. Муслим, хьажа хӀинца, масала, вторая религия боху цара в Российской Федерации, ислам боху цара, если христианство первое, они считают первой. И получается, хӀинца бусулба дин ша дерг ду, хӀунда шаьш признать деш ду, шаьш права мусульман защищают, защищаем права мусульман бохуш, ша йолу и сказкаш дуьйцу-кх цара. И вот на фоне всего этого получается официально признанный религиозный орган яц иза, шен зарплата долуш, шен, хӀун яра иза, прямой дац, шен бюджетникаш болуш юккъахь йоций. Им вообще Да, отделённый ма ю, по конституции светский, секулярный пачхьалкх ма ю, типа отделена от религии, никакого отношения с ней не имеет. Основа светская, как бы, атеистическое государство ма ю. Цу тӀера ду-кх, цундела, как бы, официально иштта ду-кх цаьрца. То есть, иными словами, Межиев Салахь цхьана сторож записать вина хила йиш йолуш ву-кх. Иштта Скорее всего, иштта бу-кх ша болу и муфтиш оформить бина ша, уьш на какие-то должности оформить бина хила безаш бу уьш. Охранникаш там, сторож, я не знаю, царна шайна дика хуур ду шаьш оформить муха дина. Или ас йийцина йолу цитата ю Ермолова, шен прямой цхьа выделение ю цай, как бы, финансирование ю цай, и, может быть, там, через Рамзана, кто им эту зарплату выдаёт. Ну, и мичара хьадогӀуш ду, то, что уьш на службе бу ям, очевидно ду, и РПЦ церковь цай ялахь, или хӀара Дум России ялахь, ца олий, Управление духовное мусульман России ялахь. Ну, чӀогӀа интересно, сийсаз санна ду-кх цай дуй, как бы. Муслим. Официально бац-кх уьш. Нохчийчуьра берш Министерство культуры оформить бина бу боху. Вайнах ансамбль аьлла. Илли алархой, да? Субханаллах. Делахь, и сийсазло доккха хӀума дац иза, даже элементарно шай оццул, шай чӀогӀа ю бохуш йолу пачхьалкх яц, шай хранитель Корана и Сунны, элементарно шай. Абу Халид, иза как альтернативный олий, бусалба динехь, и вакъф бохуш йолу система яц, баккъала бусалба пачхьалкх хилча, и муха хила дезаш дара, и то, что это не соответствует, али, иза билгалдаккха, что бусалба динехь и иштта ду али, а иза возможно дац. Керста пачхьалкхехь, керста система чохь али. Баркаллаху фик. Ша и, масалан, и Дарул-Ифтай Ӏелимашна хьалха дуьххьара вай пачхьалкхаш дӀагӀуьттинчу дуьйна тӀехь, диванаш йинчу дуьйна тӀехь, Ӏумаран тӀера дуьйна тӀехь вахьа волавелча, церан Ӏалашо лекхара хилла. Уьш муххале а, церан дин урхаллехь болуш болу наха, кхидӀа йолуш йолу агӀонаш тӀехь тӀегӀиттина болуш, царна контроль еш болуш, церан дош бен лелаш доцуш, цара аьлларг бен чекхдолуш доцуш. ТӀаккха, масалан, кхел еш волу саг, масалан, къеда халиф хьа а валийна, вахьа а хавина, цунна кхел лийш йолуш хилла. ТӀаккха вайна хаалух, масалан, халиф хьа а валийна, дуьнен тӀехь мел волу бусалба саг керахь волуш халиф хьа а валийна, вахьа а хавина, цунна тӀе воьдуш ца хилла, МуӀавиятан ма-дарра, цунна тӀе воьдуш ца хилла иза. Масалан, Ӏела хиъна-кх жуьгтичунна цхьа вахе, масалан, кхел ян. ТӀаккха иша вай динехьа, вай пачхьалкхехьа, церан меттига сторожи, уборщики санна яц церан меттигаш дуй. Уьш муххале цаьргара пурба даьккхина бен хӀума деш дац, шура юкъахь Ӏелим нах хуьлуш бу. Муххале даже хьалха воккхуш волу саг вайн ма хаарий, массо а Ӏелимаш наха церан бехкамаш билгалбечу хенахь, иза Ӏелим саг, Ӏилма долуш саг хила везаш ву. Церан Ӏалашо лекхара ю, Ӏилма долуш болчу нехан, вай динехь, вай пачхьалкхехь. Царна ша дин урхалла юй, дин урхалла, даже тахана лор йолуш йолу кхузахь, дуьнен тӀехь йолуш йолу пачхьалкхаш, масалан, бусулбаллах цхьа жима хӀума дисина йолу пачхьалкхаш юй, масалан, Ӏарбо пачхьалкхаш. Церан иза официально лакхара дуьйна дахьа шен меттиг йолуша, тӀаккха царна юьстах деккхина, то есть как министерство санна отдельно. Иштта хьал ду церан, вай пачхьалкхехь и почёт яц-кх царна даже. Оццул сийсаз бу уьш цигахь. Цундела вай динехьа, вай пачхьалкхехьа церан цхьа ша казна юй, казна чуьра царна отдельно выделяться деш, царна цхьа хӀума эшар доцуш, цара цхьанний куьг кхийдор доцуш, царна цхьа хӀума эшар доцуш, ша тӀегӀуьттина хир волуш волу, хьалхаваьлла волу пачхьалкх, хьалхаваьлла паччахь ву, иза, и церан хьал ледар ца хилийта, уьш иштта хуьлуш бу уьш. Амма тахана акхера хьал сийсаз хилар сов, тахана шай дин дуьхкина ца Ӏаш, нехан дуьнен, шай Ӏелимаш нах олу-кх, шай дуьнен тӀехула дуьркича хӀума дацара иза, нехан дуьнен тӀехула шай дин духкуш нах бу уьш дуй. Абу Халид, иштта цхьацца кӀелховшинчу наха лоцур ву хьуна. Аса вет хьалха вай къамел хилира. А хьо и ала гӀерташ воцаре, суна 100% хаьа хьуна, айхьа билгалдаккха хӀумма дацара ца аьлла хьуна цара. То есть ахьа хьайн мотт сиха а иккхина, хьайн къамел деш, шен дуьненах и дин доьхкича-м хӀумма дацара аьлла, и лоцур ду хьуна цхьаммо. Юха билгалдаккха, брат, Аллах Ӏалаш войла. Баракаллаху фик. Да, иза Ӏелимашна хьаха доккху иза, масалан, шен дуьне духкуш волу сага дакъаза ваьлла ма вай иза, муха дича, шен дуьне духкуш, шен дин духкуш волу сага дуьнен тӀехула дакъаза ваьлла ву иза. Амма и нехан дуьнен тӀехула шен дин духкуш волу сага иза кхин чӀогӀа дакъаза ваьлла олий, сравнение еш, аналогия еш, хьахдо-кх иза Ӏеламнаха. Нехан дуьненах шен дин духкуш верг, цунах тамаш алсамо бу шен дуьненах, шена хуьлуш хӀума а доцуш, нехан дуьненах шен дин духкуш волчунах тамаш, яъни, амруху аӀджаб олий, иштта до цара, цундела хьо и ала гӀерташ воцура, суна хьуна хаьа, Алла реза хуьлда, кӀелхьойшан болу наха ларбан беза-кх вай, гӀолехь хууш верг Аллах. Деш болу нах, уьш цхьа бакъдерг дуьйцуш болуш, нахана нийса дерг дӀа а дуьйцуш, нахана Къуръан, суннат дуьйцуш, ша болу болх иза а бина. Уьш Ӏаш болуш, цхьана наха царна гӀо дар, цхьана наха цаьрга хьажар, далахьара цхьа цига инкарло ян, цхьа сийсаз хӀума а ма дацара иза. Уьш мича тӀе база бичи а боху ду-кх вай иза. Хьан царна гӀо дайчи а цуьнга, масалан, бусулба пачхьалкх хилча, Ӏелам нах цӀенна цхьа дин агӀор къахьоьгуш, кхин шайн болх бан йиш йоцуш хилча, оцу пачхьалкхо я царна таро йолуш болчу наха а гӀо а деш, хӀума деш ма ду иза. Хьалха а хилла ду-кх иза, цунах дагадеанера цхьа масал. Яхьъя ибн Халид бохуш, Суфьян ибн Ӏуяйна бохуш, воккха Ӏелам стаг хилла ву-кх иза. Хьалха оцу Суфьян ибн Ӏуяйна. ШафиӀи устаз хилла волуш, да. Алла реза хуьлда. Оцу Суфьян ибн Ӏуяйнина хӀора баттахьа 1000 дирхӀам ахча латтош, цунна латтош хилла боху цо, оцу Яхьъя ибн Халидс. ТӀаккха Суфьян ибн Ӏуяйна доӀа деш хилла боху цунна. Оцу Яхьъяна сужудехьа Аллахьга доӀа деш: «Аллахумма иннаху къад кафани амра дуньяя факфихи амра ахирати». Я Аллахь, сан дуьненан балхана суна кхачам бина цо, сан сингаттам дӀабаьккхина хьуна цо, эхартахь долуш долчу хӀуманах эхартахь кхачам бехьа цунна аьлла, оцу Яхьъяна доӀа деш хилла боху Суфьян ибн Ӏуяйнас. ТӀаккха Яхьъя веллачу хенахьа, тӀаккха гӀенах гина хилла боху-кх иза, цуьнан цхьаболчу накъосташна. И гӀенах гинчу хенахьа, Аллахь хӀун дина хьоьх аьлла, цуьнга хаьттинчу хенахьа, Суфьянца деш долчу доӀанашна Аллахь гечдина шена аьлла боху цо. ТӀаккха цунах ша иза цхьаволчун дагадагӀа аьлла боху аса, цхьа Делан дин тӀехь къахьоьгуш волу стагана нагахь санна гӀо дарра иза цхьа сийсаз хӀума ду аьлла. Амма и сийсаз хӀума ду, цунах ахча хьаэцна, и сом хьаэцна, и сом деллера аьлла, цунна дезарг дуьйцуша, цунна луург дуьйцуша, я цунна томехь дерг дуьйцуш, цунна хьанал дерг, хьарам, то есть хьарам дерг, цунна хьанал ду олуш, шена ахча мел ло, цунна хьалха вахьтехьара. Стаго ахча мел дукха ахча цунна хӀора дийнахь хьакхоьхьуш далахь, Ӏелам стага иза лакхара хила везаш ву. И шена ахча луш волу стагана хьалха вахьтехьа везаш вац иза. Нагахь санна и гӀо цо деш далахьа, иза Делан дуьхьа дан дезаш ду цо иза. ТӀаккха сахьабашна юккъахьа муха хилла и тайпа долуш долу хӀуманаш? Цара муха деш хилла и гӀо? Цара, Муджахид бохуша, Ӏабдуллах ибн Ӏумари, мутаӀелим волуша, цуьнгара Ӏилма хьаэцна Муджахида, муфассир, тафсир да ву-кх иза. Оцу Муджахида, оцу Ӏабдуллаха, Ӏумари кӀант ву, шиъ сахьабаш бу-кх уьш. ХӀара табиӀи ву Муджахид. Цхьана дийнахьа и асара, сахьихь бух болуш асар ю иза. Цо, оцу Муджахидса, Ӏабдуллах ибн Ӏумарина тӀе а вахана, ша гӀазоте воьдуш ву аьлла цо. Ша гӀазоте воьдуш ву аьлча, Ӏабдуллас аьлла-кх цуьнга, шена, шен цхьа дуьненан хӀуманах дакъа дала лаьа хьуна аьлла. Цо и аьллачу хенахьа, Муджахидс аьлла, Аллах кхачам бина шена, хьашто яц шена, ахь шена гӀо дар аьлла. И меттехьа оцу Ӏабдуллах ибн Ӏумарс аьлла цуьнга, хьан даьхни хьуна ду аьлла цо, амма суна сайн даьхни цу новкъахь хила лаьа аьлла. Цундела бусулба динан гӀо дан лууш волу, я цхьа дика болх беш волу стагана гӀо дан лууш волчу стаган нийятта, и ша оцу дикачу хӀуманна тӀехь дакъа лаца сутара волуша цу хӀуманна хила дезаш ду. И стагга ваха а вай, я оцу стагана цунна цхьа там бархьама доцуша, дин агӀора ша, масалан, цхьа агӀо дакъа лоцур дара-кх ша аьлла, иштта хӀума ду, валлаху аӀлам. Ансар. Оцу моллашна дӀалуш долу ахчанаш молланашна бацара уьш, оцу нах Ӏехабан шаьш арабаьхна болу нахана дӀалуш долу ахчанан хьокъана. Фонд Кадырова хиг ю аьлла хета суна церан основной поступление бюджета. Царна дӀай-схьа доьхуш долу ахча чу-чуьра хьаийдо аьлла хета суна. ХӀунда оцу Хоси-Юьртахь со чуволлучу хенахь, Мирзаев Султани ваша кхуьйсинера цара чу. Мирзаевн охране болх ара ца ваьлла аьлла, как бы мотив иза а йолуша, иштта чувуьйлинарг аша ваша ву. Как раз оцу юккъана Кадыров охранера Руслан бохуш, фамилия ца хаьа суна, цхьа нехан йоӀ хьийзина, чувуьйлина вара, нехан йоӀ хьийзича, ворхӀ дийнахь ха тухуш иштта лера церан гӀиллакх. Иза шиъ цхьаьна а волуш, ну, шиъ валийна-кх со волчу. ТӀаккха ас, суна белла маьнга бу, ну, со сайн стабильно чу Ӏаш ма вуй. Ас юргӀаделлера оцу Мирзаев Султани вашина иза бетон тӀе ца Ӏаллийта. ТӀаккха оцу охранехь волуш волу Руслано цуьнгара юргӀа хьа а даьккхина, яра бича примерно, юргӀан тӀехь Ӏовш ша кхо бетон тӀехь Ӏаллар ма вац аьлла. Короче, иза бетон тӀе а ваьккхина, ша юргӀан тӀе ваьлла накъост. Цу шинна юкъе иштта цхьа ворхӀ вар ю конкретно. ДӀа а волуш, хьа а волуш, дӀаяьхна, хьан ваша саг яц, хьо саг яц, боху оцу Руслано оцу Мирзаев Султани вашига. Хьуна дика-м хаьа, боху вукхо. Ткъа дера хаьа, суна муха ца хаьа, со патриотийн командехь личный охранехь ма вуй со, боху. Баттахь один раз, в любом случае хуьлуш ду иза, боху. Цхьацца ца долуш, ца эккхаш дуьсуш хила хиг дац царна юкъехь. Хьан ваша хьа а вала вай, пример, валлахӀи, ша кхечара дакъа а лоцуш, полностью мире боьтти опустить вай. Цул тӀаьхьа цхьа пакет долларш лой, дӀавахуьйту тхан Кадыровс, пример. ТӀаккха ша саг валаре, цо хьо кху чу вулар вери бохуш. Оццина ваша хьийзавора оцо. Видимо, Кадыровс имамаш я те коьрте лаьтташ берш с руки кормить беш бу однозначно. ТӀаккха поступление фонд Кадырова хиг ю аьлла хета суна, юха Кремлю выделять деш хиг ду. Ну, Муслимо ма бахара, вуьшта прямой церан обеспечение, как бы узаконенное обеспечение церан йоцуш ю по факту. Абу Хьамза, со доьшуш волчу хенахь, Суьйра-Коьртахь доьшуш волуш, вай цӀахь цхьа нехан хӀума дара-кх, хьо хӀун дан воллу, хьо мичахь межарг баккха воллу, Ӏилма Ӏамадича, корта баккхалур буй вега, рицкъ хир дуй хьуна бохуш. Иштта вай гергара цхьа нах бара. ТӀаккха и тхан гергара стаг йолу дела, цаьрга зерат дан воьдура-кх со иштта гӀалахь. Уьш а цхьа, шайн цхьа таро йолуш, тӀаккха цхьа ламаз, мархас вац и, цуьнан цӀийнан да, цуьнан даима цига вахча, цуьнга вахар гӀайгӀа хуьлура, цуьнан хеттарш ца деш иштта, хьо хӀун дан воллу, ахча мичара даккха воллу бохуш. Юха цхьана дийнахь иштта вахана волуш, иштта хӀун деш ву, иштта тешча, иштта къамел до-кх цо соьга, иштта межарг баккхина хӀун дан воллу, межарг баккхалур буй вега, хӀун болх бан воллу бохуш, коча веана. Делахь, и кочара ваккхар, аса бохуш, цхьа муфтияте балхахь, иштта цхьа учитель вахана, хьехар цхьа дийр ду кхаьчна, цо аьлла ду иза соьга. Цу хенахь хиъна ду суна муфтият. Цо боху муфтият Ӏедало ахча луш йоций хьайван боху цо. Бюджето ахча луш яц муфтият. То есть мичча хенахь Ӏуьрг дала мегаш ду хьуна, балхана боху ду иза, хӀун дахьа. Цу хенахь цо бохура иза, муфтиятера белхало я цхьацца таро йолуш болу нах буй, масалан, хӀинца юьртахь цхьа бизнесмен ву или директор школы, иштта цхьана коча бихкина бу уьш. Да, примерно зарплаташ цу хенахь 200 туьма хилар ду царна, тахана ца хаьа суна царна мел ду. Ну, факт, и нах цхьаццанга зарплата далойтуш, иштта хьал ду цига. Оцо доккха хӀума ду хьуна ойла йича, и сийсазло яц хӀинца Путин веанчу хенахь, Салахье бохура цо, аша беш болу болх немаловажно бу хьуна хӀокхара беш болчул а. Да, Ӏедало, ну, военный структура бечул а немаловажно бу хьуна ахь беш берг. То есть и хаа хеа цунна цара дика болх беш буй, шай хӀума дӀадахийта, шай хӀокху тода. ХӀетте а луш сом а дац. То есть хала ма дац, хӀинца структура муха яра хьалха кхоьллина хилла йолуш йолу структура незаконная яра. СБ бан? СБ я, цул тӀаьхьа полк Кадыров, первый кхоьллина йолуш йолу полк, иза как бы вообще бюджет юкъа йогӀуш йоцуш, официально как силовой структура считать еш яцара иза. И цара цу хенахь шаьш шайн цхьа фонд кхиъна ахча луш яра иза, юха цхьа юкъа иза официально кхета. То есть тахана оццул шайн болх беш буй, оццул шайн вукху дӀадахар тӀехь хӀума деш буй уьш хууш яхьа, хӀетте а хала ма дац иза, бюджет юкъа яхийтина, масалан. Неофициально лай бу уьш. Не, ну, сом луш дан ма дуй царна, по-любому. Кест-кест машенаш йоьху царна, неофициально далахь а. ХӀума йоцуш бича, бесплатно бича ваттайча ма дац царна, по-любому. Ну, машина ша миска машина, за самый лахарниг лур ду, артистан самый дикниг лур ду. Вежарий, Аллах реза хуьлийла шуна, бой цхьа жимал от темы отойти динийта тема, Руслан. Ризкъ Аллахьигахь ду в любом случае, так, это цхьа не суть важно. Бохург хӀун ду, Абдул-Вахьидс ма-аллара, уьш Мерседес тӀехь, оцу тӀехь лелаш бу уьш, но цу тӀехь хаьхкина, оцу жоьжахатин некъа тӀехь бу уьш, иншаллах. Цундела чуть-чуть, наверное, мы от сути отошли. Аллах реза хуьлийла шуна. Аллах реза хуьлда, Сулейман, нийса боху. ТӀаьхьенца хьалхо динчу къамелан вай основной пункт яй, и вай обсудить йина. Цунна тӀетоха вистхила, Зелимха. В общем, дийца еш дац уьш, раздать школашки, больнички приписать бина цаьрга дона, кормить бойтуш бу и нах, цхьаболу имамаш бу уьш, особенно Рамзан гонахьа болуш бац. Уьш Рамзан иштта карахь дона пачками дӀачувкхуш латтош хир болу. Вайн хьовш дерг и ду. ТӀаккха цигахьа и доцург, кхин цхьа хӀума ду цара лелош, именно уьш вербовать бар дуй. ЧӀогӀа цхьа ирча хӀумаш ду царна юккъахь лелаш дерш. Уьш просто ахчанна привязать бина а ца Ӏаш, массо а агӀо уьш шайх болча, гена бойр боцуш дӀахӀоттийна система ю иза. Иза и муфтият йоцург, кхидӀа структураш, особенно начальникаш берш, кхиберш буй, уьш массо а агӀо повязано хуьлуш бу. Царна даже хӀун система хаьий шуна, масала, допустим, цхьа начальник волуш ву, хьоьга олу, короче, хьуна тӀехь цӀий хила деза, допустим, цхьа муджахӀиди, цхьа бусалба стаг цӀий хила деза хьуна тӀехь. Ахь цхьа саг сдать ван везаш ву, и саг я чувуллур ву, я вуьйр ву. Всё, цул тӀаьхьа тӀаккхий бен хьо начальник вохуьйтур волуш вац. Цул тӀаьхьа и саг реза а хуьлий, цо и результат йо, йинчул тӀаьхьа бен иза цу системехьа цхьа лакха хьалаволуьйтуш вац. Особенно иштта силовой структураший, цхьа даккхийрий даржанашший, муфтишший, заммуфтишший, цхьа особенно уллехь берш буй. Церан болх иштта бу. ТӀаккха, опять-таки, цу тӀехь соцуш дац иза. Юха, хӀинца билггала вайн ха хууш, хӀара Хашханов Вахас лелийна ду, кхидӀа болчара лелийна хир ду иза. ХӀинца масала шайн эца юьртара гонахьа болу, эца туркх бу бохург, церан хьалха болу бу бохуш болу нах буй, къе ду бохург. Уьш Хашханов Вахас, и цхьа боьха зударий лелаш йолу сауна ю уьш, хӀун ю уьш, цига дӀа а буьгуш, цигахь сакъвирича, царна компроматаш гулдина ву иза. Царна компроматаш йохуш, скрытый видеош юй, видеош, прослушкаш хӀиттош, цигахь цаьрга сакъвирича, на крючок ложа эр ду-кх иза. Иза Хашханов Вахас билггал лелийна хӀума ду иза. Шен гонахьа берш буй, царна и къеди бу бохуш берш, хьалха ша балхахь волчарна а ду-кх иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа а дуй, хӀинца цхьа официально балхахь вацахь а, в любом случае, ФСБ-с, короче, прикрывать веш, герз а лелош, лелаш ву тахана а Хашханов, масала. Иштта чӀогӀа, короче, цхьа боьха система иза. Массо а агӀор ду, и боьхалла цаьрца полностью, можно сказать, ду. ТӀаккха, хӀинца, масала, и муфти хьалаьцча, то есть и муфтият хьалаьцча, дукха случайш ю. ХӀинца хийла, масала, и цхьа простой нахана и ца дойцу, хӀинца дӀадовзийта гӀерташ ду-кх вай, я? Просто так дуьйцуш ма дац вай. ХӀинца, масала, цхьа зуда, масала, марера дӀайогӀуьйту, бераш ца гойту-кх цунна. ТӀаккха ойла ма йой цо, Дела, хьаьнга аьлча хӀун хир дара те олий. ТӀаккха иштта дилаш, хӀунда аьлча муфтиятехь ду олий, муфтияте направить йо иза. Бераш гайтар хуьлийла иза, там, цхьа семейный вопрос хуьлийла иза. ТӀаккха хӀун ю хӀара, цига направить йо, цига чу яхча, муфтияте чу оьдий, шен гӀуллакх дӀадуьйцу-кх цо. Иштта, иштта хьал ду, там, цӀийндас, там, бераш ца гойту, хӀара ду, я важа ду олий, шен цхьа проблема дӀаюьйцу-кх цо. ТӀаккха вукхара дика ду тӀаккха иштта, хьан дело на рассмотрение хьаоьцу, там, туда-сюда олий, зудчун и телефон дӀа а язйой, иштта телефон тухур ю хьуна олий, дукха случайш ю, иштта зударшка буьйсанна тӀехь связе буьйлуш, ойхьаза болу гӀиртан. Цу муфтият чуьрнаш буй, и белхалой. Заммуфтиш, хьенехаш, кхиберш, короче, дай. Иштта муфтият ю-кх вай дац. Вот ФСБшна муфтият иштта бен кхин хуьлийла а дацара церан дуй. В общем, иштта дукха историш ю цаьрца связана дац, и боьха мел йолу историш, эца муфтият чохь а хьийзаш дац. Зинаш цара леладо, сакъерарш цаьрца ду, сауна еш хуьлу уьш лелаш бу, короче, дай. Муслим, эдо Хажугъанов са телефон еччег иштта цхьана номер керъян эртиш сан. Макуш бохуш. Иштта керъян хилчух тера ду-кх цуьнан, да, московская бохуш, багӀа. Зелим, ахь бохуш болу муфтиятера связи буьйш зударш царна уьш охранехь берш хила хир бу уьш. Охранникаш бац, ларъеш болу. Охранникаш, бац, бац, охранникаш. Бац. Бац. Бу, а. Вообще дика ойла меттиг вита ца буьту ахьа. Вариант яц. Иза и муфтият бохуш долу хӀума дац, хӀинца ойла еш Ӏаш ву со. Хьалхе дуьйна дац, хьалхе дуьйна, хӀинца вай цӀахь долу хьал хьалаьцчи, цхьа тӀебеана болу ницкъ бац, бовда а бовде, царна муьтӀахь хила дӀахӀиттар. ХӀеташ царна муьтӀахь хила дӀахӀиттар, хӀинца масала хьалаьцчи, Масхадов волу хан хьалаьцчи, Муслимна дика хуур ду иза. Масхадов волу хан хьалаьцчи, Масхадов паччахь а вахана, Нохчийчохь къомо харжа а хаьржина, дӀа а хӀоттина, цуьнан гондахьа цхьа жима ницкъ хӀума гулбала болабелчи, ведда вахана, и цу хенахь хилла муфти Кадыров оцу Масхадовн гондахьа ваххийра иза, масала. Юха гӀазкхий хьан чу баьхкина, шолгӀа тӀом эр ду-кх вай, дӀаболабелчи, и тӀебеана ницкъ, тӀаккха уже халонаш ю, кеманаш чу еттан, танканаш чу гӀоьртина, тӀаккха дуккха а халонаш ерзина, тӀаккха вежарий дӀакхалха буьйлабелла, хьоннашка хьалабуьйлабелла. ТӀаккха цо хӀун до? Веди, и муфти, 98-й год ду моьттуш ву-кх со иза, боьдуш тӀом болуш, 99-й год. Боьдуш тӀом бац, и тӀом бола а балале. Воде дон Путинца встреча а йой, и 99-й ду иза, ас путать дой. Встреча а йой, оцу ницкъан дӀа кӀелвуьйш кхин дац олуш дика дацахь. И муьтӀахь ца хилар дац, даимна а дуй хьуна, тӀебеана ницкъан муьтӀахь хилар цхьа шен хӀуманна тӀехь гӀарчӀ аьлла дац, шен дин хӀуманна тӀехь, шен къоман хӀуманна тӀехь ца гӀарчӀ аьлла, чекхбевлла уьш ца хиларра, хьалхе дуьйна цхьа оцу хӀуманна кечбина хьабахкийтина хуьлийла дуй, Муслим, ас цара айдина вопрос дац, цуьнах лаьцна ахьа цхьа жима дийцича, хьайна хуучу кепара. Ансар, валлахӀи, иза цунах мел а цхьа кхин мнение ю сан, хӀинца эцу Кадыров Ахьмадехь ала гӀерташ ву со, хӀинца цхьа вайн массарна гӀарадаьлларг ма дуй, что 96-й годехь иза и до ФСК яра цу хенахь, и до чукхоьссина Бажиев Нурди, уьш бу-кх цхьа ФСБ здание ю-кх цхьа штурмовать деш, эцу проспект Победы уллехь яра-кх. Цу чохь караеана ю моьттуш ву со, цу чохь цхьацца кехаташ кара ма даьллера, цу кехаташ чохь дуккха ФСБшникаш бара, как бы, Нохчийчохь завербованный берш буй, агенташ санна. ТӀаккха и Кадыров цу списке тӀехь хилла бохуш ву-кх со, по-моему, и списке тӀехь ву-кх. ТӀаккха иштта гуча а даьлла, иза иштта цхьа гӀарадаьлла, официально гучудаьлла ду, иза юха Зелимха волчу хьавалина, и иштта эцу кехаташ тӀехь вуй ахь, хьо цай белхало санна дӀавазийна ма вуй, тӀаккха и цу чохь вилхина аьлла а ду, ца гӀулла бӀаьргара хиш дохуш, иштта хиллера, даьллера хьоьлуш санна. Ташкенте деша баханчу хенахь, цигахь куьг таӀадайтинера бохуша. То есть и хӀума-м цхьа вайн массарна девзаш ду-кх цунах лаьцна дуьйцуш, ца гӀулла. ТӀаккха цо цхьанхьа и до, даже 99-й год ду-кх, ахь ма-аллара, и хӀума доладалле. Цхьанхьа видеосъёмка ю-кх цара чукхоьссина. Эхь ца хета, ша воцу кхечара теӀийна, цигахь куьйгаш бош ду. Иза 99-м он уже это и не скрывает, и куьйгаш теӀийна аьлча. Куьйгаш теӀийна дукха бу цигахь. Если мы вот так возьмём, Ташкентехь деша боьдучу, и куьг таӀийна бай цара, по-моему, цига деша вахийтина вац, цундела дукха наха куьйгаш теӀадайтина цара. Цундела иштта цхьа муха эр ду ахь хӀинца именно цунах лаьцна? Сан цхьа кхин мнение ю, ахь и нагахь санна проговорить е баха. Ас проговорить йо, суна и муха гуш ву. Изначально эр ду-кх вай, и Кадыров вуй, и цхьа гӀазкхашийн белхало а хилла. ХӀинца и куьйгаш теӀийна аьлла, иза как бы и ша тӀера хилла, но цхьа идейный санна олий цунах. Цхьа иштта хилла аьлла суна и ца хета. Изначально. Цунах доьззаг, в первую очередь, иза и суфистский радикализм, как радикал, фанатик олий цунах. В первую очередь, и ду аьлла хета суна цунах даханарг. То есть, и мостагӀалла лацар дуй изначально. ХӀинца ас хийла масал далош, масале далина, ас и хӀумаш Джовхар волуш дуьйна, 95-й год хила дезаш дуй. Батукаев Шамсуди ву цунна царна, цу видео тӀе хӀинца-м и видеош дӀайойла уьш, оцу YouTube чохь яц уьш, цхьана цу хенахь цу YouTube чохь яри как далил санна показать дан ца хуьлу. Боккха нах бу чу чохь хойшанаш, и Джовхаре хаттар ду цара деш, и ваххабисташ бу вайн бале бевлла, уьш бу как бы совцо безаш, боьдуш тӀом бу, гӀазкхи чу даьхкина эскар ду, 95-й год хила дезаш ду, и Батукаев Шамсуди, Джовхар ву цигахь, Джовхарс дика къамел до, и цӀераш яц ца еза, и ярлыкаш вайн керстанан вай доькъуш дина олий, къамел до. А цул хьалха 92-й годехь цу хенахь хилла йолу муфтият санна эр ду-кх вай. Уьш а вовшах а кхетта, и ваххабисташ боьха хӀумаш ю, и ваххабисташ бохуша. Ну, цу хенахь халиф Дине ву-кх ваххабист как бы. И ву-кх цу хенахь цхьа бале велларг, и цхьа такфирш деш, мушрикаш, кафирш бохуш лелаш, Дине, халиф Дине Адам бохуш вуьйцург вацара. И ву цара цу хенахь юххьа лаьцнарг, и ву и цхьа бале велларг. Иза-м ша шен и агент волуш, шен полковник звани йолуш, шен удостоверениш долуш, Москва лелаш. Юкъа цигахь открыто лаьа ву иза ша, ву скрывать. Со хӀун ала гӀерташ ву, суна и цай и фанатизм го, например, цуна и фанатизм го, суна и как бы шен суфистский радикальный непримиримый юй. ТӀаккха хӀинца эццахь и вайна цара цхьа хӀума дуьйцуча, цу шен, цу суфисташ эр ду вай, я цу мурдашна юккъа, шайна юккъа чӀогӀа радикальный, вовше такфирш деш санна хӀума ма хилла цай. И хӀума цара ца дуьйцу, иза афишировать ца до цара. Уьш цхьа вовший чӀогӀа цхьа чучча буьйцуш хилла бу уьш. И хӀума дойшучара а дийцина. То есть радикалаш бу ала гӀерташ вайна, вай кху чохь проговаривать цхьадолу хӀумаш ца дина-кх вай. ШайтӀа аьлла я цӀе туху цара и такфир деш санна ма хуьлу. Уьш дукха хӀумаш хилла-кх цаьргара, уьш шаьш бу как бы такфиристаш эр ду-кх вай. Тамашийна хетий, вроде бы кхин цхьа уьш кӀорге дин хӀума ца довза, но амалш ю уьш ю-кх фанатичный такфиристский аьлла ца вара. ТӀаккха суна первый цундела и хета суна, и радикальный хилар, и непримиримый хилар, эццахь и дуьхьал ваьлла, и всё, и как бы по накатанной он пошёл. А потом уже, ахьа ма-аллара, уже хӀара хӀинца-м забар тӀера дӀадаьлла, цхьа дуьххьара тӀом санна хьалла а дац, дуьххьара тӀомехь совсем кхечу кепара ма бара, всё равно дуьххьара болу тӀом. ТӀаккха хӀара шолгӀа тӀом иштта хир бу аьлла, уже дог Ӏалашо ца яцара аьлла хета. Я думаю, что вот просто выбрали там, где легко аьлла, олу цунах перебежать аьлла. И цундела и ахь аьлларг дац, больше цу тӀе склоняться до ас, и получается, я считаю, что вот этот радикализм, как суфистский эр ду-кх вай, фанатик санна вуй, оно тоже сказалось. ХӀинца хьакхаьчна мостагӀалла лаьцна гӀазкхашна дехьаваьлла-кх и, получается. ХӀорш оццул ца безаш, гӀазкхи хаьржина-кх цо. ТӀаккха хӀинца и хаваридж волу вайна цӀе той, цӀе яц цара хаваридж ду бохуш. Ца гӀо, ну, получается, Масхадов правитель волуша, цунна муьтӀахь волчуьнгара дӀа а ваьлла, правителан муьтӀахь хила везаш волу. Цу правителан дуьхьал ваьлла, вайн махаре хаваридж, Ӏусман бин Ӏаффанний, Ӏелиний, Дела реза хила царна, царна дуьхьал бевллачаьргара дӀадоладелла ду-кх уьш, хаваридж хилар аьлла. Ца гӀо. Здесь, получается, и хавариджийн куц санна хуьлу-кх, и шен правителан дуьхьал ваьлла, тӀаккха цул тӀаьхьа и шайн вовшах а кхеташ, бусалба нахана бале бийла болабелла уьш, керстанийн агӀор дехьа буьйла а буьйлабелла уьш, тӀаккха цу керстанашна царна бусалба нахана лета болабелла уьш. Вот иза и радикализм, и фанатизм, вот и го-кх суна цаьрца в этом, ца гӀо. Иштта хета суна, Ансар. Ансар, ас жимма тӀетухур дара Муслимс аьллачунна. Каждый вопрос Муслиман исторический шадерг по факту тӀехь кхуьйла дац. Кадыров 82-й годехь бахана ма яц суна уьш, Узбекистане по направлению дезаш боьлхучу хенахь. Цаьрга массаьрга а тедайтина куьйгаш дуй, Ӏедална новкъарло еш болу нах выявлять берг бу, Ӏедална сдавать берг бу. Иза суна, мила яра, сан юьртахо, дӀакхелхина иза, Газабаев Шаид-Хьаьжас дийцина, кхузахь волуш волу Батукаев Шамсудис дийцина, скрывать ца деш дуй. Ткъа цига шаьш дезаш дӀадаханчу хенахь, цигахь церан непосредственно цхьана комнат чохь уьш Ӏаш болуша, яра Кадыров царах отделиться дина, отдельная квартира а лаьцна, шена велира боху. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале ГАЗ-24 а эцна, ГАЗ-24 царна цӀа а юхуш, иштта шен гӀуллакхаш тоделла дӀавахара боху. А вуьшта исторически цуьнан куратора непосредственно цхьанне секрет доцуш Рудник Дудаев хилла. Иза цуьнан царна, он как бы ему составил компанию, когда президентская гонка была, ну, президентский выбор, шу яьлла цара сурт хӀоттийна. хӀоттийначу хенахь, кхунна как бы иштта оппонент волу санна, оцу на президента иштта баллотироваться деш вара Рудник Дудаев. Цул тӀаьхьа 2006 году, по-моему, дера бохуш ву со, гал ца ваьлла. Догий правительственный зданеш шен вагон чохь вагийра иза. Иза непосредственно Кадыровара шаьш вагийна ву. То есть Кадыров Ахьмаде хилла непосредственный куратор ву иза, который и вербовал его, и знал о нём всё и вся дуй. Кхара шаьш вийна ву иза, там замыкание хилла, вагонах цӀий яьлла, иштта велла аьлла дуй, который как бы информацию владел этим человеком. А вуьшта иза 100% церан контролехь хилла ву, ну, активно, скрытый волчера, открытой форме дуьхьала, непосредственно оцу чохь вежарш дин даржо доладелча, фанатично уже ша замкнуть дина, Путину ша телевизор чохь вайна дийцина ма дуй иза. Он сам пришёл, я его не звал, он сам пришёл. Цунна тӀе а вахана, цуьнга шена гӀо а дехна, бусурба нахана дуьхьал ша тӀом беш бу аьлла, открыто, например, уже леча а ца леча, шен болх дӀаболийна Кадыровс, насколько вот я в курсе дуй. Иштта ю-кх цуьнан ситуация. Алла реза хуьлда, Ахьмад. Делахь, иштта делахь, вуьшта делахь, хӀинца шайн и оьгӀазло, и радикализм элира кхин цо Муслимс. И цхьа а хӀума дац, это в современном мире ду-кх вай, именно в нашей истории, если в частности хьалаьцча. И шайн оьгӀазло ерг, и шайн ницкъ берг, и шайн доьзал берг, шайн къахьегам берг, оцу исторический мостагӀа эр ду-кх вай, хьалхе дуьйна вайна тӀевеана волу мостагӀа. Цунна дуьхьал дӀахьажор йолуш ма бац иштта, цхьа а хӀума дацахь. Цунна дуьхьал дӀа а хьажийна, иза саца а вина, иза юха а тоьхна, иза дийр долуш бац, уьш муххале а шен къоман юкъахь долу хӀума меттаза даккха гӀерташ, шен къоман юкъахь дерг Ӏехо гӀерташ, шайна юкъахь дерг ирча даккха гӀерташ, хӀинца масала и вай масийттаза хьахийра вай иза, маьждигаш хьаделлар, хьафиз школанаш хьаеллар, тӀаккха иза ша дерг а хӀунда деш ду, хӀинца цхьаъ ван бен деллахь, хӀинца гина-кх хьуна царна паргӀат ала меттиг белла-кх цара, масала, цхьамма ахь олу цхьа вайна тӀевеана мостагӀа ву, вай иза араваккха везаш ву, и ара ца ваьккхича вай цхьа хӀума нислур дац аьлчи, хьуна и гирляндаш эцу проспекташка хьалаваьккхина долу, и гирляндаш, там, и школаш, и хьафизаш, и ша дерг дийца буьйлу-кх уьш. Сайд-Ӏали, тӀаккха хӀинца, масала, маьрша пачхьалкх, бусалба динехь шен маршо йолуш, шен къоман Ӏадат, шен къоман дуй хьуна, шен къоман низам, шен бусалба дин лелош йолу пачхьалкх, еккъа цӀена дуй хьуна, маьждигаш тӀехь, школаш тӀехь йоьхна хуьлий иза? ТӀаккха цара иза далдар, хӀун ду иза, цунах лаций цхьа жима хьахайташ дац, оккхахь вайн пайде хир дара аьлла хета суна. Сулейман, хьо хезаш хиллехь, ахьа жоп дала мегаш ду хьуна цунна. Аллах реза хилийла, машаллах. Сайд-Ӏали ахьа аьлча, дика ойла йи аса, мила ву те цо вуьйцург аьлла. ТӀаккха массара цӀераш хийцинчунах тера ду кху чохь. Сулейман, вай шимма беза цӀе. Вай шен дӀагӀур ву, аьши ма вахара, сил ма лолахь, фото де. Аллах реза хилийла. Аллах Ӏалаш войла, тӀаккха хьовсалаш цара, хӀинца маьждиг ши кхидерг, первый момент, хьафизаш, Аллахо сов бохуьйла уьш шена муьтӀахь а болуш, оцу Къуръанах кхета а кхеташ. ТӀаккха оцу тилар чохь йолу тобанаш чӀогӀа амал ю иза, масалан, хӀокху Турцехь а развиваться деш йолу, развиваться дина йолу суфизм, масалан, хӀокхара Ӏуьллу инквизицеш йолуш хенахь а, оцу Европера ганима мел хилла болу жуьгтий хьа а балийна, кхузахь хӀинца тахана Измир аьлла цӀе тиллина цу гӀалана, хьалха Смирна хилла-кх цуьнан цӀе. Вай нах хьа а балийна, уьш кхара охьаховшийна, кхуза юха цул тӀаьхьа шуна ма хаъара ша мессия ву аьлла кхайкхина лелла волу Шабтай Цви, ну, доцца иштта цхьа хӀуманна тӀе вогӀуш хьахдеш ду-кх ас иза. И Шабтайцви хьа а валийна, хӀокхеран паччахьо, я ша вуьйр ву хьо, я иман дуьллу ахь аьлла, цо иман дуьллу ша ма-аьллехь, дӀа а хецна, и дӀа ца вогӀуьйтуш, хотя бы ваьхьана при дворе цунах главный молла вина охьахаавина цара иза. ТӀаккха и тиларчохь йолу тобанаш шайн Ӏедал ду церан хӀуманна цара, и хӀума кхетам буй цунах дӀабоккхуш, делахь а и хӀума цхьа Ӏам деш, масалан, хӀинца Къуръанаш хьафизаш дукха бу, хьафизаш дукха беш бу, но оцу Къуръанах кхетар дӀадоккхуш ду цара нехан. Хьафизаш хилар бакъ дара, уьш хилар зене ду ца боху ас. Но делахь а оцу хӀуманца адамана со Къуръан дагахь хууш ву бохуш, юха цул тӀаьхьа цу хӀуманца и куралла цунна автоматически чу а юьллуш, тӀаккха хӀинца, масалана, доьшуш волу цхьа бусалба ваша доьшуш велахь а, цунна и дагахь и ца хаахь а, хьенех дагахь хууш ву хьуна Къуръан дагахь а ца хаьа, собар де бохуш, и Ӏилма хӀокху джахӀил нахера просто на слух дагахь Ӏамийна ду цо иза, я дешарца просто дагахь Ӏамийна ду цо, цуьнан маьӀнах кхеташ вац иза, я цуьнан маьӀнах кхеташ, цунна Ӏарби мотт хууш хилча, цо хӀун боху кхеташ вац иза, масалан. ТӀаккха я Къуръанаца, тафсираца бала болуш вац, Ӏеламнах, хьалхалера Ӏелам даимана, шуьга ладугӀуш болчарна хаьа, масалана, кху вежаршна хаьа, ас даиман до колонизации болу Ӏеламнах буьйцу ас дукхах долчу хьолехь, колонизаци ши общий бусалба махкашка дӀайолаелла йолу, уьш хилле бусалба хилла долу махкашка, цу хенахь кхарош секуляризм тӀедерзадале. Хилла йолу махкашка цара и колонизаци дӀа а йолийна, цара шайн Ӏедале дӀахӀиттина болу молланаш буй, царна тӀе кхачале хилла долу вопрос. Масалан, цхьа коьрте аль-вала валь-бараъ хуьлийла иза, цаьргара хьаоьцу ахь даиман. ТӀаккха и жахӀл яржара цхьа стагана цхьа хӀума и Ӏамадича, хӀинца уьш дуккха мел хуьлу, уьш-м дика дара, Къуръан цара дӀахьоьхуш делахьара, царна оцу Къуръано хӀун боху а хьеха а хьоьхуш, и дуьйцуш делахьара дика дара иза. Но там идёт наоборот, обратный процесс ю цигахь дӀайоьдуш. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, деш долу маьждигаш а, юха а тӀаккха мел чӀогӀа уьш дича, мел дика уьш дича а, вай дицдан ца деза, Абу ЖахӀалсий, Ӏутбат ибн РабиӀасий, и бу бохуш бу къурайши керста нах буй, цара КаӀбат хьаладоьттина хилар дицдан ца деза вай. Мел чӀогӀа цара иза дича а, масалан, маьждигаш мел чӀогӀа дича а, оцу КаӀбате кхочуш дац уьш. Но цара хӀун дина, оцу КаӀбат хьала а доьттина, цу чу дӀа а даьхьна, дуккха шайн идолаш дӀахӀиттина цара. ХӀокхара идолаш хьаеана дӀахӀитта кхеран йиш яцахь а, цара оцу и идолопоклонничество идея оцу чу хӀутту ю. То есть и ша и кхетам буй оцу Дела воцчуьнга кхайкхар, Дела воцчуьнга дехар а, АллахӀаца декъахо лацар а, цара и кхетам оцу маьждиг чу буьллуш хилча, цара и пенаш хьаладоттарах а, цунах а цара зе алсамо до пайданал а. Юха а тӀаккха вай муха а дийцча а, тӀаккха цара и тӀехтухуш долу хӀума, оцуьнца царна билгал долу вайна иза. Царна хӀокху дуьнен тӀе мел долу маьждиг вовшах тоьхча а, гӀолехь долу маьждиг дина, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал бевлла дӀахӀиттина лаьтташ болчу наха. Цара физически хьан чу еана идолаш дӀахӀиттина, хӀокхара уьш хьала а дешша, и идеология юй, непосредственно оцу идолопоклонничество, иза оцу чохь яржа а йо, то есть и аналогию цу шиннан юкъа провести йича. То есть это целенаправленно беш болх бу, иза адам жахӀлалли чу а догӀуьйтуш, тӀаккха оцу адамана зе, иза хӀокху дуьненах иза Ӏеха а деш, тӀаккха хӀинца, масалан, цара система кхин муха хуьлу? Хьо веддий, хьаьддий, хьо цхьа дан гӀерташ хьо лелаш велахь, хьо цхьа вахало хьо. Но хьо цхьа кхечу хӀуманна цхьа ойла еш, хьо цхьана кӀиран хотя бы хьо саца хӀоттахь, хьан запас ца хуьлу, хьан ша мел долу хӀума дӀадолу. То есть и адам дуй, и рутина яц иштта цхьа оцу дуьненна, рицкъана тӀаьхьабевлла лелабеш, оцу рутине чу а богӀуьйту цара уьш, с другой стороны, уьш жахӀлалли чу богӀуьйту цара. То есть и целенаправленно беш болх бу иза, гӀолехь хууш верг АллахӀ ву. АллахӀ Ӏалаш дойла вай. АллахӀ реза хуьлийла, Сулейман. Баракаллаху фик, жазакаллаху хайран. Церан цхьа дика хьо хьаьжча, масалан, цара, хӀинца дукхачу хьолахь, цара маьждигаш цхьа нахана, цхьа хӀокху юьхь тӀе чан тухуш олу, масалан, бӀаьргаш чу чан тухуш, маьждигаш ду, деш, хьафиз школаш еш. И нехан дин дац, оцу маьждиг чуй, ламаз чуй, мархан чуй, и сузит дина, иза церан кхетам цу кӀелахь хир болуш ду, оцу нехан дин понятие или динах лаьцна кхетам ма, тӀаккха дӀа ойла йича, простой саг, дӀа генар ойла еш волчул саг, Дала йошам еш маьждигаш хьан доьлуш бу, хьафизаш школа еш бу, Ӏелимнех университет елаш бу, кхидерг деш бу, ламазаш де бохуш, маьждигехь ламазаш де бохуш. ТӀаккха хӀун олу цунах, салават ала бохуш. Хьайна неха и мел бу кхетам цу чу берзабан ваьш, цара беш болх бу иза. То есть цхьадолу хӀума хьадоьлла, цхьа аккуратно цхьадолу хӀума хьадоьлла, амма ша йоккхойла Ӏалуш вон тӀе бусулбачу нахе ойла ца яйта. И цу цара массо а хенахь олуш ду-кх цара, масалан, вайга ламаз ма де бохуш сага вац, вайга ламаз дойту, вайга маьждиг дойту, вайга хьайна динг йойту бохуш. И просто адамо ойла йича, йойтучуьнга мила ву, оцу тӀехьа лаьттачуьнга мила ву сага, масала. Просто ойла йича хьан тоьаш ма дарий цигахь. Хьо хьоьга цхьаммо йойтуш хилча, значит, цхьаьнгара пурба деккхина еш ю-кх иза. ТӀаккха получается, хьо хьайн да вац, хьо хьайн хӀуман да вац, хьо, я, масалан, хьайн латтан да вац, хьо. ТӀаккха эцу меттехь адаман кхета дезаш ду ша цхьаьна куьг кӀелахь вуй, я шен латтан тӀехь ша да воций. И цунаха бусулбачу нахана ша ослунгахь хаа дезаш ду тахана, вайн Дала тӀе ма-диллара, Дала вайна мохь ма-дорсадаре, вай дин леладан вай лууш делахь, вай Ӏадаташ, вай мотт а, тахана, масалан, мотт гой хьуна вай бовш болу, масалан, 20 шо хьалхий, таханий болчул башхаллиг. ХӀинца 20 шарахь чохь последний дӀахӀуьттина долу Ӏедал лаьтташ дуьйна дӀа вай хьовсича, хӀинца мел йоккха башхалла ю хӀинца. 20 шо хьалха дуьйна дӀа хӀинца, и болх бу-кх цара дӀахьош. Тахана зударшна тӀехь цара динарг, масалан, оццул уьш оьхьаза бахар, ара бахар, интернет чу бахар. ТӀаккха вай моттан тӀехь динарг, масалан, тахана, хьалха мудар цхьа ара Ӏаш болу нехан бераш цхьа мотт бов олий, цӀа бан цӀа дохуьйтура-кх бераш мотт Ӏамабайта. Тахана цӀа дахича, иза гӀазкхи мотт буьйций хьабо дӀахьаьжча, массо меттехь, садикехь, школехь, арахь, паркехь, массо меттехь гӀазкхи мотт бу буьйцуш бераш, масалан. Ткъа цунаха хьан мотт бовш бу, хьан Ӏадат довш ду, хьан гӀиллакхаш довш ду, дин дарам вай дуьйцуш дац иштта, уьшта. Ткъа цахана цунаха хьуна цхьа арара тӀе а вена, хьан мостагӀа ма вуй тӀе а хайна, замаскироваться а дина, маьждигаш деш, хӀун дигаш деш, хьафиз школаш еш бохуша, замаскироваться а дина, тӀе а хайна, хьоьгара дин, гӀиллакх, массо а хӀума хьоьгара хьадоккхуш ду, масалан. И цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна хаа дезаш дерг, вай Ӏехадала йиш йолуш дац, тахана хьо хьайн махкахьа, хьайн дин лелош, хьайн Ӏадат лелош, хьайн сий лардеш, хьо ваха лууш валехьа, хьо хьайн хӀуманна да хила везаш ву хьо. Хьайн хӀуманна да хила везаш, хьайн латтана тӀехь да хила, хьайн низам хила дезаш ду хьан. Вай тахана вай низамца вай дехаш ца хилахьа, вайна хаа деза, тахана нохчаллах цӀе йоцург, цхьа хӀума юьсур йоций цхьа кхин а цхьа 50 шарахь, я, масалан, цхьа 30 шар чохьа, вай дӀадоьлхахьа, а метте, Кабардехьа, суьйли махкахь дерг, дӀо лакхахь болуш болу татараш, царна хилларг хир ду-кх вайна. Ткъа цундела и вайна дан гӀертача, вай хӀаллакбина, дӀабаха ца белла цаьрга, цхьазза а, шозза а, кхузза а махкара баьхна, хӀаллакбина, массо а хӀума а дина, тӀамаца хьовсина, массо а агӀо йина, хӀинца идеологически агӀо ю цара гӀортинарг. Ткъа цунаха адам кхета деза, цунна кхин цхьа а агӀо боций, шен хӀуманна да хилчий бен, шен хӀума цо юхадерзади, шен хӀума цо чудерзичий бен, шен кхин цхьа а агӀо йоций адам кхета деза. Эцу меттехьа тӀаккха цуьнга шен малов, шен нийса дин лелалур ду цуьнга, шен Ӏадат ларлур ду цуьнга, шен мотт а ларлур бу цуьнга, шен массо а хӀума а ларлур ду цуьнга. ТӀаккха эцу меттехь иза да хуур ду. Дуьнен чохь декъала хир ду иза, эхартахь а декъала хир ду иза. Баракаллаху фикум. И маьждиг ца дойту бохуш дерг дац? Сулейман, вистхуьлуш вара? АхӀа, вистхуьлу, вистхуьлу, хьо ваьлча вистхуьлу. ХӀа, бакъо яц. АллахӀ Ӏалаш войла, сиха волу со тӀаккха. АллахӀ реза хуьлийла. СубхьаналлахӀ, со сан Ӏадатехьа, 11 даьлла сайн дӀавижина хила везаш волуш, цундела мелла коьртачуьра хӀума дӀа а эхна вежарий. ТӀаккха АллахӀ реза хуьлийла. И цара олуш долу и хӀума, и маьждиг тӀехтохар, и хӀума оцу хӀуманна тӀе ван гӀерташ ма вара со. И тӀехтохар, кхидерг, и хьаоттар, алар, оха хӀара до, оха дукха нахе иман диллитан, оха хӀара дина, оха хӀара дина, оха. Цара диллитан долу иман доций, шайнаг санна цара и диллитинехь бакъдерг дича, иман ца гӀоле вайн билгалдаьлла массарна. Делахь а иза цхьа къамелаш ду-кх уьш, эрна къамелаш ду-кх уьш, хьуьлла цхьа Нохчийчохь хьалха цхьа накъост, суна бовзуш болчара ву бахара, иза Жириновский оцу парти юкъехь а волуш, иман диллина ву ша бохуш. ТӀаккха гӀазкхи. ХӀинца къурайшаша олуш хилла иза, цара тӀехтухуш хилла иза, тхо хӀокхуза дай ду, оха маьждиг хьала а дина, оха хӀара а дина, тхо кхуза хьаьж деш лелаш болчу нахана КаӀбате хьаж деш лелаш болчу нахана сагӀа доккхуш ду аьлла. ТӀаккха Аллаху субхьанаху ва таӀала цу меттехьа хӀун аьлла: «أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر لا يستوون عند الله». Шаьш хьаж дан веанчун хи даларе, шаьш уггар деза долу иза, и дуй, и маьждиг, КаӀбат, и шаьш и хьалдаре, дила ма дезара Аллахьаца, къематдийнаца иман диллина болчу нахаца нисдина аша иза. Аллахьан гергахьа нийса бац, нис бац уьш боху Аллахь, Аллахьан гергахь цхьаьнатера бац уьш боху Аллаху субхьанаху ва таӀала. Керстанех эскар бу дӀа а хӀиттина, по конституции мегаш дац иза бохуш, нах хьийза а беш, конституци а юьйцуш. ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, бохуш долчун, вай Аллаху субхьанаху ва таӀала: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما», аьлла лаьтташехь, ай цара ша хьан Делах дуй ма бу хьоьга, шех дуй беана Аллаху субхьанаху ва таӀала, оцу хӀумангахь кхин дӀа долчу хӀуманашкахь Аллаху субхьанаху ва таӀала кхин ша шен кхолламашах дуй бууш хилла цо, дуй биънах цо, хенах дуй биъна Аллаху субхьанаху ва таӀала, Ӏуьйренах, дийнах, буьйсенах. Амма хӀокхахь ша шех дуй биъна боху Аллаху субхьанаху ва таӀала, уьш церан, уьш иман диллина ма бац, шайна юкъе доьжна долчу хӀуманна цара хьо коьрте хӀоттаваллалц, хьоьга цара и къастадайталц, ахь къастийначул тӀаьхьа шайн даг чохь цхьа а гатто а йоцуш, массо а агӀор хьуна иза, ахь боххург ду аьлла, муьтӀахь а хилла, и маьрша а дитина, уьш дӀабаххалца, уьш иман диллина бац боху. Ткъа хӀара наха массо а агӀор и керстанал даржа а деш, и конституци яржа а еш, царна и гӀо а деш, аса-м кхин дӀа долу ширк дийца а ца дуьйцу, аса цара байа багуш болу бусалба нах бийца а ца буьйцу, цара керста эскаран бо дӀа а хӀоьттина, бусалба стагана шен дин дохадар, магадар дийца а ца дуьйцу, и ша дерг вай вовшах тоьхча а, тӀаккха-м церан арабовла, кӀелхьарбовла меттиг а ца хуьлу. ТӀаккха оцу кеппара цара хьуьлу къурайшаша тӀехдиттина долу и маьждиг санна, хӀокхара шаьш хьалдина долу, кхин цхьа хӀума ду шуна, вежарий. И маьждиг цара хьалдеш дац шуна, чтобы вы понимали. То есть это есть ещё один момент. Шелахьа маьждиг хьалдинчу хенахьа цигахь СаӀду Шисри бохуша, хӀокхара Саудис ваийтина вара иза. Хьалха ХӀайъат кибарил Ӏулама юкъахь хилла вара иза. ТӀаккха, валлахӀи, со Дала мукъалахь, цу агӀорхьа нисвелча, СаӀду Шисри волчуьнга ваха ойла йолуш ву цуьнга, цу хьокъехь вистхила, тахана тхайн цӀахь дерг, тхаьш лелош дерг тхуна гӀолехь хаьара. Тахана оха, тахана аша хьахьегӀан долу дин тхо дӀа а дуьйцуш, оха тхайн цӀахь беш болчу балхана шу хьа а догӀий, тхан мостагӀашийн карахь, церан маттехьа тхуна дуьхьал мостагӀий, тхуна дуьхьал герз, тхо ма хуьлийла аьлла, цунах бааш царах и санна болчарах хир а дацара, делахь а в целом, иза Шелара маьждиг хьалдинчу хенахьа, цигахьа отчёт хьаэца веана вара. Цундела Кувайтери, оцу Саудери и благотворительный фонд шу, уьш шуна и деш дерш, цара деш дац шуна уьш, иза 100% ду шуна. Цундела и дийца а йиш йолуш бац уьш, но дийцча а царелла, церан салафаш буй, вай салафаш, асхьабаш хиллехьа, церан салафаш буй къурайши, и тоба, Абу ЖахӀла, и санна берш, цунна гондахь хиллачара, цара дийцинчул а совдаьлла хӀума дац цара дуьйцуш дерг, гӀолехь хӀума дерг Аллаху. МашаАллахӀ. Делла, вай хӀуъа дийчи, мел хӀуъа дийчи, тахана со маьрша вацахьа, соьга маьрша сай дин дерг, сай къоман Ӏадат дерг, сай гӀиллакх-гӀуллакх дерг, сай цӀена сай хӀуманна дахийла лур вац-кх со, со маьрша вацахь. Ас цхьа жиммал дона сайна гуш дерг, сайна дика хеташ дерг дан со дӀаволалур ву, хьа а вогӀий суна коьртах хӀума тухур ю. ТӀаккха и меттахь дона хуьлу иза, хьо маьрша вала везаш хилар, хьо мукъа вала везаш хилар, оцерах дона мостагӀа араваккха везаш хилар, цунна дуьхьал болх бан безаш хилар. Вай кегий дай, вай жима къам дай, вайгахь ницкъ баций, вайгахь хӀара даций, ницкъ бац аьллачунна тӀехь ду и ницкъ вовшахтоха. Ӏилма дац аьллачунна тӀехь ду и Ӏилма вовшахтоха. Кхетам бац аьллачунна тӀехь ду и кхетам хьалахьо. Тахана мел дукха хӀума дийчи, мел дукха хӀума дийчи, тахана муниципальный учреждение ю, масала, дона, административный йоцуш, мэри хьалаьцча, город мэри, городской мэри хьалаьцча дац. Оцу городской мэри чохьа адаман пыткаш я боху, доккха хӀума ма ду иза. Муниципальный учреждение чохьа адаманна Пыткаш йо боху, кӀеззиг хӀума ма дац, и зудчун ток етта боху, дӀа а хӀоттийна, гондахьа лаьтташ боьрша нах болуш, хьабалийна дуьйна зударий болуш, цу юккъера къанйолу зуда хьа а яьккхина, цунна ток етта боху, забар ма яц иза. Меттахь дуьйна, муфтият чу хьа а валийна, актовый зал чу хьа а валийна, и ток йиттинарг дӀа а хӀоттийна, хьо муха кхийда нохчийн зудчунна тӀе? Цуьнгара хӀуъа даьллехь, зуда яц иза, аьлла, цхьа а меттиг гиний вайн, ца гина. Оцу муфтияте, оцу ладугӀуш болчаьрга ала лаьара суна, дац, тӀаьхьа тӀе. Аша мел хӀуъа дийцарх, аша мел яккхий дуьйна дашо гӀаланаш ярх, шух нах тешаш бац, шух кегийрхой тешаш бац. И кегийрхой шух тешаш боций, шуьгара царна цхьаьллиг цхьа хӀума, алиф, элп дуй, алиф, иза а шуьгара царна хьаэца ца лаьа. И ца лаьий гуш дерг, гуш окху вежаршна го иза. Шайн дуьйна гӀуллакхаш, шайн семейный хӀума хуьлу иза, шайн йохка-эцар хуьлу иза, шайн муьлхха хӀума а дац, окху вежаршна юкъа а дуьллий, къасто хьа а даийтуш Ӏаш бу и нах дуьйна. Аша цхьа шуна хьалхаваьллачо дуьйна, цхьа зулам до хьуьлла ФСБ-но ала а олий, шу и цӀанво ала арадовлу. Кхетий шу? Баккъала а нахана гуш долу хӀума, баккъала а аша ала дезаш долу хӀума, шуна тӀехь долу хӀума аша хьуьлла Макалов, ца Макалов, а царна тӀедуьллу аша. Иза нахана гуш ду, алхьамдулиллахӀ, оцу хӀуманна нах ойла ян, кхетам болуш бу, цундела шу цкъаллиг цкъа цхьа а хӀума нислур дац. Шуна хӀумма а нислур дац, тахана цхьамма соьга ма язъярра, тӀулг кхеттал хӀума шуьга дӀадийцина тахана. ТӀулг буй, иза а кхетар болу хӀума дӀадийцина шуьга. Амма шу кхетар долуш дац, хӀунда аьлча, оцу Къуръан аят ду-кх, кхара дика дуьйцур дуй, и «Сумма къасат къулубукум фахӀия кал-хьиджарати ав ашадда къасва» аьлла. Церан оцу тӀулгал чӀогӀа, и тӀулг санна, я оцу тӀулгал чӀогӀа чӀагӀделла ду церан дегнаш боху. Делахь, цу хьокъехь кхаьрга шимма кхайкхам бойтуш, шимма кхетар волчун насихьат дойтуш, шимма кхеравала дог диссанчун кхера а волуьйтуш, Сайд-Ӏали вистхилийтар ву вай, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Делахь, царах цхьаъ кхералур ву, царах цхьаъ юхавер ву, я уьш юхабоьрзур бу аьлла бакъдерг аьлча. КӀезиг теша цу хӀуманах. Амма цхьа шеко яц, дегнаш хьадоьлхуш верг АллахӀ ву, дегнаш дӀадерзош верг АллахӀ ву. ТӀаккха тахана цигахь цӀахь долуш долу цу юкъахь лелаш дерг хаа хууш, цу юкъахьа йолуш йолу боьхалла ган а гуш. Тахана цу юкъахьа, цу юкъера ара а ца волуш, цу юкъера аравала диъ ца тоьуш, доьналла ца тоьуш, къонахалла ца тоьуш. Цу юкъахь лаьтташ волу стаг баккъала а ша шена тӀе могӀара тоьхна хила веза аьлла хета суна, хӀунда аьлча тахана и боьхалла гуш ма яй царна. ТӀаккха тахана царна тӀаьхьа и гӀийла, и сийсазло ма ю царна тӀехь латтош. Тахана цхьа жимма ледарло йолу цаьрга, цаьргахь дӀа ойла йича, царна юкъера, масалан, оцу муфтият юкъахь болх беш хьалхабевллачарах цхьаъ вац царах сийсазло ца лай, мила ву царах? Вахьа таӀийна сийсаз хир, муссо а тӀехь таӀзарш дина, муссо а тайпа, муссо а цӀераш яхча, мел лоьгу-кх царах цо хӀуманах чекхваьлла тӀаьхьара. Муфти цхьаьна. Цунаха, тахана цу наха ша-шайн дегнаш просто дӀакъевлла аьлла хета-кх суна. ДӀакъевлла, лергаш дӀакъевлла, дегнаш дӀакъевлла, массо а дӀакъевлла-кх цара шайн, дуй, шайна и нийсо, цхьа ца ховш яьлла шайн дагах даг тӀе чекх ца ялийта, дуй. Амма цараха, иншааллахӀ, царах Ӏеха а белла, я цара дуьйцучух тилавелла, алхьамдулиллахӀ, тахана АллахӀ Дала таронаш, аьттонаш, и бакъонан аз дӀакхачо, тахана АллахӀ хьекъал делла, доьналла делла, дин делла, таронаш елла, алхьамдулиллахӀ. Цундела вайн тӀаьхьа дерг хӀун ду тахана вай дӀакхачадар, вай ваджиб ду, вай тахана нахана гӀуллакх деш лелаш дац, вайна тӀехь долуш долу ваджиб дуй, Дала вайна тӀедиллина долу фарз кхочушдеш ду вай. Дала вайгара эцна долу дош, Дала вайгара дехкина долу дош кхочушдеш ду вай. ТӀаккха иза вай цхьа чӀогӀа ду бохург дац, я нахана гӀуллакх деш ду бохург дац, вай вайна тӀаьхьа дерг кхочушдеш ду. Иза вай ца дича вайна тӀехь къа хир ду. Тахана вайна ма-хаъара, иза фарз ду къоман тӀехь. ТӀаккха цхьаммо иза дӀакхачош ца хилча, массарна къа хуьлуш. ТӀаккха цундела вай, вайна тӀехь беш болу болх, вайна тӀехь болуш болу болх вай кхочушдичхьана вай дуьйла ду, иза жигара боккхуша, иза ма-хуьллу, цу тӀехь къа а хьоьгуша, дийнахь, буьйсанна, дуьйжар, гӀаттар доцуша, и вайна тахана гуш долу хӀума Делан къинхетам ма буй иза. Тахана, масалан, цхьа иштта ойла йича делахь, тахана, масалан, хьайн махкахь вац хьо, адаман тӀекхоччехь вац хьо, физически тӀекхоччехь вац хьо, но Делан къинхетамца ахь беш болу болх, царна дӀакхочуш хилча, царна дӀахезаш хилча, тахана цхьа гӀаддайна бен лелош ма дац и таш, тахана, масалан, чу а буьйцу цхьа комментариш язъеш, ваьшший цхьа хӀун ю ца ховш. Масалан, до лакха, до йолу республикан йовзуш болу нах, масалан, видеош кӀел а юьйцу цхьа оцал санна комментариш язъеш, вехаш хилча, цхьа гӀаддайна лелош ма дай иза. Я, масалан, наха группиш чу гӀо чега у кхечанхьа, масалан, цхьа рассылкаш еш ший, кхайк ла-ма догӀу бохуш. Цхьа гӀаддайна бен лелор ма дац и хӀума муха дийцча, цхьа жимма ши кийрахь дог долчу лелор долуш хӀума дац. Но тахана иза цо вайна гойтуш дерг хӀун ду, церан гӀорасизалла ду, вайн Дала хьагойтуш. Ткъа ахьа тахана оццул хьо, масалан, гӀийла а волуш, ахьа деш долу бахьанашха пайда хилар ду. Цундела цо вайн муххале а вай сама а дохуша, вай цу тӀехь бӀаьрг меттиг а деш, вай дӀагӀерта деза аьлла. Вайн билгал ду-кх тахана, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Тахана 1000, 2000 саг гӀовш туху, хьоьга ладугӀуш волуш, масалан, ахьа дӀадуьйцуш долу дош дӀакхочуш долуш, тахана межигаш чохь яц вай таронаш, масалан, боху вай. ТӀаккха и межиг чохь царна хьалха бехаш берш муха беха вайн гуш ма дуй. Ткъа цунах Делан къинхетам бу-кх тахана. И аьтту вайна АллахӀ Дала белла, цунах пусар деш, цунах хастам беш, вай беш болу болх кхин а са а боккхуш, вай хьоьгуш долу къа цхьана куьйге а дерзош, цхьана харш чу а дерзош, барт хуьлуш, ма-хуьллу, цу мостагӀчунна ца Ӏалгойтуш, вай дӀадахчахьана, иншааллахӀ, АллахӀ беркат дийр ду аьлла дешна ву-кх со вай лелочух. БаракаллахӀу фикум. ИншааллахӀ, Дала. Абу Худама, дӀаязъе вай тахана? Абу Худама вистхилийтийша, вежарий, Абу Худама цхьа ала гӀерташ волчеран сацар вай. А, давай, давай, Абу Худама вистхила. А, вац суна со хӀума ала, иншааллахӀ, реза хила шу. Дела, хӀораза. Дела, суна лаьара хьоьга ладогӀа, Абу Худама. Ала оццул шайх вай бохуш волчу. ХӀу али. Саня, вогӀур хир ву, эр ду, иншааллахӀ. Луьйш волуш. ЦӀераш хийцина бохуш, реза волчу терам дац вайн Сулейман, по-любому. Сулейман, сан цӀе хууш йолу 20 шо ду. Сан цӀе ца хаьара цунна 100%. Цара дӀавала хьо вевзинчу дийнахь дуьйна са. Сайд-Ӏали ца хаьара, Ӏали аьлла вевзина ву суна. Цу хенахь Халид вара моьттуш вац со вай ши вевзинчу хенахь. Да. АллахӀ реза хила дакъа мел лаьцначунна, бала мел кхеттачунна, дика дош аьлла, дика кхеттал дуьйна хӀума аьлла, массо а хӀума дуьйна. Вайга ницкъ берг дика вай дуьйна. АллахӀа кхета хьакъ волчун, хьакъ долчун кхетам лойла. АллахӀ кхета хьакъ доцуш, кхидӀа а вайна зуламе буьйлабеш, АллахӀ шен ницкъаца совцабойла дуьйна. ТӀаккха шайн дуӀа дай дӀаерзе аша, вежарий, АллахӀ реза хуьлда шуна. Кхин цхьа а вист ца хуьлу аша тахана, шаьш къамел дан дӀаерзе гӀаш ду шу? Дела, вист хила лууш, яздина иштта шорта дам ду делахь а, 4 сахьт хьалдуьзна. ТӀаккха дийца вай, мел дийца а дийца шорта дам дара уьш. Иштта дӀаерзор гӀоли ду, иншааллахӀ. Сулейман, хьан график галам яьккхи оха тахана, къинтӀера валла. ХӀума дац иштта, наггахь тухуш ца хилча дика хир дац. АллахӀ реза хуьлда шуна. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фикум. Жазакумуллаху хайран. Дала шен дуьхьа дойла шу. КъинтӀера довла. Ханний ан, тӀаккха хьешашка массаьрга а баркалла ала луур дара. Дала шен дуьхьа дойла, жазакумуллаху хайран. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.